Fundurinn settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Forseti vill geta þess að ráðgert 20 mínútna hlé á þessum fundi að afloknum umræðum fyrsta dagskrárliðinn, það segja störf þingsins, og það fyrir þingflokka til að undirbúa sig fyrir atkvæðagreiðslur. Útbýtt á fundinum þingskjali 646 almannatryggingar frumvarp flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson og fleiri. Þingskjali 653 ýmsar aðgerðir í samræmi við forsendur fjárlaga 2019 nefndarálit 1. minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 656 heimilisofbeldismál fyrirspurn flutningsmaður Ásgerður K. Gylfadóttir. Þingskjali 657 utanvegaakstur og vernd lands á hálendi Íslands þingsályktunartillaga flutningsmaður Ásmundur Friðriksson og fleiri. Þingskjali 658 ráðgjöf og störf við tímabundin en afmörkuð verkefni skriflegt svar umhverfis- og auðlindaráðherra. Og loks þingskjali 659 atvinnutækifæri fólks með þroskahömlun skriflegt svar félags- og jafnréttismálaráðherra. Tekið fyrir fyrsta dagskrármáli störf þingsins. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, í gær skilaði starfshópur sem unnið hefur síðustu mánuði eftir hvítbók framtíðarsýn og stefnu fyrir fjármálakerfið. Við fyrstu sýn eru þar margar góðar og nauðsynlegar tillögur til framtíðar. Það er meðal annars lögð áhersla á lækkun skatta á fjármálafyrirtæki. Það eru fáir sem tengja það við skoðun sína hve mikilvægt er að draga úr vaxtamun á íslensku fjármálamarkaði, en að vilja lægri vexti en ekki lækka bankaskattinn er þversögn og sýndarmennska. Það er stærðarhagkvæmni sem að miklu leyti er það sem veldur minni vaxtamun erlendis. Hvernig tengist það sértækum sköttum? Jú, við þurfum ekki að líta langt til að sjá að skattar á fjármálastarfsemi hér á landi eru margfalt hærri en í öðrum löndum. Til dæmis 11 sinnum hærri en í Danmörku og tæplega 8 sinnum hærri en í Noregi, Svíþjóð, Bretlandi og svo mætti áfram telja. Í hvítbókinni er þetta sett í nauðsynlegt samhengi. Fyrirhuguð lækkun bankaskatts mun skila fjármálafyrirtækjum álíka lækkun í rekstrarkostnaði og 15% fækkun starfsfólks bankanna. Það jafngildir 400 stöðugildum hjá bönkunum þremur. 400 starfsmönnum. Íslenskur fjármálamarkaður verður að búa við sömu reglur og skilyrði og önnur fjármálafyrirtæki sem starfa á hinum sameiginlega evrópska markaði. Og áður en fólk fer hér og öskrar á húsþökum hve mikil bilun það er að lækka bankaskatt, væri ágætt að fólk skoðaði stærri myndina en noti ekki bankann sem óvin landsmanna. Stærðarhagkvæmni vegur þungt í bankarekstri og skýrir mun á vaxtamun íslensku bankanna og norrænna. Skattarnir eiga stóran þátt í háum kostnaði neytenda. Það er ekki að ástæðulausu að tillaga nefndarinnar sem skilaði þessari hvítbók sé hraðari lækkun sértækra skatta en nú fyrir er ráðgerð. En þar er einnig lögð áhersla á að draga úr víðtæku eignarhaldi ríkisins og bönkunum og það er einnig nauðsynlegt því fjölbreytt eignarhald rétt eins og fjallað er í hvítbókinni er til þess fallið að ná sátt og draga úr áhættu. Nú fer málið í umsagnarferli og ég hlakka til að sjá tillögurnar verða að veruleika en fá hér einnig málefnalega umræðu í þingsal. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, eins og þingheimur veit að þá er kolefnisbinding hátt skrifuð og hún fer auðvitað fram með því að stækka gróðurlendi, að laga skemmt land og græða upp auðnir eða endurheimta votlendi, jafnvel með niðurdælingu eins og nú er orðið staðreynd. Og það er til vel reynd leið í þessu sem er svokallaður kolviður, þar sem að fyrirtæki hafa getað jafnað kolefnisnýtingu sína með skógrækt. En í þessu öllu saman eru hlutverkin ólík. Ríkið kostar kolefnisbindingu vissulega, það styður með ýmsu móti við hana, hvetur og liðkar fyrir henni. Fyrirtæki, sveitarfélög, félagasamtök og einstaklingar bera hins vegar mestan þungan í heild ef við horfum til langs tíma. Varðandi fyrirtæki þá er þekkt að framlög eru ekki tekin út fyrir sviga. Það er engin sérstök skattaívilnun í gangi. Og ég hef nú lagt fram til skrifstofu þingsins tillögu með nokkrum meðflutningsmönnum breytingu á lögum tekjuskatt. Þannig að það er heimilt að nýta allt upp í 0,85% af tekjum í kolefnisbindingu í gróðri án þess að greiddur sé tekjuskattur af framlögunum. Og
eins og gefur auga leið þá geta fyrirtækin haft þá samvinnu við Kolvið og nýtt sér skógrækt eða til dæmis tekið þátt í endurheimt votlendis með votlendissjóði sem tiltölulega ungur. Stærðargráðan ekki mikil, komnar 6 til 10 milljónir í votlendissjóð á þessum 7 mánuðum. Það svipað hjá Kolvið á þessum tíma, þannig að þó að þetta muni aukast með þessari ívilnun, þá verður þetta ekki stór byrði á ríkissjóði en gríðarlegur ávinningur í loftslagsmálum. Og þá í takt við markmið ríkisstjórnarinnar um kolefnishlutlaust Ísland fyrir 2040. Og ég vona að hv. þingmenn fagni þessu tiltæki. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, við Píratar lögðum fram breytingartillögu við fjárlög sem fól í sér aukningu til málefna öryrkja í þeim tilgangi að afnema krónu á móti krónuskerðingar. Sú tillaga sem var felld var hluti af frumvarpi um afnám krónu á móti krónuskerðingar sem hefur verið til umfjöllunar í velferðarnefnd. Í frumvarpinu kveðið á að gildistaka skuli vera 1. janúar 2019 en í ljósi þess að breytingartillaga við fjárlög var felld og að nokkur kostnaður mun hljótast af samþykkt frumvarpsins lagði ég til að gildistöku yrði frestað til 1. janúar 2020. Þannig gefst nægt svigrúm árið 2019 til að gera nauðsynlegar breytingar á fjármálaáætlun og fjárlögum til að taka tillit til kostnaðar við lagabreytinguna. Það voru því mikil vonbrigði í gær þegar ég lagði fram tillögu um að afgreiða frumvarpið úr velferðarnefnd og meirihluti felldi tillöguna. Ég lagði fram bókun sem ég les hér upp með leyfi forseta. Á fundinum var lögð fram tillaga um að afgreiða úr nefnd mál nr. 54 um afnám krónu á móti krónuskerðinga. Meirihluti nefndarinnar felldi tillöguna á þeim grundvelli að ekki væri tímabært að taka málið úr nefnd, þar sem nú stæði yfir vinna samráðshóps um breytt framfærslukerfi almannatrygginga og faghóps um mótun og innleiðingu starfsgetumats sem heyra undir velferðarráðuneytið. Afgreiðsla þess máls sem hér ræðir þó óháð þeirri vinnu sem fram fer á vegum ráðuneytisins. Hvorki samráðshópurinn né fagnefndin sem nú starfa hefur fengið það verkefni að afnema krónu á móti krónuskerðingar. Þá það hlutverk Alþingis sem handhafa löggjafarvalds að setja lög og breyta gildandi lögum. Það að lýsa því að vinna framkvæmdarvaldsins komi í veg fyrir að Alþingi sinni stjórnarskrárbundnu hlutverki sínu ótækt. Búið að taka á móti umsögnum og gestum í málinu og því fullar forsendur fyrir því að afgreiða málið úr nefnd. Forseti, hér meirihlutinn að halda málum minnihlutans í gíslingu til þess eins að þurfa ekki að taka afstöðu til þessa mikilvæga máls í þingsal. Þessi vinnubrögð svo sem ekki ný af nálinni en það veldur mér miklum vonbrigðum að ríkisstjórn í forystu Katrínar Jakobsdóttur sem hefur ítrekað lofað nýjum vinnubrögðum skuli viðhalda þeim. Forseti, það eru engin ný vinnubrögð að sjá hér. Afnám krónu á móti krónuskerðinga skal svæfð í nefnd. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, þegar maður er gamaldags þá finnst mér að hefðir og formfesta skipta miklu máli. Og ég hef velt því fyrir mér frá því ég kom inn í þingið að hvernig hafi staðið á því að á þinginu 2009-13 einhvern tíma á því bili þá var afnumin bindiskylda þingmanna hér í þingsalnum. Ég hef velt því fyrir mér að hvort að slík tilslökun verði ekki til þess að svona þær góðu hefðir sem hér ríkja að þær verði ekki til þess að við þurfum að slaka á almennt í klæðnaði hér í þingsalnum, sem mér finnst skipta mjög miklu máli, en auðvitað eru skiptar skoðanir um það. Mér finnst það eðlilegt. Hér í þessari góðu bók hv. þingmaður þá stendur löng hefð fyrir formlegum og snyrtilegum klæðnaði þingmanna við þingstörfin, í þingsalnum og á fundum þingnefnda. Ég held að þetta sé til dæmis mjög illa brotið af okkur þingmönnum. Og reglan hefur verið að karlmenn séu í jakka en meiri fjölbreytni hefur verið í klæðnaði kvenna. Ég til dæmis held að þessi tilmæli hér innihaldi það ekki að við klæðumst í gallabuxum í þingsalnum, sem mér finnst afar óviðeigandi. Og ég legg það til að svo að við förum ekki öll í jólaköttina þá tökum okkur taki og berum virðingu fyrir klæðnaði hér í þingsal, að við komum þannig hingað inn að við berum virðingu fyrir þeirri sögu sem að hér tilheyrir þessu húsi og virðingu fyrir því starfi sem við erum að sinna og sýnum það með framkomu okkar og klæðnaði
að við séum á háttvirtu Alþingi. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Forseti biður hv. þingmann að hleypa ræðumanni í stólinn. Virðulegi forseti, málefni eldra fólks, biðlistar, heilsufar og hjúkrunarheimili og fleira hafa verið nokkuð til umræðu að undanförnu meðal annars hér í þingsal. Ég er einn þeirra sem hef vakið athygli á því opinberlega að við ætlum að notast áfram við sömu aðferðir við þjónustu við eldra fólk og gera ráð fyrir sömu þjónustu þörf eftir því sem þjóðin eldist og munum við ekki ráða við þann reikning sem fylgir. Hér þurfum við að horfa lengra fram í tímann og hugsa fyrir því hvernig við breytum hugsunarhætti og lífsháttum, hvernig við nálgumst það sem samfélag og einstaklingar að eldast. Nýlega birtist vísindagrein eftir vísindamenn við Ball State háskólann í Indiana í Bandaríkjunum áhrif ævilangrar hreyfingar á líkamlega heilsu. Þar kemur fram að fólk á miðjum áttræðisaldri sem hefur hreyft sig alla ævi með lungnastarfsemi og vöðvauppbyggingu sem svipar til fólks á 50-aldri. Það sem skiptir hins vegar meira máli að vísindamennirnir komast að þeirri niðurstöðu að röskleg ganga í 30–45 mínútur á dag geti dugað til að ná umtalsverðum ávinningi með tilliti til heilsufars. Þetta skiptir máli í lýðheilsulegu tilliti. Þetta þýðir að það að ganga eða hjóla í vinnuna eða eftirvinnu getur skipt sköpum fyrir afdrif okkar síðar á ævinni. Og þetta ítrekar enn mikilvægi þess að við sem samfélag leggjum alla áherslu á að uppfræða börnin okkar og barnabörn mikilvægir hreyfingar. Að við notum öll skólastig til að kenna börnum og ungmennum þessi aðalatriði. Þó hreyfing hafi kannski ekki alltaf úrslitaáhrif á til dæmis tilurð veikinda eða hvort við veikjumst, löngu sannað að með því að hreyfa okkur reglulega þá erum við betur undir það búin að takast á við veikindi síðar á ævinni. Það meðfæddur réttur fólks að hafa tækifæri til að taka þátt í samfélaginu, hvar sem það statt á lífsleiðinni og við sem samfélag eigum og þurfum að auðvelda fólki að taka ábyrgð á eigin heilsu því lengi býr að fyrstu gerð. Þannig tökumst við á við þá áskorun sem felst í breyttri aldurssamsetningu þjóðarinnar og heilbrigðisþjónustu 21. aldarinnar. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Una María Óskarsdóttir. Hæstvirtur forseti, háttvirtu þingmenn. Ég var að lesa fréttablaðið fyrir nokkrum dögum og þar kom fram að sykurhátíðin væri handan hornsins. Það er nokkuð til í því og þess vegna vil ég ræða hér jólin, hátíð sem svo oft nefnd hátíð ljóss og friðar. Ég vil ræða mataræði og samskipti og líðan fólks. Við viljum að öllum líði vel jólin, allir verði mettir og fái gjafir. Það er gaman að halda í hefðirnar, en þó er rétt að temja sér hóf, sérstaklega hvað varðar reyktan mat, sykra-gos og annað sætmeti svo dæmi sé tekið. Rannsóknir sýna að neysla sykurs hefur slæm áhrif á heilsuna og því miður leynist viðbættur sykur í margvíslegum matvælum þar sem lítið ber á honum eins og til dæmis í ýmsum sósum. Könnun á mataræði Íslendinga 2010–2011 sýnir að offita og ofþyngd verða æ algengari. En tæplega 59% fólks á aldrinum 18 til 80 ára eru í yfir kjörþyngd og 21% flokkast með offitu. En árið 2002 var hlutfall þeirra 13,1%. Það er betra að hemja átið en nú eigum við Íslendingar vist ennþá Norðurlandametið í sykuráti og hér á það ekki við að segja geri aðrir betur. Neysla á sykruðum gosdrykkjum hefur sem betur fer minnkað umtalsvert og því ber að fagna en ungt fólk sem drekkur sykra-gos oftar en tvisvar í viku fær mun meira af viðbættum sykri en ráðleggingar segja til Svo er það líðanin og samskiptin. Við höfum öll miklar væntingar til jólanna, þar sem að við viljum ofta allt sé svo fullkomið, en þess vegna skiptir ekki síður máli að kunna að setja sig í spor annarra og reyna það og sýna samúð þeim sem minna mega sín, hvort sem þeir hafa sjálfur komið sér í þá stöðu eða ekki. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti.
Í síðustu viku gagnrýndi ég frekar harðlega orðræðu sem birtist meðal annars í ræðu hv. þingmanns Jóns Þórs Þorvaldssonar, en sem fyrr greinir var sú ræða smekkfull af rangfærslum samkomulag sem Ísland skrifaði blessunarlega undir nýlega, sem fjallar hvernig þjóðir heimsins geti tekið höndum saman eitt af stóru og stækkandi málefnum samtímans, farendur, það fólk sem flytur milli landa af einni eða annarri ástæðu. Í gær spurði sami hv. þingmaður hæstv. Forsætisráðherra ágætra spurninga téð samkomulag. Fyrst vil ég þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir skýr svör, en þau ættu að taka af öll tvímæli samkomulagið og sefa allar áhyggjur sem nú heyrast svo víða hátt í samfélaginu. En þó langar mig líka til að þakka hv. þingmanni Jóni Þóri Þorvaldssyni í þetta sinn fyrir mikilvægt atriði sem kom fram í fyrirspurn hans, en það varðar umræðuna sjálfa. Það hætt við því að ef málefni innflytjenda og sér í lagi flóttamanna og hælisleitenda séu ekki rædd opinskátt, upphátt og heiðarlega, að þá eigni sér öfgaöfl málaflokkinn. Það sérstök hætta á því þegar honum þvælt saman við ættjarðarást, en úr því getur myndast heldur eitraður og öflugur kokteill sem hefur valdið ómældum skaða í mannlegu samfélagi í gegnum tíðina og ekki bara á fyrri hluta 20. aldar, þótt þaðan fáum við frægustu dæmin. Fólk hefur alltaf verið hrætt við útlendinga, sér í lagi þegar það sér miklar samfélagsbreytingar samhliða mikilli aukningu þeirra. Og það eitthvað sem við þurfum að geta rætt opinskátt. Nú svo komið að ég fæ mikið af skilaboðum téð samkomulag sem undantekningarlaust innihalda sambærilegar rangfærslur og birtust í téðri ræðu. Og þótt mér sé skylt, en þó óljúft á allan hátt að leiðrétta rangfærslunar, þá vil ég samt taka undir með hv. þingmanni að það sé veruleg hætta á því að ef fólk upplifir þöggun í umræðu útlendingamál, að það spili það í hendurnar á öfgaöflunum. Sú umræða snertir á alls kyns óþægilegum en mikilvægum málefnum, eins og trúarbrögðum, hefðum, siðum, menningaratriðum og landslögum. Ég lýsi mig algjörlega reiðubúinn til þess að ræða þau mál opinskátt, heiðarlega og hreinskiptið, ítrekað og ítarlega. Manngreiningarálitið óþarft, staðreyndir og rök trompa bábiljur og rökvillur. Myrkur ekkert nema skortur á ljósi. Ljósið sigrar myrkurinn. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, hæstv. fjármálaráðherra sagði síðast í morgun að kaupmáttur eldri borgara og öryrkja hefði stórlega aukist. Einnig talaði það að það væri enginn sem gæti stutt skattalækkanir. Sjálfstæðisflokkurinn talar alltaf að það þurfi að lækka skatta. Og ég vissi það að hver einasti hérna inni tilbúinn að styðja við það að færa tímavélina aftur til 1988 þegar skattar á lífeyrislaun og láglaun voru skattlaus. Að halda því fram á sama tíma og gengið hefur sigið, hækkanir dunið á eldri borgurum og öryrkjum, að kaupmáttur þeirra sé í góðu lagi. Kaupmáttur sem á að koma núna næstu áramót heilar 3,6%. Það dugir ekki til þess að auka kaupmátt. Það dugir ekki einu sinni til þess að halda í við hækkanir á verðlagi og öðru sem hafa dunið yfir. Rétta væri og hefur verið ítrekað hér að það á að hækka þessa prósentu 9,6%. Launaskriðið á þessu tímabili 6% og það er skýrt í lögum að það á að fylgja launaskriði. Síðan getum við bent á það að öryrki sem hefur 113.000 úr lífeyrissjóði, það skilar til hans 20.000 krónur. 93.000 krónur af þessu eru skattar og skerðingar. Og á sama tíma erum við að tala lögþvingaðan eignauppvarinn sparnað sem er verið að ræna af þeim sem síst skyldi. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, mig langar aðeins að ræða hvað framlög okkar til þróunarsamvinnu geta haft mikil áhrif á marga að hafa aðgang að því sjálfsagða. Á einungis 5 árum hafa 67.000 manns í 6 héruðum í Sambísíufylki í Mósambík fengið aðgang að hreinu vatni og 60.000 nemendur við 145 skóla hafa nú aðgang að hreinu vatni og bættri salernisaðstöðu gegnum íslenska þróunarsamvinnu.
Ísland hefur fjármagnað á stórum hluta vatns- og salernisverkefni í Mósambík frá árinu 2014 og heldur UNICEF utan verkefni í samstarfi við yfirvöld í Sambísíufylki. Þetta er gríðarlega mikilvægt heilbrigðismál en á hverju ári deyja 37.000 manns í Mósambík vegna skorts á hreinu vatni og lélegri eða engri salernisaðstöðu. Í þessu fátækasta fylki í Mósambík búa tæpar 5 milljónir manna og bara 1/3 hefur aðgang að hreinu vatni og tæp 90% hafa ekki aðgang að viðunandi salernisaðstöðu. Í Sambísíu það bil helmingur barna með mikla vaxtaskerðingu vegna vannæringar og skorts á hreinu vatni og hreinlætisaðstöðu. Sá stuðningur sem Ísland veitir verður til þess að reistir verða nokkrir vatnspóstar í Penabe-héraði sem hefur þau áhrif að börn og konur sem oftar en ekki sjá vatnsöflun þurfa ekki lengur að ganga 2–3 kílómetra á hverjum degi til að sækja vatn í mengaða á. Það hefur jákvæð áhrif á heilsu allra í þorpinu, ekki síst barnanna. Svipaða sögu hægt að segja í Buveki-héraði í Úganda en þar verða 50.000 manns komnir með aðgang að hreinu vatni, ómenguðu neysluvatni, þegar öðrum áfanga í vatnsverkefni Íslands í héraðinu lýkur á næsta ári. Nýverið undirritað Unnur Orradóttir Amette sendiherra Íslands í Kampala samning við Water Mission Uganda áframhaldandi samstarf og þegar þeim áfanga lýkur verður búið að byggja 25 vatnsveitur fyrir íslenskt þróunarfé sem dreifa vatni í rúmlega 100 vatnspósta í tæplega 40 fiskimannaþorpum við strendur Viktoríuvatns. Því til viðbótar verið að byggja 150 salernisbyggingar til almenningsnota í sömu þorpum. Eitthvað sem okkur Íslendingum þykir svo sjálfsagt að hafa aðgang að. Og ég verð að benda fólki á sannargjafir.is hjá UNICEF þar sem við getum keypt lífsnauðsynleg hjálpargögn fyrir bástödd börn. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, mannréttindayfirlýsing Sameinuðu þjóðanna var 70 ár í gær. Staða mannréttindamála á Íslandi er mjög góð, en því miður þá það ekki svo á allt of mörgum stöðum í heiminum. Einn sá hópur sem hefur búið við mjög svo skert mannréttindi flóttafólk og farendur. Sameinuðu þjóðirnar hafa á síðustu misserum unnið að yfirlýsingu málefni flóttafólks og farenda. Markmiðið með þessum samþykktum einmitt að tryggja mannréttindi þessa fólks og bæta viðbrögð alþjóðasamfélagsins við fólksflutningum, bæði flóttafólks og farenda, í ljósi þess ört vaxandi fjölda fólks sem nú á flótta og faraldsfæti. Við hljótum öll að geta tekið undir mikilvægi þess. Í umræddum yfirlýsingum lögð áhersla á sameiginlega ábyrgð alþjóðasamfélagsins í málefnum þessa fólks og undirstrikuð skylda aðildarríkja til að vernda þá sem á flótta, styðja þau ríki sem hýsa mikinn fjölda flóttafólks, ásamt því að styðja þau ríki sem kljást við fólksflótta. Samþykktirnar ekki lagalega bindandi en þær skapa samvinnugrundvöll ríkja heimsins framkvæmd þeirra skuldbindinga sem samþykktar voru í New York yfirlýsingunni. Einnig skipta þeir miklu máli fyrir framgang heimsmarkmiðanna. Hér á Íslandi búum við gott lagaumhverfi þegar kemur að mannréttindum, bæði þeim sem hér búa og þeirra sem hingað koma af mismunandi ástæðum. Þó eflaust getum við ýmislegt bætt enn frekar í þeim efnum, þá eru þessar ágætu yfirlýsingar Sameinuðu þjóðanna ekki til þess fallnar að þröngva Íslandi í slíkt, heldur það alltaf ákvörðun hins fullvalda ríkis Íslands að breyta slíku. Yfirlýsingin sem nú samþykkt í Marrakesh felur ekki í sér að Ísland þurfi að breyta lögum eða þeim aðferðum sem við höfum hingað til notast við. Í mannréttindayfirlýsingu Sameinuðu þjóðanna segir: allir eru bornir frjálsir og jafnir öðrum að virðingu og réttindum. Allir eru gæddir skynsemi og samvisku og ber að breyta bróðurlega hverjum við annan. Mannréttindi eru ekki afstæð, þau eru algild. Með því að setja mannréttindi í forgang, frelsi og jafnrétti allra, erum við leið að vinna friði og stöðugleika í heiminum gagn. Þann slag verðum við alltaf að vera tilbúin að taka. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég er nú enn að reyna að kyngja gallbragðinu sem ég er búin að hafa lengi eftir að ég sá þessi frábæru fjárlög, yfirlýstu frábæru fjárlög sem að í engu auka kaupmátt eða getu eldri borgara og öryrkja og þeirra sem höllustum fæti standa í samfélaginu. Ekki eina einustu krónu. Og því til rökstuðnings þá ætla ég að vísa hérna í grein sem ég nú ítrekað vísað í, 69. grein laga almannatryggingar númer 100/1997, þar sem stendur skýrum stöfum: bætur og greiðslur almannatrygginga skulu breytast árlega í samræmi við fjárlög hverju sinni. Númer 1.
Það er nákvæmlega það sem var verið að gera í fjárlögunum. Það var verið að breyta þessu samanber 69. grein almannatrygginganna, bara lögbundið. Þetta var bara leiðrétting, vísitöluleiðrétting, einföld vísitöluleiðrétting sem var líka röng. Vegna þess að í síðari málslið greinarinnar kemur að ákvörðun þeirra skal taka mið af launaþróun, þó þannig að þær hækki aldrei minna en verðlag samkvæmt vísitölu neysluverðs. Hvort skyldi nú hafa verið hærra núna, virðulegi forseti? Launaþróun í landinu 2018 eða vísitala neysluverðs? Launaþróun, þar munaði heilum 6%. En það er ekki bara það að það sé jólagjöfin í ár í sambandi við þessi fjárlög að gera í engu að bæta kjör þeirra sem höllustu fæti standa hér. Heldur núna það nýjasta að eiga þeita í gegnum þingið og einhverjum ljósraða veggjöldum fyrir alla. Á hverjum bitna veggjöldin helst? Þeim sem hafa varla efni á því að kaupa sér salt í grautin. Nú á að láta þá, virðulegi forseti, sitja heima og komast heldur aldrei út úr borginni vegna þess að það mun verða þeim algjörlega megn. Það er í rauninni skömm að því hvernig við leynt og ljóst ráðumst á þá sem síst skyldi í samfélaginu í dag og að þessi jólagjöf, að þetta skuli vera að koma inn í þingið núna ofan á allt annað. Það er algjörlega ofan mínum skilningi og er hann nú þokkalega góður fyrir. Máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, í gær minnti hæstv. Forsætisráðherra okkur á að það eru liðin 70 ár frá því að mannréttindayfirlýsing Sameinuðu þjóðanna var undirrituð. Heimsstyrjöldinni síðari var nýlokið og heimurinn vildi gera betur. Helsti hvatamaður hennar var Eleanor Roosevelt, stjórnmálakona og forsetafrú Bandaríkjanna. Hún var hvatamaður á stofnun Sameinuðu þjóðanna og hún var einnig fulltrúi sendinefnda Bandaríkjanna þar inni. Innan Sameinuðu þjóðanna barðist hún fyrir mannréttindum og réttindum flóttafólks sem hraktist frá heimkynnum sínum í styrjöldinni. Já, það er annar hljómur sem berst frá Hvíta húsinu núna. Mannréttindayfirlýsing lýsir markmiðum og er ekki lagalega bindandi. Hún kveður á mannréttindi sem allir eiga jafnt tilkall til án tillits til kynþáttar, litarháttar, kynferðis, tungu, trúar, skoðunar og svo framvegis. Sameinuðu þjóðirnar eru nú að vinna 2 mannréttindasamþykktum sem snúa annars vegar að málefni flóttafólks og hins vegar málefni farenda. Við erum svo heppin hér á Íslandi að stjórnvöld geta tekið þátt í og samþykkt slíkar yfirlýsingar þar sem þær fara saman við yfirlýsta stefnu stjórnvalda núverandi og stór hluti þjóðarinnar getur í hjarta sínu kvittað upp á þau mannréttindi. Því er það beinlínis sorglegt að hlýða þann málflutning sem hér er í boði Miðflokksins. Hún elur á tortryggni, andúð og beinlínis hroka. Nú skal blása líf í skoðanakannanir og tala til atkvæða sem er á flökti. En það er líklega sama hvaðan gott kemur. Ég vil ganga svo langt að kalla þetta sparðatínslu. Með aðkomu að samþykktum Sameinuðu þjóðanna um málefni flóttafólks erum við að taka þátt í alþjóðlegum mannréttindaviðurkenningum og getum fylgt okkar sjálfdæmi eigið innflytjendalöggjöf og stefnu í málefnum innflytjenda. Sú gagnrýni sem snýr að því að umræðan þessi mál sé kæfð eða þokukennd af stjórnvöldum vil ég ekki ræða þessi mál, þá vil ég segja að við getum litið svo á að þessi samþykkt er svo grunnur sem umræðan á að byggja á. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Ellert B. Schram. Virðulegur forseti. Ég hef fengið tækifæri til að setjast hér á þingbekk í nokkra daga og mér finnst það skemmtilegt og ekki síst fyrir það að fá tækifæri til að koma hér sem fulltrúi eldri borgara því að ég þykist eiga nokkuð erindi til ykkar. Stofnaður var starfshópur málefni eldri borgara síðastliðið vor, en því miður hefur sá hópur ekki ennþá skilað neinum niðurstöðum og í staðinn höfum við tillögur fjárlaganefndar sem fela í sér 3,6% hækkun á ellilífeyri frá almannatryggingum. Fólkið sem lítið eða ekkert hefur nú á milli handanna fær 239.500 krónur frá almannatryggingum og svo er rukkaður skattur til baka.
Þetta eru upphæðir sem eru langt fyrir neðan framfærsluviðmið. Þetta er ellilífeyririnn til þess fólks sem býr við fátækt, veikindi, einangrun og tómleika. Nú er ég ekki komin hingað til að rífast eða skammast vegna þess að ég þykist vita að langflest ykkar hér á Alþingi eru velviljuð og eru mér sammála að hér þurfi að taka til höndum og bjóða eldri borgurum upp á lífsgæði og áhyggjulaust ævikvöld. Elsta kynslóðin má ekki og á ekki að vera út undan. Kæru þingmenn og konur, ég kem í þennan ræðustól, gamla góða ræðustól, til að skora á ykkur að standa vörð lífsgæðin og sinna því fólki sem komið er til ára sinna. Þótt ég sé sjálfur komin til aldurs og elli, þá er erindið af minni hálfu hingað í þingsalinn það eitt, hvar í flokki sem þið standið að sameinast að aldraðir fái lifað og dáið með reisn. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, það nú oft sem maður sér kasta til höndunum í asa hér í þinginu, sérstaklega rétt fyrir þingfrestun, en það ekki oft sem maður sér svona vinnubrögð eins og nú virðist eiga viðhafa varðandi samgönguáætlun. Hér að fæðast í þessum töluðu orðum það sem ekki hægt að kalla annað heldur en ný samgönguáætlun, samgönguáætlun sem væri þá sennilega full ástæða til að senda aftur til umsagnar í ljósi þeirra umfangsmiklu breytingar sem þær eru á ferðinni. En nei, það á ekki að gerast. Það á að afgreiða þetta í miklum flýti. Það reyndar erfitt að sýna minnihlutanum hvað nákvæmlega stendur til því að það ekki tilbúið. En það á samt að vera klárt til þess að ljúka hér umræðu og atkvæðagreiðslu þetta mál fyrir helgi. Hér verið að tala tug milljarða framkvæmdir á ári. Það ekki minnsta tilraun gerð til þess að meta til dæmis þjóðhagsleg áhrif eins og vera ber, til dæmis í takt við lög opinber fjármál. Það raun og afskaplega lítið það að finna hvað nákvæmlega eigi að gera eða hvernig. En mér sýnist staðan vera nokkurn veginn svona. Suðvesturhornið, höfuðborgarsvæðið, fær ekki neitt nema að borgi aukalega fyrir það með veggjöldum. Og þau veggjöld á jafnframt að nota til þess að fjármagna framkvæmdir annars staðar á landinu. Þetta flutt af sama hópi og lagðist hér þessum gegn hugmyndum að hækka kolefnisgjöld getum sagt 1200 milljónir á ári. Og hér skyndilega kominn listi upp á 75 milljarða sem á að fjármagna á næstu árum með veggjöldum. Ég held að það sé það bil lágmarki fertugföld sú hækkun sem stefnt var að á kolefnisgjöldum á sínum tíma. Tvískinningurinn nú ansi myndalegur í þessu. Þetta auðvitað ekki boðleg vinnubrögð, þetta rassvasa bókhald tugmilljarða framkvæmdir. Þingið á að sýna þann sjálfur sér þá virðingu að taka okkur örlítið betri tíma í að móta þessar hugmyndir til enda. Að lokum tekur til máls og ræðir störf þingsins hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, varðandi samgönguáætlunina sem núna verið að breyta í eiginlega nýja samgönguáætlun með því að þetta þingsályktunartillaga sem búin að vera í vinnslu. Það 71 aðili, bæjarfélög og sveitarfélög allt landið búin að senda inn athugasemdir, allir aðilar máls og í nefndaráliti alveg á lokametrunum bara bætt inn í það nýrri þingsályktunartillaga hvernig gjaldtökunni skuli háttað. Og ætla menn þá ekki að fara þá hringinn aftur og spurja til þess að gera það faglega, spurja hvað finnst mönnum þessa gjaldtökuhugmyndir. Það það sem meirihlutinn virðist ekki ætla að gera. Þá skulum við horfa á hvernig það geti spilast. Ef meirihlutinn ákveður að gera það ekki, þá vita það allir að þetta gríðarlega ófaglega unnið og það getur enginn sætt sig við svona vinnubrögð. Þjóðin mun ekki sætta sig við svona vinnubrögð. En meirihlutinn gæti gert að með 5 þvingamáli út úr nefndinni, þá situr það hjá forseta Alþingis sem hefur dagskrárvaldið. Ef hann setur það hér á dagskrá, svona unnið, svona illa unnið, í svona mikilli ósátt við þjóðina sem ekki hrifin af þessum vegagjöldum, að þá það bara
stríðshanski inn á þingi á þessum lokametrum. Og hvað á minnihlutann að gera annað heldur en að segja, þetta getum við ekki leyft. Og hvað höfum við þá? Við höfum ekkert annað en heimild okkar til að tala, til þess að tala í málinu. Og auðvitað þurfum við að tala í málinu og bíða umsagna frá sveitarfélögum og hagsmunaaðilum og fólkinu í landinu við þetta mál. Auðvitað þurfum við að bíða og tala þangað til við fáum þær upplýsingar. Út af því við værum ef við hleyptum þessari þingsályktun inn í þingsályktun á lokametrum án þess að landsmenn fá að segja sitt og þeir sem að málið varðar. Það grundvallarlýðræðis element að allir eiga rétt að koma ákvörðun sem það varðar og það verið að þverbrjóta ef menn ætla að fara þessa göngu. Umræðu störf þingsins er lokið. Eins og forseti gat áður verður nú gert 20 mínútna hlé á þessum fundi til undirbúnings fyrir atkvæðagreiðslur. Fundurinn hefst að 9 klukkan 14:20. Það er að segja hléð tæplega 20. Fundinum er frestað.
Forseti framhaldið á Alþingi. Svo háttar til 9., 10. og 23. dagskrármálið að þingmálunum var útbýtt eftir 1. desember. Þar fyrir að leita samþykkis fyrir því að taka málin á dagskrá og fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigði. Atkvæðagreiðslan hafin. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Það stendur yfir atkvæðagreiðsla ef hv. þingmenn myndu drífa sig í sæti sín. Atkvæðagreiðslunni lokið. Afbrigðin eru samþykkt með 57 samhljóða atkvæðum. Þá háttar svo til 24. og 25. dagskrármálið að þeim var útbýtt eftir 1. desember auk þess sem ekki eru liðnir 2 dagar frá útbýtingu. Það því að leita samþykkis fyrir því að taka málin á dagskrá og fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigði. Atkvæðagreiðslan hafin. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Afbrigðin eru samþykkt með 57 samhljóða atkvæðum og mega því málin koma fyrir. Tekið fyrir annað dagskrármálið veiðigjöld stjórnarfrumvarp 144. mál á þingskjali 562, nefndarálit á þingskjali 610, breytingatillaga á þingskjali 641, framhald 3. umræðu atkvæðagreiðsla. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna fyrst hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, við greiðum hér atkvæði frumvarp veiðigjöld, frumvarp sem að ríkisstjórnin og stjórnarmeirihlutin veit að skapar hvata til bókhaldsbrella og skattaundanskota samþættra útgerða, en kýs samt sem áður að láta verða af, sem að ríkisstjórnin og stjórnarmeirihlutin veit að mun verða þess valdandi að ríkissjóður verður af það bil 4 milljörðum í tekjur á næsta ári og sem ríkisstjórnin veit að hefði mátt vinna talsvert betur í samráði við minnihlutann. Það var algjör óþarfi að þröngva þessu í gegn í þetta sinn, en það mun að sjálfsögðu gerast í boði meirihlutans á þinginu hér. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, við greiðum hér atkvæði veiðigjöld eftir 3. umræðu og hér verið að afkomatengja veiðigjöld í rauntíma og tryggja þjóðinni sanngjarna auðlindarentu af sameiginlegri auðlind þjóðarinnar. Við erum einnig að koma til móts við litlar og meðalstórar útgerðir með því að styrkja frítekjumarkið mjög mikið sem dregur úr áframhaldandi samþjöppun aflaheimilda og eflir sjávarbyggðirnar. Málið hefur fengið mikla og góða umfjöllun í atvinnuveganefnd við fjölda gesta og farið í umsagnaferil og sjávarútvegsráðherra hæstvirtur hefur kynnt málið vítt og breitt landið. Ég tel því að við séum komin á góðan stað að afgreiða þessi veiðigjöld hér sem eru að ég tel mikil framför frá því veiðigjöldum sem verið hafa þar sem við erum að breyta og fá ríkisskattstjóra til að vinna þetta sem best má vera. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, samþykkt þessa frumvarps fæli í sér mjög sérkennilega og jafnvel nöturlega afstöðu til hugmynda réttlæti. Á sama tíma og við horfum upp á hópa sem hafa átt bágt og erfitt á löngum uppgangstíma og fengu væntingar einhverja bót við framlagningu fjárlagafrumvarps sem var svo dregin til baka
af því að forsendur fjárlaganna brugðust þegar íslenska krónan seig, greiðum við atkvæði frumvarp þar sem á að létta álögum af vissulega fyrirtækjum sem að búa við rekstrarerfiðleika, en líka fyrirtækjum sem hafa verið að borga sér svo mikinn arð á síðustu árum og á síðasta ári að fæst okkar skilja þá upphæð. Og ég mun ekki samþykkja þessi veiðileyfagjöld. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ríkisstjórnin er hér að ná í gegn helsta baráttumáli sínu. Hér fellir ríkisstjórnin grímuna. Ríkisstjórnin var gerð afturreka með lækkun veiðigjalda hér í vor, en lagði þau fram aftur nú í haust og keyrir gegn í bullandi pólitískum ágreiningi, ekki minnsta tilraun gerð til þess að reyna að ná einhverri sátt þetta mál. Og hér sést auðvitað hin pólitíska forgangsröðun ríkisstjórnarflokkanna. Hér eru veiðigjöld lækkuð 4 milljarða á sama tíma og ekki er unnt að fjármagna kaupmáttaraukningu eldri borgara, á sama tíma og ekki er unnt að fjármagna vegakerfið heldur með neinum sóma, eins og við erum að sjá hér í umræðu í þinginu í dag. Og á meðan að verið er að skera niður milli umræðna, eða skorið var niður milli umræðna í fjárlagafrumvarpi mjög víða í velferðarkerfinu. Þetta er grímulaus sérhagsmunagæsla þessara ríkisstjórnarflokka og ég segi nei við þessu máli. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegur forseti, við greiðum atkvæði veiðigjöld. Ég er algjörlega ósammála síðasta ræðumanni það að ekki hafi verið haft fullt samráð við alla aðila um þetta mál. Við héldum 13 fundi, það komu 100 gestir til nefndina, það var mikið samráð, við talaði við alla og minnihlutinn fékk allt þau tækifæri sem þurfti, kom enga breytingartillögur í nefndinni og kom fram í greinargerð minnihlutans að gera engar athugasemdir við þetta. Ég segi að við erum að afgreiða niðurstöðu sem er sáttum, gjöldin eru há, miðað við afkomu greinarinnar eins og staðan í dag, en það er reynt að koma til móts við það hér eins og formaður nefndarinnar sagði áðan með að veita afslætti sem að hækka mjög verulega frá síðustu lögum. Þannig að ég segi já við þessu frumvarpi. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, við erum nú að leiða til lykta mál sem varðar mikilvæga atvinnugrein í landinu, varðar landsmenn alla. Það er ekki gott þegar stór mál eru afgreidd út í miklum ágreiningi. Samráð hefur minnst ekki verið haft hér á Alþingi við alla flokka sem þar sitja. Þetta er sérstaklega sorglegt vegna þess að í stefnuskrám flestra flokka sem sitja á þingi eru sameiginlegir þræðir sem hefði verið hægt að flétta svo miklu betur saman og ná almennari sátt. Og það er leiðinlegt og alvarlegt að stjórnvöld geri ekki betri tilraun til þess að ná þessu samkomulagi sem er okkur öllum svo mikilvægt, ekki síst greininni sjálfri og svo sem landsmönnum öllum. Ég get ekki stutt þetta frumvarp ríkisstjórnarinnar. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, áherslur í frumvarpinu innheimtu veiðigjalda koma fram í nýjum reiknistofni gjaldsins sem er byggður á afkomu. Veiðigjaldið miðað við 33% gjaldhlutfall. Áfram er unnið með frítekjumark og kemur til móts við minni útgerðir vítt landið. Hér skal miðað við almanaksár og stjórnsýslunni er breytt og ákvarðanir færðar nær tíma og dregið úr tímatöf við meðferð upplýsinga. Innheimtan er í samræmi við tíma, við afkomu í greininni og fyrirtækjanna allt land. Allt eru þetta þættir í tengslu við innheimtu veiðigjalds sem hafa átt mikinn hljómgrunn í gegnum tíðina. Og ljóst
að vinnan grundvallar meðal annars á þeirri kröfu og viðleitni til að ná meiri sátt innheimtu veiðigjalda. Ég styð þetta mál. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Í stjórnarsáttmálanum segir að við endurskoðun laga um veiðigjöld þarf að hafa það meginmarkmið að tryggja þjóðinni réttlátan hlut af arðsemi auðlindarinnar. Og ég velti fyrir mér hver réttlátur hlutur þjóðarinnar í þessu frumvarpi. Hann að minnsta kosti minni í krónum talið. Í frumvarpinu sérstaklega talað það að veiðigjaldi að mæta kostnaði ríkisins við rannsóknir. Hérna erum við með ófjármagnað hafrannsóknarskip upp á einhverja 3 milljarða sem að veiðigjöldin óbreytt myndu auðveldlega fjármagna. Þetta tvennt mjög athyglisvert. Réttlátur hlutur þjóðarinnar minni en ef að hér væri óbreytt ástand og hér væri við með hafrannsóknarskip fjármagnað ef hér væri óbreytt ástand. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, hér talað afkomutengingu útgerðarinnar. Auðvitað verðum við að huga vel að henni en staðreyndin sú að núna árið 2018 þá hefur í rauninni krónan fallið gríðarlega. Við erum að horfa hér upp á 20% í sambandi við útflutning, þá 20% aukning og viðbótargróði útgerðarinnar af útflutningi. Þannig að ég segi, ekki ástæða til þess að bíða og doka við og sjá til hvert við erum að fara, hvort við erum að koma eða fara? Það búið að greiða út sjálfsagt hátt í 80 milljarða í hreina arðgreiðslur síðan 2010. Það að meðaltali 9 milljarðar á ári sem greiddar í arðgreiðslur út úr sjávarútveginn. Þannig ég segi á meðan hægt að lækka núna beint fyrir framan nefið á okkur, það verður að lækka veiðigjöld 4,3 milljarða hvað sem þeir segja. Það staðreynd að það voru greiddir 11 milljarðar inn í ríkissjóð í fyrra af sjávarauðlindinni, núna verða þeir 7. Við gætum gert ýmislegt, virðulegi forseti, með þessa 4 milljarða króna ef að þessi ríkisstjórn liti kannski pínlítið í baksýnisspegilinn og forgangsraðaði einhvern tímann í þágu þeirra sem mest þurfa á aðstoð að halda. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. Virðulegi forseti, hér verið að lagfæra augljósa meinbugi sem eru í núverandi og núgildandi innheimtu veiðigjalda. Það ekki verið að lækka veiðigjald. Gjaldhlutfallið óbreytt. Það verið að færa gjaldið til í rauntíma þannig að útgerðin sé að greiða á hverjum tíma sem næst afkomu sinni. Það ekki verið að lækka gjaldið. Og það heldur ekki hér verið að ræða eða greiða atkvæði fiskveiðistjórnunarkerfið sjálft. Og það mér algjörlega óskiljanlegt að þrátt fyrir öll önnur sjónarmið sem menn kunna hafa uppi fiskveiðistjórnunarkerfið á Íslandi, að þá megi ekki lagfæra það sem augljóslega úr lagi gengið. Að sjálfsögðu mun ég styðja þetta framfarafrumvarp. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, nei, það ekki verið að tryggja þjóðinni sanngjarna rentu af auðlind hennar. Þvert á móti verið að skerða enn frekar sanngjarna rentu þjóðarinnar af auðlind sinni. Ríkisstjórn Vinstri grænna, Framsóknar og Sjálfstæðisflokks ákveða að gera þetta á sama tíma og rekstrarumhverfi útgerða vænkast mjög. Á sama tíma og leggja á aukna skattbyrði í formi veggjalda á allan almenning, á sama tíma og ekki mögulegt að fara í nauðsynlegar kjarabætur fyrir eldri borgara og fyrir öryrkja. Þetta 4 milljarða króna jólagjöf, herra forseti, ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur til útgerðarinnar á kostnað alls almennings í landinu. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, það nú kúnstugt að hlusta á þennan málflutning í ljósi þess að fulltrúar flestra ef ekki allra flokka hafa talað fyrir því að veiðigjöld eigi að endurspegla afkomu, að fulltrúar flestra ef ekki allra flokka hér á þingi hafa talað fyrir því að það sé eðlilegt að álagning miðist við nærtíma
en verið hefur. Og hér er verið að gera einmitt þetta, færa álagninguna nær í tíma og miðan af afkomu og það er búið að fjalla á 13 fundum í hv. atvinnuveganefnd og fá fjölda gesta og þá er talað eins og þetta sé óvænt hugmynd sem sé keyrð í gegn. Ég ætla að nota tækifæri hér til að þakka hv. atvinnuveganefnd og formanni hennar fyrir að hafa einmitt fjallað ítarlega og vandlega þetta mál sem skiptir máli. Hér er verið að leggja til 33% gjaldhlutfall plús viðbótarálag og uppsjóða fisk og afkoman, þegar hún batnar þá mun það skila sér í hærri veiðigjöldum og þegar afkoman versnar mun það skila sér í lægri veiðigjöldum. Og þetta er satt að segja grunnhugmynd sem ég taldi vera allgóða samstöðu á Alþingi eftir að hafa fylgst með þessari umræðu allt frá árinu 2012 þegar við settum fyrst sérstaka veiðigjaldið á. Þannig, herra forseti, ég tel að þetta sé mikið framfaraskref og það sé góð vinna sem hafi farið fram bæði af hálfu ráðherra og atvinnuveganefndar í þessu máli. Máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, nú erum við að fara að greiða atkvæði veiðigjöldin. Þetta frumvarp sem liggur nú frammi byggir á stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnar þar sem segir að endurskoðun laga veiðigjöld þurfi að hafa það að markmið að tryggja þjóðinni réttlátan hluta af arðsemi auðlindarinnar og þau taki tillit til afkomu fyrirtækjanna. Gögnin sem eru notuð eru færð nær í tíma og reiknistoð veiðigjaldsins endurspegli væntanlega afkomu betur og hægt verði að byggja á hagtíðindum. Nú er gert ráð fyrir að gögnin verði lögð til grundvallar sem verði byggð á gögnum frá ríkisskattstjóra og þá skattskýrslum fyrirtækjanna. Það hefur verið tíðrætt að við séum að lækka veiðigjöldin og afkoma sjávarútvegsfyrirtækjanna sé að hækka. Þá getum við líka vonandi tekið undir það að það sé raunin og því megi það verða til þess að það skili okkur hærri veiðigjöldum inn til ríkisins, ekki satt. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það er ánægjulegt að þessu máli er að ljúka og það er í góðu lagi þó að það gerist ekki í sátt. Stundum eru mál bara þannig að þau eru þannig vaxin að það verður ekki þau einhugur hér í þinginu. Þetta er mál sem kom fram í september. Það var mælt fyrir málinu í september. Samt er talað hér eins og það hafi ekki verið haft neitt samráð. Menn segja hér sem leggjast gegn málinu að ríkið verði af réttlátum hlut. En í málflutningi þeirra sem tala þannig er alveg augljóst að þeir ætla bara að skammta ákveðna krónutölu sem hefur ekkert með afkomu útgerðarinnar að gera. Það á bara að vera einhver föst krónutala sem ávallt á að skila sér. Og slíkt verður aldrei nein sátt. Það er sanngjarnt og eðlilegt að gjaldið endurspegli afkomu greinarinnar og með þessum lögum mun gjaldið gera það betur en á við í dag vegna þess að gjaldið endurspeglar betur rauntíma afkomu. Besti mælikvarðinn á það hvort að þetta mál er gott mál og til framfara borið saman við gildandi lög og reglur verður þessi hér. Mun einhverjum detta í hug að hverfa aftur til gamla kerfisins? Það er augljóst. Svarið við því er nei. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, við greiðum hér atkvæði veiðigjöld, ekki fiskveiðistjórnarkerfið, eins og flestallar tillögur minnihlutans snerust hérna við aðra umræðu. Fiskveiðistjórnarkerfi sem hefur skapað okkur þá stöðu með sjávarútveginn okkar í heiminum að hann er í fararbroddi. Og umræðan hér á Íslandi allt frá árinu 2010-11 hefur verið það hversu miklar álögur við getum sett á sjávarútveginn. Á meðan í allflestum öðrum löndum, jafnvel stórum sjávarútvegslöndum eins og Noregi, snýst umræðan hversu mikið þarf að greiða með sjávarútveginn. Ég hef tekið þátt í þessari umræðu frá upphafi. Ég lagði fram frumvarpið sem að mínu mati þegar ég lagði það fram væri úrelt. Okkur vantaði hins vegar upplýsingar til að geta sett þetta fram í rauntíma. Ég fullyrði að þetta frumvarp sem við erum að fara að samþykkja hér og ég hvet alla til að gera það er framfaraskref. Það er skynsamlegt. Það tekur á afkomunni. Við þurfum að hafa samkeppnishæfar útgerðir hringinn í kringum landið. Gjaldið er að stærstu leyti greitt yfir 80% af landsbyggðinni. Mörg fyrirtækin þar þola ekki hærra gjald. Og hér getum við haldið áfram að auka samkeppnishæfni þjóðarinnar, útgerðarinnar og haldið uppi byggð í landinu. Ég segi já. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson.
Herra forseti, ég vil fagna því að við séum komin á þannig stað og séum að afgreiða málið með þessum hætti og það hafi náðst sú niðurstaða sem að við getum þá staðið keik með. Ég skal ekki dylja það að ég hefði viljað ganga lengra í því að lækka þessar álögur. Ég ætla að minna á það og dró það fram í umræðum þetta mikilvæga mál, bæði fjárlögin og þetta mál, að sveitarfélög í Norðvesturkjördæmi hafa með mjög vönduðum og ítarlegum hætti látið greina afkomu sjávarútvegsfyrirtækja innan kjördæmisins. Ég vil minna á það við þessa atkvæðagreiðslu og hvetja hv. sjávarútvegsráðherra og formann atvinnuveganefndar hæstvirtan að gefa þeim útreikningum gaum. Ég hræddur við þá þróun sem að gerast í mínu kjördæmi hvernig þessi gjöld að leggjast á þessu mikilvægu fyrirtæki fyrir byggðina. Það full ástæða til okkar fyrir að halda á vök okkar en þetta góður áfang og ég fagna honum. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Suðurkjördæmis. Virðulegi forseti, það frumvarp sem við greiðum atkvæði hér snýður marga meinbugi af innheimtu á veiðigjöldum og þess vegna mun ég geta stutt þetta frumvarp, en það mun aldrei vera hægt að sníða alla meinbugi af því sem innheimtir þessa auka skattlagningu á þessa atvinnugrein. En ég held að við séum á réttri leið varðandi fyrirkomulagið. En sá stóri meinbugur ennþá á að gjaldið of hátt. Það getur vel verið að hagur nokkra stórra sjávarútvegsfyrirtækja sé að lagast, en öll hin mörg hundruð litlu og meðalstóru sjávarútvegsfélögin sem skapa þjóðinni arðsemi með starfsemi sinni hér í byggðum landsins, þau standa ekkert of vel og þess vegna verðum við að fylgjast með þeim áhrifum sem þetta háa gjald hefur svo að arðsemin dragist ekki saman hjá íslenskri þjóð af auðlindinni. Af því að öflugur sjávarútvegur skilar mestu arðseminni. Það skulum við hafa hér á hreinu og það ekki verið að lækka veiðigjöldin sama hvernig þetta reiknað út. Ef hérna reiknað út eftir veið og vinnslu fyrir árið 2017, það munu á næsta fiskveiðiári veiðigjöldin vera 2,5 milljarðar. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti. Síðastliðinn fimmtudag féllu 2 dómarar í Hæstarétti sem setja strik í reikninginn í málflutningi ríkisstjórnarinnar í þeirri veiðigjaldaumræðu sem átti sér stað. Það voru þegar sterk rök fyrir frestun málsins á grundvelli jákvæðra áhrifa gengisbreytinga á útflutningsgreinar, vegna skorts á samræði við stjórnarandstöðuna og vegna lækkunar fjárveitinga til heilbrigðis og velferðargeirans á milli fjárlagaumræðna. Það hefur verið mikið rætt það en því miður fyrir daufum eyrum ríkisstjórnarinnar. Nú hafa þessi dómar bæst í sarpinn og þau rök sem þar eru fyrir frestun vega ekki minna en fyrir rökin. Mig langar til að nefna hér líka, við höfum ennþá tækifæri til þess að bæta í lögin brýningu á eignarrétti þjóðarinnar. Brýningu á því að það fólki í landinu sem á þessa auðlind. Og það tækifæri núna ennþá til að bæta í lögin tímabindingu á þeirri heimild sem útgerðarfyrirtæki hafa. Heimild til 20-25 ára eins og vel flestir flokkar hér á þingi hafa mælt fyrir á einum eða öðrum tíma. Það ennþá tækifæri til þess að laga þessa hnökra. Máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, það veldur mér áhyggjum og vonbrigðum hvernig sumir þingmenn hér sem ég hélt að hefðu skilning og innsýn inn í atvinnulífið tala hér veiðigjöld, að það sé verið að lækka þau. Þegar staðreyndin til dæmis sú að árið 2017 þá lækkaði afkoma íslenskra fiskveiða 79%. 79% var hún minni. Og samkvæmt gildandi lögum sem nú verður breytt veiðigjöld, þá þurrkast þetta ár út. Það kemur aldrei til innheimtu veiðigjalda á grunni þessa hroðalega árs 2017 sem hefði leitt til liðlega 2 milljarða veiðigjalda að óbreyttu. Þvert á móti verið hér að taka skynsamlegt skref, færa álagningunni að afkomu fyrirtækjanna
og nær í rauntíma. Skynsamlegri skref vart hægt að taka á þessum tímapunkti. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, öðru sinni. Herra forseti, 33%. Hvaðan kom þessi tala? Hver ákvað hana? Og hvers vegna? Af hverju átti sér ekki stað samtal og samráð hversu hátt hlutfall af arði af auðlindinni þjóðin ætti að fá? Hvers vegna fiskvinnslan tekin út úr gjaldstofni veiðigjalds þrátt fyrir augljósar hættur sem því fylgja? Samtalið þessi atriði hefði mátt hefjast á því. Samráðið þessi atriði hefði mátt hefjast á þessum spurningum. Hver ætti hlutdeild þjóðarinnar í arði af auðlind sinni að vera? Við fengum aldrei að taka þátt í slíku samtali. Þetta var ákveðið fyrir okkur. Þetta nú samráðsleysið sem við erum að kvarta yfir. Og það líka ekki skrítið að maður álykti út frá þessu að ríkisstjórnin hafi gefið sér einhverja ákveðna tölu sem hún vildi fá í veiðigjöld og reikna sér svo tilbaka út frá því. Því engar haldbærar skýringar á þessari prósentutölu hafa fengist og okkar skoðun á henni var ekki fengin áður en þetta var lagt fram. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, öðru sinni. Herra forseti, það svolítið kúnstugt að hlusta á hér sérlega þingmenn Sjálfstæðisflokksins tala hið hræðilega ár 2017 og hversu slæma afkoma greinarinnar hafi verið þá og það sé gott að það komi ekki til gjalda. Það ágætt að hafa því huga að greinin fór í gegnum langt verkfall á þeim tíma og ég hygg að hv. þingmenn hljóta að vera með sammála það að það ekki hlutverk ríkisins að niðurgreiða verkfallskostnað atvinnulífsins með skattalækkunum. Hvað þá veiðigjaldalækkunum. En samráðsleysið í þessu máli stendur eftir. Ríkisstjórnin lagði af stað með þessa aðferðafræði ein og óstudd. Það ekki einu sinni til útreiknings á næsta ári því að það verið að slumpa á einhverja tölu fyrir næsta ár og byggt síðan á meingölluðum mælikvörðum sem margir hverjir eru áætlaðar stærðir og tölur inn í framtíðina. Þetta það sem að ríkisstjórnin hrósar sér yfir og óttast leið svo mjög hið einfaldasta í stöðunni að láta markaðinn ráða að leyfa fyrirtækjunum að bjóða í þessar veiðiheimildir og verðleggja þannig veiðigjöldin sjálf. En það má auðvitað ekki hugsa til svo róttækra breytinga hjá þessari afturhaldsstjórn. Máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, þegar ég var fyrir mörgum árum að lesa íslenskar bókmenntir við Háskóla Íslands, þá var þar eitt hugtak sem var algengt og það voru smælingjasögur. Það voru margar smælingjasögur sem við lásum og þær fjölluðu yfirleitt einstæðing sem að enginn var góður við og hraktist á milli allstaðar og átti ekkert og fékk ekkert. Þetta voru mjög sorglegar sögur en þó verð ég að segja það að þær voru ekki jafn átakanlegar og smælingjasagan sem maður fær að heyra hér á Alþingi hag útgerðarinnar og hvernig við séum að rétta hlut þessa vesæla smælingja og hrakta einstæðing sem að útgerðin á Íslandi sé. Í því sambandi kannski allt í lagi að rifja það upp að á síðasta ári greiddi útgerðin sér arð upp á 23 milljarða. Það verið að segja hér að ekki sé verið að lækka veiðigjöld. Það má vel vera að ekki sé verið að lækka veiðigjöld. Það hins vegar verið að grípa til aðgerða sem munu leiða til þess að veiðigjöld lækka. Máls tekur atkvæðagreiðsluna til mál. Forseti biður þögn í salnum. Það mjög mikilvægt að þessar atkvæðaskýringar heyrist. Hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson tekur til máls atkvæðagreiðsluna. Virðulegi forseti, fyrst af öllu vil ég þakka atvinnuveganefndinni fyrir mjög góða vinnu og formanni hennar sérstaklega fyrir verkstjórnina á þessu vandaverki sem hér liggur fyrir þinginu að afgreiða í þokkalega góðri sátt að mínu mati.
Hér er kallað eftir upplýsingum og spurt meðal annars að því vegna þess að gjaldhlutfallið í þessu er óbreytt. Hvaðan koma þessi 33%? Ef að menn lesa gildandi lög, 9. grein núverandi laga veiðigjöld, er reiknigrunnur botnfisk 33% af gjaldstofni og fyrir uppsjávarfisk 33% af gjaldstofni. Menn skulu bara lesa og þá kemur samfellan í það sem hér er lagt fram. Þetta mál er til stórra bóta. Það er verið að færa álagninguna nær í tíma þannig hún endurspegli afkomu greinarinnar betur heldur en hingað til hefur verið gert. Það kann vel að vera að þetta leiði til lækkunar á veiðigjöldum. Þá endurspeglar það verri afkomu greinarinnar. Ég vona svo sannarlega að veiðigjöldin muni hækka vegna þess að það mun þá bera vott það að þessi grundvallaratvinnugrein býr við betri hag heldur en hún hefur gert hingað til. Máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason, öðru sinni. Herra forseti, ég held að það sé nauðsynlegt að hafa eitt á hreinu. Það er akkúrat verið að taka út verkfallsárið 2017 með nýju lögunum. Það er ekki verið að niðurgreiða vinnudeilur eins og hér var látið liggja að áðan og kemur á óvart að menn skuli tala með þeim hætti. Alveg eins og það kemur á óvart að menn haldi því hér fram að það sé einhverjar gríðarlegar arðgreiðslur í sjávarútvegi. Þegar að staðreyndirnar eru þær að sjávarútvegurinn hefur greitt sér minna í arð heldur en aðrar atvinnugreinar, 21% á móti 31% á árunum 2010 til 2016. Þetta eru staðreyndirnar. Þetta eru ofsa arðgreiðslur í sjávarútvegi. Hann er hófsamari heldur en aðrar atvinnugreinar þegar kemur að arðgreiðslum og menn skyldu hafa það í huga. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, 33% skerðing eða skattur á útgerðina og það ríkustu með að ríkast. Þeim efnast langmest, græða mest. Setju það í samhengi við 73% til yfir 100% skerðingar á lífeyrislaun. Þeirra sem þurfa mest á því að halda. Er þetta sanngjarnt? Ég segi nei. Við eigum að snúa þessu nákvæmlega við. Prófum 73 til 100% á þá sem eru ríkastir og hjálpa svo hinum til að fá 33%. Ég segi ánægð með 33% skerðingar lífeyrisþegar í dag. Máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson, öðru sinni. Herra forseti, hér hafa verið látin falla orð það að málið sé nú þrátt fyrir allt afgreitt í sátt og sett fram í sátt. Sú sátt er minnsta kosti ekki hér í þessum sal. Ég held að það sé nú greinilegt af umræðinu. Ég ítreka enn og aftur að það er sorglegt að ekki skuli vera lagt meira á sig til þess að reyna þó að ná þeirri sátt sem ég tel að væri alveg hægt að nálgast ef menn gæfu sér tímann. Annað er líka svolítið sérkennilegt í þessari umræðu að því er ýmist haldið fram að hér sé nú eingöngu verið að færa gjöldin til í tíma. Síðan stíga aðrir stjórnarliðar upp og segja því miður það hefur ekki verið nóg að gert í því að lækka veiðigjöldin. Ég átta mig ekki á því hvort er verið að færa þau nær í tíma eða lækka þau. Það er þá einhver misskilningur hjá hv. þingmönnum í stjórnarliðinu sem sögðu það hér alveg skýrt og greinar gott. Það er ekki gengið nógu langt í því að lækka veiðigjöldin. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland, öðru sinni. Virðulegi forseti, bara svona til áréttingar þar sem þetta var svona skelfilegt ár í fyrra hjá útgerðinni, að íslensk sjávarútvegsfyrirtæki greiddu út hærri arðgreiðslur á árinu 2017 en þau hafa nokkru sinni gert áður. Alls fengu eigendur sjávarútvegsfyrirtækja 14,5 milljarð króna greiddan í arð á árinu vegna frammistöðu ársins á undan. Og með leyfi forseta í lokin, frá árinu 2010 þá hafa arðgreiðslur sjávarútvegsfyrirtækja til eiganda sinna numið 80,3 milljörðum króna frá hruni. Þá hefur eiginfjárstaða sömu fyrirtækja batnað 341 milljarð króna og þar af batnað 41 milljarð króna í fyrra á þessu skelfilega ömurlega ári.
Maður bara spyr sig, hvenær það sem við eigum að líta inn á við og skoða til dæmis að verðmæti útflutnings hefur aukist 20% á árinu 2018? Hvernig það verjandi að ætla að halda því fram að útgerðin sé hér í vök að verjast? Það bara alrangt og eins og venjulega forgangsröðunin algjörlega standandi á haus. Á þingskjali 641, töluður 1 og 2 breytingartillaga frá Þorsteini Víglundssyni og fleirum og hefst nú atkvæðagreiðslan. Forseti biður þá hv. þingmenn sem ætla að gera grein fyrir atkvæði sínu að gefa merki. Fyrstu gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, þetta breytingartillaga frá minnihluta að efnislega viðhalda óbreyttum ákvæðum við útreikning veiðigjalda á næsta ári meðan leitast verði við að ná hér fram víðtækari sátt málið. Í ljósi þess sem hefur ítrekað komið fram í umræðum þetta mál að þá einmitt svo ánægjulegt að sjá að hagur sjávarútvegs að batna verulega á þessu ári þegar kemur til greiðslu á veiðigjöldum næsta árs. Það því ekkert að óttast í afkomu greinarinnar hún standi ekki undir óbreyttu reikningsfyrirkomulagi. Því leggjum við til að því verði viðhaldið á næsta ári og tíminn nýttur til þess að reyna að ná víðtækari sátt hér í þingsal til þess að skapa stöðugleika fyrir þessa grein til lengri tíma litið. Þannig að hér sé ekki rifust reikningsfyrirkomulag veiðigjalda á hverju ári. Því segi ég já. Hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, við ræðum hér breytingartillögu Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Flokks fólksins. Þó að stjórnarmeirihlutinn vilji meina annað þá komu fram alvarlegar efnislegar athugasemdir við málið bæði frá stjórnarandstöðu og ekki síst í þeim fjölmörgu umsögnum sem bárust málið. Látið líta ranglega svo út að hlutfallið að auðlindarentunni feli í sér óbreytt ástand og gefi í skyn að það sé eðlilegt. Horfið frá því að vega hagnað fiskvinnslunar inn í ákvörðun veiðigjaldsins og myndast þar með freistni vandi fyrir útgerðirnar til að færa hagnað frekar yfir á vinnslu og hafa þannig áhrif á að veiðigjöldin lækki. Og þá fastikostnaðurinn ónákvæmur, svo fátt eitt sé nefnt. Við hvetjum því til að þessar fyrirliggjandi breytingartillögur verði samþykktar og gerum við það svo sannarlega. Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, með þessari tillögu erum við að gefa þinginu tækifæri til þess að fara yfir ýmsa annmarka sem við höfum vakið athygli á hér í þingsal og til þess að gefa okkur tækifæri til þess að bæta úr þeim. Og sömuleiðis erum við að færa ríkisstjórninni það 4 milljarða til þess að taka á einum ýmsum vandamálum sem þeir hafa þurft að fresta að taka á vegna einhvers fjárskorts eða viljaleysis til þess að afla sér tekna hingað til. Þar mætti meðal annars skoða hvers vegna sú leið farin að taka vinnsluna út úr samþættum útgerðum. Eitthvað sem hefur ekki verið útskýrt með neinum afgerandi hætti. Vonandi getur hæstv. ráðherra sjávarútvegs- og landbúnaðarmála komið hér upp og bent mér á frekara lesefni í þessum málum, mögulega til þess að útskýra hvaðan þessi breyting kemur, vegna þess að það eina sem ég finn í greinargerð frumvarpsins hvað það varðar einhver hallaræslegasti bleikþvottur sem ég hef á ævi minni séð. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég vona að það hafi komið skýrt í ljós að við í Viðreisn erum mótfallin því frumvarpi sem ríkisstjórnin er að leggja fram hér og við komum með þessa breytingartillögu í samfloti með félögum okkar í Flokki fólksins, Samfylkingunni og Pírötum. Það hefur komið fram hér skýrt gagnrýni á þá orðræðu að þetta mál sé unnið í hinni mestu sátt inni í atvinnuveganefnd og þar hafi bæði umsagnaraðilar sem nefndarmenn verið sammála málið. Það komu þvert á móti fram ákveðnar efnislegar athugasemdir sem eru meðal annars grundvöllurinn fyrir þeirri kröfu okkar að gengið verði frá breytingartillögu þannig að það gefist ráðrúm í 1 ár, þetta verði framlengt óbreytt og það verði gefist tími til þess að fara yfir málin, svara þessari gagnrýni, leggja meiri vinnu í efnislega útreikninga á þeim kostnaði sem kemur til frádráttar
áður en gjaldið er lagt á og síðast en ekki síst nefni ég aftur nýgenginn dóm Hæstaréttar sem kollvarpar ákveðnum hugmyndum og heggur undan þau rök að ekki eigi að ræða veiðigjöld samhliða fiskveiðistjórninni. Þetta er efnislega samofið og fullkomlega eðlilegt að þetta sé rætt saman vegna þess að það sem hér liggur undir er eignarréttur íslenskrar þjóðar. Að lokum gerir grein fyrir atkvæðinu hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, það er mjög mikið vonbrigði að sjá að hv. Stjórnarandstöðuflokkar skuli heykjast á því að færa veiðigjöld nær í tíma og gera þau afkomutengdari eins og ég hélt að væri samstaða hafandi fylgst með umræðu þessi mál síðustu ár. Það er mér enn meiri vonbrigði að hv. Stjórnarandstöðuflokkar og þingmenn þeirra telji enga ástæðu til að bregðast sérstaklega við vanda lítilla og meðalstórra fyrirtækja. Það er hér beinlínis lagt til að það er breytingartillögu sem hv. atvinnuveganefnd náði saman meirihluti hennar að koma sérstaklega til móts við þann viðkvæma útgerðarflokk að þær séu lagðar til hliðar og óbreytt gjaldverði og ég er pínlítið hissa að sjá þingmenn í kjördæmum þar sem að fjöldi þessara fyrirtækja sem að standa illa starfa og hvernig hafa það útskýra það fyrir þeim að það þurfi bara einfaldlega ekkert að taka tillit til lítilla og meðalstórra fyrirtækja. Ég segi nei við þessu. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Forseti spyr hvort allir hv. þingmenn hafi greitt atkvæði. Svo er atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan er felld með 41 atkvæði gegn 16, einn greiðir ekki atkvæði. Þá verður greitt atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson gerir fyrstu grein fyrir atkvæði sínu. Það verða ekki fleiri. Herra forseti, rétt í þessu var gerð lokatilraun til þess að reyna að ná meiri sátt í þessu stóra mikilvæga máli. Það var svo sem ekki við því að búast enda ekki í anda þessarar ríkisstjórnar að ljá máls á frekara samtali. Það er greinilegt að þetta mál þolir ekki bið. Verið er að lækka veiðigjöld. Sumir stjórnarliðar hefðu gjarnan viljað lækka þau meira. Ég segi þetta er vont mál. Það hefði alveg þolað bið. Útgerðin í landinu hefði ekki farið á hliðina þó að málið hefði frestast ár og verið unnið betur og reynt að ná betri niðurstöðu til hagsbóta fyrir alla. Það gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég kem eiginlega bara upp til þess að svara þeirri rangfærslu sem hér var fleygt inn í salinn að þetta mál snerist það að koma til móts við versnandi afkomu lítilla og meðalstóra útgerða. Það hafa nefnilega engin gögn verið lögð fyrir þingið það og raun á þvert á móti hefur hæstv. Sjávarútvegsráðherra staðið hér í þingsal og sagt berum orðum að hann hafi engin slík gögn undir höndum. Staðreyndin er auðvitað sú að það eru til vel rekin og illa rekin sjávarútvegsfyrirtæki af öllum stærðum og gerðum. En það að reyna að blekkja þingheim með því að halda því fram að hér sé aðkallandi þörf að búa til einhvern sérstakan afsláttarflokk fyrir smærri útgerðir vegna þess að afkoma þeirra sé svo miklu verri heldur en afkoma stærri útgerða. Sú staðhæfing er einfaldlega röng og það er engin talanleg gögn sem styðja hana. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu eins og þessi dagskrárliður heitir hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, hér er verið að breyta því tæki sem við höfum og notum til að tryggja þjóðinni sanngjarna hlutdeild fyrir nýtingu sameiginlegrar auðlinda sinnar. Það er verið að færa þetta nær í tíma. Það er verið að afkomutengja þetta. Það er vel og er mjög í takt við það hvernig hefur verið talað þessi mál í pólitík síðustu árin og sumir tali öðruvísi núna. Ég er mjög ánægður með þá samstöðu sem náðist innan meirihluta hv. atvinnuveganefndar að koma sérstaklega til móts við lítil og meðalstór fyrirtæki. Því að það er þannig að þegar reksturinn er minni
þá skipta 2 milljónir króna, svo dæmi sé tekið, eða 2,4 milljónir króna, gríðarlega miklu máli í rekstrinum. Upphæð sem skiptir stærri fyrirtæki litlu sem engu. Þannig að hér er verið sérstaklega að koma til móts við viðkvæm fyrirtæki sem eru með víða á landsbyggðina og ég er mjög ánægður með að okkur hefur tekist að ná því ákvæði hér inn. Ég segi já. Lokum gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, þá lýkur þessu máli. Það hefði mátt eiga sér stað talsvert betra samtal og samráð það. Háttvirtir stjórnarþingmenn koma hér upp hver á eftir öðrum og hreykja sér af fjöldamörgum fundum og fjöldamörgum gestum sem tóku þátt í meðferð þessa máls og það er alveg rétt og við kunnum þeim góða þakkir fyrir að koma og ræða við okkur sín sjónarmið þetta mál, öllum þeim gestum sem komu fyrir nefndina. En það sem er líka mikilvægt í samræði er að hlusta og hafa eitthvað vita á því að bregðast við og kannski byrja á því að spyrja í upphafi hvert við eigum að stefna. Og því skal bara haldið til haga að þjóðin var ekki spurð hversu hátt hlutfall hún vildi fá af arði auðlindarinnar sinnar. Og ég veit ekki hvort að sjómenn hafi verið spurðir hvort að þeim líkaði að vinnslan yrði tekin út úr gjaldstofni veiðigjalds á samþættum útgerðum. Og þegar athugasemdir þetta koma fram, sé ég ekki betur en það hafi einmitt ekkert verið hlustað. Og í samræði felst líka hlustun og hún átti sér ekki stað í þessu máli. Atkvæðagreiðslan stendur yfir, greiddar atkvæði frumvarpið í heild og allir hv. þingmenn greitt atkvæði. Svo þá atkvæðagreiðslu lokið. Frumvarpið í heild samþykkt með 32 atkvæðum gegn 16, 10 greiða ekki atkvæði og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið fyrir 3. dagskrármálið heilbrigðisþjónusta og fleira stjórnarfrumvarp 185. mál á þingskjali 189, nefndarálit á þingskjali 582 og 614 framhald annarrar umræðu atkvæðagreiðsla. Óska hv. þingmenn að ræða atkvæðagreiðsluna. Og tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, hér er að mínu mati verið að bregðast við vanda sem hefur orðið til vegna kvótasetningu á notendastýrðri persónulegri aðstoð. Réttast var að tryggja aðgang allra að NPA-þjónustu og tryggja þannig öllu fólki sjálfstætt líf áður en farið í að opna á að koma fólki inn í stofnunarúrræði. Stofnunarúrræði sem í fæstum tilvikum hentar þeim aldurshóp sem verið að opna á aðgengi fyrir. Samkvæmt 19. grein samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks okkur skylt að tryggja fötluðu fólki sjálfstætt líf. Samþykkt þessa frumvarps skref aftur á bak í baráttu fatlaðs fólks og þess vegna styð ég þetta frumvarp ekki. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, það er ýmislegt jákvætt í þessu frumvarpi. Mig langar til að koma hérna upp reyndar og vekja athygli á því að það er einkennilegur tímapunkturinn samt sem við stöndum hér og ræðum þetta, að vera að samþykkja dvöl í dvalarrýmum eða dagdvöl fyrir þá sem eru yngri en 67 ára ef þörf krefur vegna heilsufars, það á hjúkrunarrýmum á sama tíma og svo gríðarlega þörf fyrir uppbyggingu hjúkrunarrýma til staðar á sama tíma og nýsamþykkt fjárlög kveða á 1 milljarðs niðurskurð í uppbyggingu hjúkrunarrýma og það skal halda því þar til haga að þar að ræða hálfs milljarðs hreina niðurskurð en hálfur milljarður jú hugsaður niðurskurður á milli fjárlaga útgáfa. Þannig að ég hef áhyggjur af því að verði þetta samþykkt muni hafa áhrif til versnunar, til hins verra, fyrir þann fjölda fólk sem fyrir aldurssakir og heilsu vegna aldurs bíður vistar á hjúkrunarrýmum. Þannig að ég hefði óskað þess að sjá fjalla þetta svona í stóru myndinni. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Er það misskilningur? Það reyndist ekki á rökum reist. Þá er það hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, það er ekki svo langt síðan að
þetta þing samþykkti samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Við erum hins vegar því miður komin allt of skammt í lögfestingu þessa mikilvæga samnings. Allt of skammt. Og ég lít á þetta úrræði, þessa breytingu sem afturför í lögfestingu þessa mikilvæga samnings. Og ég vil hreinlega þessu tilefni árétta á sama tíma og Alþingi samþykkti að fullgilda samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks, þá ætlaði sér það líka að samþykkja viðaukabókun við samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks sem myndi gefa fötluðu fólki tækifæri á að leita til sérfræðinefndar ef brotið á réttindi þeirra samkvæmt samningnum. Það ekki búið að gera þetta ennþá. Gerum það allavega sem fyrst, svo að fatlað fólk geti borið það undir þessa nefnd hvort að þessi löggjöf og önnur löggjöf sem ekki til samræmis við samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks sé virkilega þannig. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, við greiðum í dag atkvæði hvort þeir sem eru yngri en 67 ára geti, ef þeir óska þess sjálfir, fengið þjónustu í dvalarrýmum og dagdvölum. Því hér ekki neina afturför eða þvingan að ræða, heldur eru við að rýmka réttindi sem eru þegar til staðar til að mynda hvað varðar hjúkrunarrýmin. Hér verður aldrei almennt úrræði að ræða, en það hefur þingið þegar lýst yfir afstöðu sinni með lögum sem við samþykktum MPA hér síðastliðið vor. Breytingin hins vegar nauðsynleg til að bregðast við vanda tiltölulega lítils hóps sem sannarlega þarf á þjónustu að halda. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Vilhjálmur Árnason atkvæðagreiðsluna. Ég vil endilega flytja hv. þingmann milli kjördæma en forseti biðst velvirðingar, Suðurkjördæmi það. Virðulegi forseti, ég fagna þessu frumvarpi sem við erum að greiða atkvæði hér af því að þetta eykur sveigjanleika í kerfinu sem fjölgar þar af leiðandi úrræðum og þá frekar hægt að bregðast við vanda hvers og eins eftir hagsmunum hvers og eins. Og það bara mikilvægt fyrir okkur að við höfum það í huga þegar við fjöllum þessi kerfi að við látum félagslegu úrræðin spila sem mest saman þannig að við getum boðið upp á úrræði og aðstæður fyrir hvern og einn sem hentar hverjum einu sem best. Og þess vegna fagna ég þessu frumvarpi hér og mun að sjálfsögðu styðja það. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón Brjánsson. Virðulegur forseti, með þessu litla frumvarpi sem lætur ekki mikið yfir sér svo sem felst mikilvæg yfirlýsing. Með frumvarpinu lagt til að einstaklingum yngri en 67 ára verði veitt heimild til að sækja í dagdvöl og dvalarrými. Það raunar verið að staðfesta í lög framkvæmd sem verið hefur við lýði langt skeið. Og eins langt og það nær þessi breyting eðlileg og nauðsynleg. En stjórnvöld boða áfram óbreytta hugmynda og úrræða fátækt. Í stað þess að snúa við blaðinu og fara að vinna af kappi að fjölbreyttari búsetuvalkostum og stuðningi, bæði gagnvart eldra fólki og einstaklingum með fötlun. Nauðsynlegt að koma til móts við þarfir einstaklinga með miklu markvissari hætti en það gerir ekki þetta frumvarp. Það ekkert í boði annað en óbreytt stefna. Steinrunnin stofnanavæðing sem gengur ekki lengur upp. Það gengur ekki upp fyrir nýja tíma, gengur ekki upp fyrir nýja kynslóð. Þá ræðir atkvæðagreiðsluna hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að tala dvalarrými fyrir ungt fólk. Það engin takmarkur í sjálfu sér hversu ungt gæti farið þar inn. Og við getum spurt okkur sjálf, ef við værum í þeirri aðstöðu, myndum við vilja dvelja þegar við erum undir 67 ára á dvalarheimili fyrir aldraða? Og svarið einfaldlega nei. Þess vegna verðum við að tryggja það að það færi enginn þarna inn þvingaður, vegna þess að hættan sú að litlu sveitarfélögin geti nýst sér þetta, og þess vegna verðum við að segja nei við þessu og við verðum að finna önnur úrræði. Það á ekki að bjóða upp á þessa aðstöðu.
Þá ræðir atkvæðagreiðsluna hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég verð nú að segja það að ég kom aðeins inn í þessa umræðu hér í gærkveldi og horfði þá á það með gleraugum landsbyggðarkonu. Það er nú bara þannig og þekkjandi það komandi úr litlu byggðarlagi að þá eru ekki úrræði í boði nema flytja hreppaflutningum. Önnur kannski en svo að fólk þurfi að fara inn á dvalarheimilið. Við að sjálfsögum viljum öll að yngra fólk eigi kost á og hafi annað val heldur en það sem er í boði. En þegar er að ræða dreifða byggð eins og við búum við hér á Íslandi, þá er jafnvel ekki til mannskapur til þess að sinna og hvorki heimaþjónustu fyrir hönd sveitarfélaganna eða notendastýrðri persónulegri aðstoð. Þannig að við þurfum líka að horfa á þetta heildstætt. Þetta er ekki bara að ræða mjög fatlaða einstaklinga. Þetta getur auðvitað verið fólk sem hefur ekki tök á því að búa eitt heima, heldur þarf að fá daglega aðstoð sem að því nemur og þá er kannski eina úrræði þetta. Mér finnst svolítið verið að horfa fram hjá því, eins og hv. þingmaður Óli Þór Gunnarsson kom inn á hér áðan, að þetta er val, þetta er viðbótarval við það sem það hefur. Öll myndum við vilja að ungt fólk gæti dvalið það sem að því hentaði best og við stefnum auðvitað þangað. En gleymum því ekki að sveitarfélög eru mismunandi í stakk búin og öll viljum við vera sem næst okkar fólki. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég verð að lýsa yfir nokkrum áhyggjum af því að hér við aðra umræðu og atkvæðagreiðslu skuli enn vera svona mikill misskilningur á ferð um hvað máli snýst og það skuli hér vel upplýstir og vel meinandi þingmenn halda því fram að hér séum afturför að ræða og við séum ekki að horfast í augu við samning Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks. Mér er nokkuð brugðið verð ég að segja, alveg í fullri einlægni vegna þess að það sem hér er verið að gera er að það er verið að tryggja lagastoð undir ákveðna framkvæmd sem hefur verið í gangi. Það er verið að tryggja það að það séu fleiri valkostur í boði raunverulega. Það er enginn sem að verður nauðugur settur inn í rými af þessu tagi. Við erum einmitt að tala um það að viðkomandi sjálfur geti óskað eftir þessu ef að það er mat þeirra sem að best þekkja til að þessi þjónusta hendi viðkomandi. Og það er slíkur sveigjanleiki sem við verðum að hafa í samfélagi sem að gerir ráð fyrir því að allir fái þjónustu við hæfi þar sem að þá þjónustu er helst að fá. Þannig að hér er að mínu mati framfaramál að ræða en ekki afturför og ég bið hv. þingmenn að hugsa þann vilja sem liggur á baki þessu máli. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti. Hér hafa komið fram sjónarmið að á landsbyggðinni séu jafnvel engin önnur úrræði fyrir fatlaða einstaklinga en að fara á dvalarrými. Og ég velti fyrir mig hvers konar frjálsa val felst í því að hafa það eina úrræði að setjast að á dvalarrými fyrir aldraða. Og hvers konar val það telst eiginlega, ef svo er, ef að viðkomandi vill vera áfram í sínu byggðarlagi. Samningur Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks gerir líka mjög skýrt að það megi ekki mismuna fötluðu fólki á grundvelli búsetu og þar með talið ekki gagnvart því hvers konar þjónustu þeir eiga rétt á og því að þeir eigi rétt á að lifa sjálfstæðu lífi. Og valfrelsi gerhæfi fatlaðra einstaklinga ætti að vera í hávegum haft. Ég virði það við hæstv. Heilbrigðisráðherra að ætlunin sé ekki að stíga yfir mörk þegar kemur að samningi Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks og að okkur greini á þessi efni. En þess vegna vil ég hvetja ríkisstjórnina og þetta þing allt til dáða til þess að samþykkja þessa valfrjálsu bókun. Þar fáum við sérfræðinefnd sem getur skorið úr hvor okkar hefur rétt fyrir sér. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 11. þingmaður. Nei. Þá er hægt að ganga til atkvæðagreiðslu að því er virðist og verða fyrst greidd atkvæði um 1. grein frumvarpsins og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir um 1. grein frumvarpsins. Hafa allir hv. þingmenn greitt atkvæði? Og virðist vera. Atkvæðagreiðslunni er þá lokið. 1. grein er samþykkt með 41 atkvæði gegn 6, 10 greiða ekki atkvæði.
Þá verða greidd atkvæði um 2. til og með 9. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 2. til og með 9. grein eru samþykktar með 41 atkvæði gegn 6, 10 greiða ekki atkvæði. Fyrirsögn frumvarpsins skoðað samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og er það samþykkt. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið atvinnuleysistryggingar og fleira stjórnarfrumvarp 300. mál á þingskjali 348, nefndarálit á þingskjali 609, framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla. Hv. þingmaður Halla Signý Kristjánsdóttir tekur til máls atkvæðagreiðsluna. Já, virðulegi forseti, hér göngum við til atkvæðagreiðslu frumvarpið með langa nafninu frá félags- og jafnréttismálaráðherra. Markmið frumvarpsins þess er meðal annars að draga úr áhrifum á ávinnslu lífeyrisréttinda hjá þeim einstaklingum sem hverfa tímabundið af vinnumarkaði og nýta sér rétt sinn til greiðslna úr atvinnuleysistryggingasjóði vegna atvinnumissis, fæðingarorlofssjóði vegna fæðingarorlofs og ríkissjóði vegna umönnunar, langveikra og alvarlegra fatlaðra barna og vegna líffæragjafar. Þykir nauðsynlegt að bregðast við fyrrnefndu samkomulagi Alþýðusambands Íslands og Samtaka atvinnulífsins með því að hækka til samræmis við samkomulag það hlutfall af greiðslum sem vinnumarkaðstengdum framfærsluгreiðslum er ætlað að greiða lögbundið mótframlag í lífeyrissjóð. En nefndin beinir því sérstaklega til fjármála- og efnahagsráðherra að nauðsyn að hraða endurskoðun á heildarlöggjöf iðgjöld til lífeyrissjóða og almennum lögum lífeyrissjóði. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldór Mogensen. Forseti, mér langaði bara til að koma og styðja við þetta fína þingmál, þetta frumvarp og kannski beina því til fjármála- og efnahagsráðherra hæstvirtum í leiðinni að það sem virðist vera að hann sé eitthvað svona að draga lappirnar þegar kemur að þessari heildarendurskoðun að fara að klára það mál bara sem allra fyrst. Fyrst verður greidd atkvæði um 1. grein frumvarpsins og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 1. grein er samþykkt með 56 samhljóða atkvæðum. Þá verður greidd atkvæði um 2. til og með 6. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 2. til og með 6. grein eru samþykktar með 56 samhljóða atkvæðum. Fyrirsögn skoðað samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum og frumvarpið gengur til 3. umræðu og er það samþykkt. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið tekjuskattur og stuðningur við nýsköpunarfyrirtæki, stjórnarfrumvarp 301. mál á þingskjali 639, nefndarálit á þingskjali 622, framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla. Fyrst tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Forseti, hér greiðum við atkvæði mikilvægt frumvarp er lýtur því að efla enn frekar rannsóknum, tækniþróun og nýsköpun hér á landi. Það var almenur einhugur í nefndinni mikilvægi þessa frumvarps og að samþykkja það. Umsagnir sem bárust málið voru jákvæðar og nefndin gekk jafnvel enn lengra heldur en ráðherrann hafði gert með því að opna það að stjórnarmenn fá jafnframt þann skattaafslátt þegar þeir fjárfesta í fyrirtækjum, nýsköpunarfyrirtækjum og jafnframt nemum við úr gildi tíma lengdina á aðstoð við nýsköpunarfyrirtæki, niðurgreiðslu til að tryggja það að þessi fyrirtæki sjáu svolítið fram í tímann hvað þetta varðar. Þannig að ég held að við þingheimur getum verið ánægð og að samþykkja þetta mikilvæga frumvarp enda stendur ríkisstjórnin og ég held þingheimur allur fyrir því að við eflum nýsköpun hér á landi. Það skiptir okkur öllu máli. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, það er nú gaman að segja frá því að fyrstu lögin stuðning við nýsköpunarfyrirtæki voru samþykkt hér árið 2009 í tíð núverandi forseta Alþingis sem fjármálaráðherra. Gaman að segja frá því. Og þessi lög hafa síðan tekið margvíslegum umbótum á þeim tíma sem liðinn síðan þá á 9 árum og það er sérstaklega ánægjulegt eins og hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir nefndi hér að sjá þá miklu samstöðu sem þetta mál. Það sem verið að auka ívilnanir til fyrirtækja sem eru að sinna rannsóknum og þróun. Og það í raun og veru svo að það eitt stærsta efnahagsmál okkar Íslendinga
að hlúa betur að nýsköpun, rannsóknum og þróun, því þar liggja tækifæri framtíðarinnar, þar liggur efnahagslíf framtíðarinnar og það skiptir alveg gríðarlegu máli, ekki síst á þeim tímamótum sem við erum stödd á þegar kemur að tæknibreytingum í samfélaginu, að við gerum þetta vel og að við stöndum vel að því að byggja hér upp nýsköpunarumhverfi þannig að hér geti orðið vöxtur framtíðarinnar. Og þess vegna ég sérlega ánægð að sjá þá samstöðu sem hefur skapast á Alþingi þetta mikilvæga mál sem mun reynast farsælt fyrir þjóðina. Máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, fulltrúi Samfylkingarinnar í hv. efnahags- og viðskiptanefnd, Oddný G. Harðardóttir, er fjarverandi í dag í störfum á vegum þingsins. En hún stendur að þessu máli og styður það nema hvað að við höfum farið fram á sérstaka atkvæðagreiðslu C-lið 1. greinar þar sem hún gerir fyrirvara. Hún telur að betur hefði þurft að kanna og taka afstöðu til sjónarmiða sem mæla gegn því að starfsmanni standi til boða að nýta afsláttarúrræði sem kveðið er á í B-lið 1. málsgrein 30. greinar laga tekjuskatt við kaup á hlutabréfum í félagi sem hann starfar hjá. Þennan lið munum við í Samfylkingunni sem sé sitja hjá. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, ég kem hér upp til þess að lýsa stuðningi þingflokks Pírata við þetta ágæta mál. Hv. þingmaður Smári McCarthy er erlendis vegna þingstarfa þar, hann er á vegum þingsins erlendis, en ég veit að hann stendur heils hugar að baki þessu máli og fagnar því að það sé nú á leiðinni í gegnum þingi. Og það gerum við öll í Pírötum, enda styðjum við nýsköpun og þróun og tek undir með orð hæstv. Forsætisráðherra. Nýsköpun og þróun er lykillinn að framtíðinni og við verðum að hlúa vel að þessum greinum ef við ætlum að standa okkur vel inn í komandi tíma. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Já, virðulegi forseti, mér langar bara aðeins að því að hæstv. Forsætisráðherra talar svo skemmtilega nýsköpun og hvað hefur mikið gerst síðan 2009 og 10. Bara frá 2010 erum við búin að hækka þennan stuðning við rannsókn og þróun í nýsköpunar úr 100 milljónum í 600 milljónir annars vegar og hins vegar úr 150 milljónum í 900 milljónum hins vegar. Við þurfum aðeins átta okkur á því hversu stór skref við erum að taka hér til stuðnings við nýsköpunarfyrirtæki sem stuðlar auðvitað að arðbærum rannsóknum, en fyrst og fremst erum við að styðja við það að fjölga stoðum íslenska atvinnulífs, þar sem nýsköpun er grundvallaratriði og styrkja þá verðmætasköpun sem fram fer hér í íslensku samfélagi. Af því að hérna erum við að styðja hagsæld til framtíðar. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, það er ánægjulegt að sjá hvað er góð samstaða í þingsalum þetta og vonandi náum við að stíga enn frekari skref í þessa veru með því að afnema þakið með öllu sem ég held að öll rök hnígi til. Það er, ef við höfum trú á því að nýsköpun skili jákvæðum afrakstri fyrir þjóðarbúið allt og þar með ríkissjóð, þá er engin rök fyrir því að hafa þak á þessu til lengdar. En að því sögðu þá styð ég þetta mál heils hugar, fagna þeirri þverpólitísku samstöðu sem hér er það og ég vildi auðvitað óska þess að það veri jafn góð þverpólitísk samstaða mesta bölvaldinu fyrir nýsköpun á Íslandi sem er íslenska krónan, en það er annað mál. Í nefndaráliti á þingskjali 622 töluður 1 er breytingartillaga frá efnahags- og viðskiptanefnd við 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 52 atkvæðum, 5 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 1. grein svo breytta, en fyrst verða greidd atkvæði sérstaklega A- og B-lið 1. greinar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. A- og B-liðir 1. greinar svo breyttir eru samþykktir með 57 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði C-lið 1. greinar svo breyttan og hefst nú atkvæðagreiðslan.
C-liður atkvæðagreiðslunni er lokið. C-liður 1. greinar svo breyttur er samþykkt með 55 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði sérstaklega um D- og E-lið 1. greinar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. D- og E-liður eru samþykktir með 57 samhljóða atkvæðum og er 1. grein þar með ákveðin. Þá verða greidd atkvæði um 2. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Þá er það 2. grein. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 2. grein er samþykkt með 55 samhljóða atkvæðum. Í nefndaráliti á þingskjali 622 töluð 2 er breytingartillaga frá efnahags- og viðskiptanefnd að á eftir 2. grein komi ný grein sem orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 57 samhljóða atkvæðum og ný grein þar með ákveðin. Þá verður greidd atkvæði um 3. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 3. grein er samþykkt með 57 samhljóða atkvæðum. Fyrirsögn skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum og frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og það er samþykkt. Þá er tekið fyrir 6. dagskrármáli tekjuskattur og fleira stjórnarfrumvarp 302. mál á þingskjali 350, nefndarálit á þingskjali 523, framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla. Fyrst verður greidd atkvæði um 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 1. grein er samþykkt með 57 samhljóða atkvæðum. Þá verður greidd atkvæði um 2. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 2. grein er samþykkt með 57 samhljóða atkvæðum. Í nefndaráliti á þingskjali 623 töluð 1 er breytingartillaga frá efnahags- og viðskiptanefnd við 3. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 57 samhljóða atkvæðum. Þá verður greidd atkvæði um 3. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 3. grein svo breytt er samþykkt með 56 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði um 4. til og með 45. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 4. til og með 45. grein eru samþykktar með 57 samhljóða atkvæðum. Í nefndaráliti á þingskjali 623 töluð 2 er breytingartillaga frá efnahags- og viðskiptanefnd við 46. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 56 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði um 46. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. 47. atkvæðagreiðslunni er lokið. 46. grein svo breytt er samþykkt með 57 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði um 47. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 47. grein er samþykkt með 47 samhljóða atkvæðum. Í nefndaráliti á þingskjali 623 töluð 3 er breytingartillaga frá efnahags- og viðskiptanefnd að 48. grein orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 57 samhljóða atkvæðum og 48. grein þar með ákveðin. Í nefndaráliti á þingskjali 623 töluð 4 er breytingartillaga frá efnahags- og viðskiptanefnd við ákvæði til bráðabirgða og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 57 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði um ákvæði til bráðabirgða svo breytt og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Ákvæði til bráðabirgða svo breytt er samþykkt með 56 samhljóða atkvæðum. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu. Ef enginn hreyfir andmælum frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og er það samþykkt. Tekið fyrir 7. dagskrármáli almannatryggingar. Frumvarp 12. mál á þingskjali 12 nefndarálit á þingskjali 621 framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla. Hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir óskar að ræða atkvæðagreiðsluna. Virðulegi forseti.
Hér mikið réttlætismál sem að koma fram sem að fyrsti flutningsmaður var Silja Dögg Gunnarsdóttir og við Framsóknarmenn flykkjum að baki hennar. Frumvarpinu er ætlað að koma til móts við þann hóp barna sem vegna sérstakra aðstæðna nýtur ekki framfærslu tveggja foreldra. Í greinargerð með frumvarpinu er talað að á Íslandi séu 900 börn sem hafa misst foreldri og þá er tekið fram að einstæðir foreldrar geti sótt barnalífeyri í stað meðlags ef ekki er hægt að feðra barn vegna sérstakra aðstæðna. Frumvarpinu er ætlað að koma móts við þann hóp barna og einstæðra foreldra sem ekki geta sótt sérstök framlög til meðlagsskylds foreldris á grundvelli barnalaga. Ég vil nota tækifæri og þakka hv. velferðarnefnd fyrir samvinnuna þetta mál og hefur skilað því að við höfum öll sem eitt fylgt því úr garði hingað í atkvæðagreiðslu. Takk fyrir. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, herra forseti. Ég veist bara mikilvægt að koma hérna upp. Klukkan er farin að halli 4 og þetta er fyrsta tækifæri sem ég hef til að vera jákvæð þetta. Þannig að ég ætlaði bara að lýsa yfir ánægju minni með þetta mál. Þakka hv. þingflokki Framsóknarflokksins fyrir að leggja þetta fram og lýsa yfir ánægju minni með einhuginn í velferðarnefnd og þá vinnu sem þar átti sér stað sem að endaði í ákveðin útvíkkun á málinu, þannig að það nær til enn fleiri en upphaflega og bara lýsa yfir ánægju minni með því að vera á þessu frumvarpi sem áheyrnarfulltrúi í velferðarnefnd og er samþykkt. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, það er til mikilla bóta að þetta mál sé að fá framgöngu á þinginu. Skert réttindi þeirra sem hafa misst maka sína og foreldri barna sinna miðað við þá sem hreinlega hafa ákveðið að slíta samvistum hefur verið átakanleg og auðvitað á ríkið að taka þátt í greiðslu á tilfallandi kostnað við barnauppeldi alveg eins og þeir foreldrar sem greiða meðlag. Í mörgum tilvikum hefur þessi hópur enga aðstoð, ekkert bakland og engan stuðning nema þann sem ríkið veitir og hér er mál sem að allir þingmenn mega vera stoltir af að hafa ljáð því brautagengi. Þetta er gott mál. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti, ég vil fagna því að þetta frumvarp sé að koma hér til atkvæðagreiðslu og verða á lögum. Það fjallar hag og velferð barna og þá vil ég sérstaklega nefna þann hóp barna sem hefur foreldri sitt. Það er hópur sem þarf að taka vel utan og þarf að huga að breytingar og inngrip við það alvarlega atburð að missa foreldri, að það hafi ekki meira áhrif heldur en þurfi og þurfi að fylgja þeim eftir alla tíð og þetta er liður í því. Og það er margt sem þarf að laga og hér er einn liður í því sem ég fagna að þingið er. Við höfum verið að gera eitt og eitt atriði og við þurfum að halda áfram á þessari braut að huga þessum hópi barna og tryggja velferðarkerfi kringum þau og stuðninginn sem best við getum. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, það er sérstakt fagnaðarefni að þetta mál sé komið hér til atkvæða. Hér er á ferðinni eitt af þessum réttlætismálum. Við erum að bæta hag tiltölulega lítils og afmarkaðs hóps sem hefur orðið fyrir áföllum í lífinu eða á undir högg að sækja af öðrum ástæðum og það er mikið fagnaðarefni að þingið skuli sýna samstöðu og ástæðu til að fagna því að hv. velferðarnefnd skuli hafa náð fullri samstöðu í þessu góða máli. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, þetta er mikið réttlætismál og ég fagnaði mjög að þetta mál sé komið í gegn og þetta sýnir líka ef við sýnum samstöðu, ef við stöndum saman, hvað við getum tekið svona mál, mikið réttlætismál og komið í gegn, líka eins og með til dæmis með þegar við hættum að skatta styrki, bílastyrki og aðra styrki. Það eru nokkuð mál svona þarna úti sem þarf að taka á og þetta sýnir það að við erum á réttri leið og við eigum að einbeita okkur á því að taka þessi mál og koma þeim í gegn. Takk. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egils. Norðausturkjördæmis, já. Ekki ætla henni að fara að rugla með það. Þórunn Egilsdóttir. Þá
Hæstv. forseti. Ég fagna því að við séum komin hér á þennan stað og við getum sýnt á samstöðu að við ætlum að standa saman að þessu mikla réttlætismáli. Hér erum við að taka utan um lítinn afmarkaðan hóp sem á undir högg að sækja, börn sem eru í erfiðri og þungri stöðu, en við getum og eigum að halda utan um þann hóp og ég vil bara þakka ykkur ágætu þingheimur fyrir að taka svona vel í þetta góða mál. Takk fyrir. Til máls tekur atkvæðagreiðslu hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón Brjánsson. Virðulegur forseti, ég fagna þessu frumvarpi. Þetta einfalt, skýrt og þetta réttlætis- og sanngirnismál. Við erum að vinna í samræmi við barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Þegar við vinnum að þessu, við vinnum gegn mismunun barna og það auðvitað í anda okkar gömlu góðu stjórnarskrár sem við viljum þó fyrir alla muni endurnýja og fá nýja. Þetta í anda stjórnarskrár sem hafnar mismunun. Og vonandi fær þetta framgang til loka hér í þinginu. Í nefndaráliti á þingskjali 621 breytingartillaga frá velferðarnefnd 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 56 samhljóða atkvæðum. Þá verður greidd atkvæði 1. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 1. grein svo breytt er samþykkt með 56 samhljóða atkvæðum. Þá verður greidd atkvæði 2. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 2. grein er samþykkt með 56 samhljóða atkvæðum. Fyrirsögn frumvarpsins skoðað samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum og frumvarpið gengur til 3. umræðu og er það samþykkt. Út af dagskrá þessa þingfundar er tekið 8. til og með 25. dagskrármálið. Fleira liggur þá ekki fyrir á þessum fundi en boðað verður til næsta fundar þegar að loknum þessum fundi. Þannig að forseti biður hv. þingmenn að viðbindast. Fundinum er slitið. Jú. Fundur er settur á Alþingi. Svo háttar til 1. til og með 5. dagskrármálið og skammt er liðið frá umræðum í þeim og þarf því að leita samþykkis fyrir því að taka megi málin á dagskrá. Fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigði. Atkvæðagreiðslu er lokið. Afbrigðin eru samþykkt með 54. Atkvæðagreiðslan er endurtekin. Greiddur atkvæði afbrigði fyrir 1. til 5. dagskrármálið. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Afbrigðin eru samþykkt með 54. Atkvæðum einn greiðir ekki atkvæði. Tekið fyrir 1. dagskrármálið heilbrigðisþjónusta og fleira stjórnarfrumvarp 185. mál á þingskjali 189, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér ljós og umræðu lokið og fer nú fram atkvæðagreiðsla.
Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 47 atkvæðum gegn 5, 4 greiða ekki atkvæði og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið fyrir annað dagskrármálið atvinnuleysistryggingar og fleira stjórnarfrumvarp 300. mál á þingskjali 348, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og umræðu lokið, verður gengið til atkvæða og greidd atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslu er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 56 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið fyrir 3. dagskrármálið tekjuskattur og stuðningur við nýsköpunarfyrirtæki stjórnarfrumvarp 301. mál á þingskjali 349 með áorðnum breytingum á þingskjali 622. 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og umræðu lokið og verður gengið til atkvæða og greidd atkvæði frumvarpið í heild. Hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 56 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið fyrir 4. dagskrármálið tekjuskattur og fleira stjórnarfrumvarp 302. mál á þingskjali 350 með áorðnum breytingum á þingskjali 623. 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og umræðu lokið og gengið til atkvæða og greidd atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið í heild er samþykkt með 56 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið fyrir 5. dagskrármálið almannatryggingar frumvarp 12. mál á þingskjali 12 með áorðnum breytingum á þingskjali 621. 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs orðið. Hv. þingmaður, 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórunn Egilsdóttir tekur til máls. Hæstv. forseti. Fyrir hönd Jafnréttis- og samvinnufólksins í þingflokki Framsóknarflokksins vil ég þakka góðar undirtektir og fagna þessum áfanga hér. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu þá lokið og hefst nú atkvæðagreiðslan. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 55 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá getur forseti upplýst að ekki er gert ráð fyrir frekari atkvæðagreiðslum í dag. Tekið fyrir 7. dagskrármálið þungunarrof stjórnarfrumvarp 393. mál á þingskjali 521. 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Forseti biður þingmenn að yfirgefa salinn hljóðlega ef þeir ætla að gera þá annað borð. En þess þarf að sjálfsögðu ekki. Tekið fyrir 7. dagskrármálið þungunarrof stjórnarfrumvarp 393. mál á þingskjali 521. 1. umræða. Til máls tekur hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegur forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga þungunarrof. Frumvarpið er samið í velferðarráðuneytinu en forsaga þess er í stuttu máli sú að þáverandi heilbrigðisráðherra Kristján Þór Júlíusson skipaði í mars 2016 nefnd sem ætlað var að vinna að heildarendurskoðun laga nr. 25/1975 ráðgjöf og fræðslu varðandi kynlíf og barneignir og fóstureyðingar og ófrjósemisaðgerðir. Nefndin skilaði ráðherra skýrslu í nóvember 2016 og lagði meðal annars til að lögunum yrði skipt upp. Mæli ég því hér fyrir frumvarpi til sérlaga þungunarrof. Er frumvarpið sem nú er lagt fram í megindráttum í samræmi við tillögur nefndarinnar. Megintillaga nefndarinnar var að gera ætti breytingar á löggjöfinni þannig að lög tryggðu sjálfsforræði og sjálfsákvörðunarrétt kvenna yfir eigin líkama. Með það að leiðarljósi lagði nefndin til að þungunarrof yrði gert frjálst að beiðni konu fram að lokum 22. viku þungunar. Nefndin lagði einnig til að orðanotkun yrði breytt og orðið þungunarrof yrði notað í nýrri löggjöf. Þungunarrof er heiti yfir það þegar rof er gert á þungun konu að hennar beiðni annaðhvort með læknisaðgerð eða lyfjagjöf. Hingað til hefur umrædd læknisaðgerð verið kölluð fóstureyðing í lögum en nú er lagt til að þeirri orðanotkun verði hætt og hugtakið þungunarrof komi í þess stað.
Hugtakið fóstureyðingar hefur verið talið gildishlaðið og sambærileg orðanotkun þekkist ekki í nágrannalöndum okkar. Virðulegi forseti, ég tel mikilvægt að reifa stuttlega sögulegt samhengi þessa máls. Allt til ársins 1935, þegar fyrstu lögin um fóstureyðingar voru sett, giltu ákvæði hegningarlaga frá árinu 1869 sem bönnuðu alfarið fóstureyðingar að viðlagðri allt að 8 ára hegningarvinnu. Einu gilti þótt lífið eða heilsu konu væri stefnt í hættu með áframhaldandi meðgöngu eða fæðingu og samkvæmt lögum voru hendur lækna bundnar þeim var óheimilt að hjálpa konum við þessar aðstæður. Ljóst er að farið var í kringum lögin á þeim tíma og þau brotin. Í kjölfar mikillar umræðu þessi mál í samfélaginu samþykkti Alþingi lög nr. 38 frá 1935 leiðbeiningar fyrir konur varnir gegn því að verða barnshafandi og fóstureyðingar. Færa má rök fyrir því meðal annars í sögulegu samhengi að á Íslandi hafi ríkt nokkuð frjálslynt viðhorf til þungunarrofs. Lögin voru eftir því sem næst verður komist þau fyrstu í heiminum sem heimiluðu þungunarrof á grundvelli félagslegra aðstæðna. Voru ófrjósemisaðgerðir á konum einnig heimilaðar í tilvikum þar sem konu stafaði lífshætta eða önnur mjög mikil sjúkdómahætta af því að verða barnshafandi eða í tilvikum þar sem minni hættu væri að ræða en gera mætti ráð fyrir að kona yrði iðulega barnshafandi. Var þannig frá upphafi hér á landi kveðið á ófrjósemisaðgerðir kvenna í sama lagabálki og þungunarrof. Með frumvarpi þessu lagt til að fjalla verði þessar heimildir í aðskildum lögum. Rúm 40 ár eru liðin frá því að gildandi lög þungunarrof voru samþykkt á Alþingi. Má í raun segja að niðurstaða þingsins á þeim tíma hafi verið málamiðlun þegar litið til þess frumvarp sem lagt var fram á Alþingi árið 1973 og byggðist á því að virða ætti sjálfsákvörðunarrétt kvenna til að taka ákvörðun barneignir. Í frumvarpinu var lagt til að þungunarrof yrði frjálst að beiðni konu fram að lokum 12. viku þungunar. Frumvarpið mætti mikilli andstöðu og varð úr að þáverandi heilbrigðis- og tryggingamálaráðherra skipaði 3 manna nefnd sem nánar tiltekið var skipuð 3 karlmönnum sem gera átti breytingar á frumvarpinu með það fyrir augum að meiri líkur væru á að það yrði samþykkt á Alþingi. Breytingarnar voru þess efnis að dregið var úr heimildum kvenna til að taka sjálfar ákvörðun þungunarrof, takmarkanir settar fyrir heimildunum og vald til ákvarðanatöku var fært að hluta til í hendur 2 lækna eða læknis- og félagsráðgjafa. Virðulegi forseti, mig langar að fara aðeins yfir þau ákvæði gildandi laga sem sætt hafa gagnrýni og ástæður þess að ég tel mikla þörf á að setja ný lög með það að markmiði að sjálfsforræði kvenna til ákvarðanatöku eigin líkama verði tryggt. Þau ákvæði sem sætt hafa hvað mestri gagnrýni eru ákvæði 9. og 10. og 11. greinar gildandi laga. Þessi lagaákvæði innihalda ýmiss konar skilyrði sem öll eru til þess fallin að takmarka sjálfsforræði kvenna varðandi ákvarðanatöku þungunarrof. Í 9. grein laganna eru skilyrði þess að kona geti fengið þungun sína rofna tilgreind. Skilyrðin eru þrenns konar. Það er félagslegar ástæður, læknisfræðilegar ástæður og þegar þungun kemur til vegna nauðgunar eða annarar refsiverðrar háttsemi. Við mat á félagslegum ástæðum skal tekið mið af því hvort konan hafi alið mörg börn með stuttu millibili og skammt sé frá síðasta barnsburði, hvort konan búi við bágar heimilisaðstæður vegna ómegðar eða alvarlegs heilsuleysis annarra á heimilinu, konan geti ekki vegna æsku eða þroskaleysis annast barn á fullnægjandi hátt eða sé að ræða ástæður sem eru fyllilega sambærilegar framangreindum ástæðum. Virðulegi forseti, þessi upptalning endurspeglar ekki þær aðstæður sem flestar konur sem óska eftir þungunarrofi standa frammi fyrir í dag. Enn fremur fela skilyrtar heimildir til þungunarrofs með vísan til félagslegra ástæðna í sér ákveðna líkdilsvirðingu og eru til þess fallnar að valda hlutaðeigandi konum aukinni vanlíðan. Því við skulum átta okkur á því og muna að ákvörðun að rjúfa þungun er og verður konum sem standa í þeim sporum alltaf erfið. Sú ákvörðun verður alltaf þungbær. Í þessu ljósi og af þessum ástæðum legg ég til í því frumvarpi sem hér mælt fyrir að hver sú kona sem telur sig knúna til þess að óska eftir þungunarrofi, hver svo sem ástæðan þar að baki ráði þeirri ákvörðun alfarið sjálf. Aftur á móti verði henni boðinn og veittur og tryggður sá stuðningur sem hún telur sig þurfa bæði fyrir og eftir að þungunarrof hefur verið framkvæmt.
Undir læknisfræðilegar ástæður samkvæmt gildandi lögum falla tilvik þegar ætla má að líkamlegri eða andlegri heilsu sé hætta búin af áframhaldandi meðgöngu og fæðingu, sé hætta talin á að barn fæðist vanskapað eða haldið alvarlegum sjúkdómi vegna erfða eða sköddunar á fósturlífi eða þegar geta foreldris til að annast og ala upp barn er talin verulega skert vegna líkamlegs eða geðræns sjúkdóms. Virðulegi forseti, hér skulum við staldra aðeins við og skoða skuldbindingar Íslands samkvæmt samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Seinni tvær af þeim ástæðum sem gildandi lög heimila þungunarrof byggt á læknisfræðilegum ástæðum verða að teljast nokkuð gagnrýniverðar, fyrst og fremst þegar litið til 8. greinar samningsins sem fjallar skyldur ríkja hvað varðar vitundarvakningu og til að vinna á móti staðalímyndum, fordómum og skaðlegum venjum sem tengjast fötluðu fólki. Ég tel í því samhengi óeðlilegt að veita í lögum rýmri heimildir til þungunarrofs vegna þess að hægt að leiða líkum að því að barn sem kona gengur með verði á einhvern hátt fatlað. Gildandi lagaákvæði hefur verið gagnrýnt hvað þetta varðar og ég tel brýnt og sjálfsagt að taka þá gagnrýni til greina. Enda það yfirleitt ekki fötlunin eða skerðingin sem slík sem gerir það að verkum að kona vill láta rjúfa þungun sína, heldur það mat konunnar á sínum aðstæðum hverju sinni sem verður til þess að hún tekur ákvörðun þungunarrof. Því má í raun færa rök fyrir því að þungunarrof sé alltaf byggt á félagslegu mati, á félagslegum ástæðum, nema í þeim fáu tilvikum sem lífi konu stendur hætta af þungun. Sömu sjónarmið búa að baki gagnrýni á ákvæði laganna þar sem heimild byggir á því að ætla megi að sjúkdómur, líkamlegur eða geðrænn, dragi alvarlega úr getu konu eða manns til að annast og ala upp barn. Það alveg skýrt í samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks að aðildarríkjum samningsins skylt að veita fötluðu fólki viðeigandi aðstoð við að uppfylla skyldur sínar sem uppalendur barna og því tel ég ekki rétt að útlista andlega eða líkamlega fötlun foreldris sem ástæðu fyrir rýmri heimild til þungunarrofs í lögum. Virðulegi forseti, ég tel víst að við getum öll verið sammála því að það skuli ætíð vera heimilt að framkvæma þungunarrof ef ótvíræðar læknisfræðilegar ástæður liggja fyrir að líf og heilsu konunnar sé að tefla. Í 2. málsgrein 10. greinar gildandi laga kveðið á að fóstureyðing skuli aldrei framkvæmd eftir 16. viku meðgöngutímans nema af slíkum ástæðum. Í sömu grein segir að fóstureyðing skuli einnig leyfileg eftir 16 vikur séu miklar líkur á vansköpun, erfðagöllum eða sköddun fósturs. Í þessu samhengi minni ég á orð mín hér fyrr í ræðunni 8. grein samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks og víðtækari heimildir sem byggja á því að fóstur teljist fyrirsjáanlega fatlað. Ég tel að með því að veita rýmri heimildir til að rjúfa þungun með þeirri skírskotun sem birtist í gildandi lögum sé verið að senda skilaboð að fatlað fólk sé ekki jafn mikilvægt og það sem við kjósum að kalla heilbrigt fólk. Ég því með öðrum orðum alfarið á móti því að löggjöf innihaldi flokkun á verðileika fóstursins. Slíkt í mínum huga til þess fallið að viðhalda fordómum gagnvart fötluðu fólki og staðalímyndum fatlaða einstaklinga sem andstætt 8. grein samnings Sameinuðu þjóðanna. Meðal annars með þetta í huga legg ég til að lögin geri engan greinarmun þegar kemur að beiðni konu þungunarrof, ákvörðunin konunnar óháð því hvaða aðstæður búa að baki. Krafa gildandi laga, og nú ég að tala ákvæði 11. greinar, að þungunarrof vegna félagslegra ástæðna sé ekki heimilt nema fyrir liggi skriflega rökstudd greinargerð tveggja lækna eða læknis og félagsráðgjafa þess efnis, hefur einnig sætt mikilli gagnrýni. Í þessu felst að vilji konunnar og mat á eigin aðstæðum teljist ekki marktækt nema 2 heilbrigðisstarfsmenn séu henni sammála. Þannig frelsi og öryggi konu í þessum aðstæðum í höndum einhvers annars en hennar sjálfrar. Ég tel að þetta ákvæði beri merki gamaldags forræðishyggju sem standist ekki nútíma viðhorf til mannréttinda og sjálfsforræðis einstaklinga og kvenfrelsis. Virðulegi forseti, þótt frumvarpið sem ég mæli hér fyrir sé ekki stórt í sniðum, felur efni þess í sér mjög mikilvæg réttindi konum til handa. Réttindi sem eiga að vera sjálfsögð þar sem þau snúast rétt kvenna til að ráða sjálfar yfir líkama sínum og taka ákvarðanir framtíð sína og öryggi.
Markmið laganna er að tryggja að sjálfsforræði kvenna sem óska eftir þungunarrofi sé virt með því að veita þeim öruggan aðgang að heilbrigðisþjónustu í samræmi við ákvæði laganna. Ákvæði laganna gilda rétt kvenna til þungunarrofs sem og framkvæmd þungunarrofs og heilbrigðisþjónustu vegna þess, en ekki tilvik þar sem nauðsynlega læknismeðferð er að ræða, enda þótt fósturlát hljótist af. Þá gilda ákvæði laganna einnig fósturfækkun. Í lögunum er skýrt kveðið á að konur eigi rétt á fullkomnustu heilbrigðisþjónustu sem á hverjum tíma eru tök á að veita í tengslum við þungunarrof í samræmi við ákvæði laganna, laga heilbrigðisþjónustu, laga réttindi sjúklinga og annarra laga eftir því sem við á. Í 4. grein frumvarpsins er fjallað heimildir til þungunarrofs en þar er lagt til að heimilt verði að rjúfa þungun konu að hennar beiðni til loka 22. viku þungunar. Þá segir að þungunarrof skuli ætíð framkvæmt eins fljótt og auðið er og helst fyrir lok 12. viku. Með þessu er ekki sett nein skilyrði fyrir heimildum til framkvæmdar þungunarrofs önnur en varðandi gæði þjónustunnar, það er hver megi framkvæma þungunarrof og hvar. Í 2. málsgrein greinarinnar kemur fram hvaða heimildir eru til þungunarrofs eftir lok 22. viku þungunar. Þá er þungunarrof einungis heimilt ef lífi konunnar er að öðrum kosti stefnt í hættu eða ef fóstur telst ekki lífvænlegt til frambúðar. Staðfesting 2 lækna skal liggja fyrir að fóstur teljist ekki lífvænlegt til frambúðar. Í 5. grein er lagt til að heimilt verði að rjúfa þungun samkvæmt ákvæðum laganna hjá stúlku sem er ólögráða fyrir æskusakir að hennar beiðni án þess að leita sér til samþykki foreldra og forráðamanna. Þess ber að geta að umboðsmaður barna og dómsmálaráðuneytið lögðu ríka áherslu á að ákvæði þetta myndi standa í lögunum og byggðu afstöðu sína á stigvaxandi rétti barna til að hafa áhrif á eigið líf sem endurspeglaðist meðal annars í barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Samkvæmt 6. grein frumvarpsins skal aðgangur að heilbrigðisþjónustu vegna framkvæmdar þungunarrofs vera tryggður í öllum heilbrigðisumdæmum landsins að lágmarki fram að lokum 12. viku þungunar. Þetta er gert með áherslu á jafnræði og til að konur í dreifbýli sem standa frammi fyrir þessum aðstæðum þurfi ekki að ferðast langan veg og verða fyrir enn meira álagi og röskun á högum sínum en óhjákvæmilegt er þegar horft er til þeirra áhrifa sem þungunarrof hefur á líf kvenna almennt. Í 7. og 8. grein frumvarpsins er að finna ákvæði annars vegar framkvæmd þungunarrofs og hins vegar fræðslu og ráðgjöf. Lagt er til að þungunarrof með læknisaðgerð skuli framkvæmt á sjúkrahúsi eða á heilbrigðisstofnun undir handleiðslu sérfræðings á sviði kvenlækninga. Er með þessu átt við að öll þau þungunarrof sem krefjast frekara læknisfræðilegs inngrips en lyfjagjafar, svo sem svæfingar. Þá verði heimilt að framkvæma þungunarrof með lyfjagjöf á starfsstöðvum lækna sem landlæknir hefur eftirlit með fram að lokum 12. viku þungunar. Með þessu er átt við starfsstöðvar líkt og heilsugæslustöðvar en einnig starfsstöðvar sjálfstætt starfandi sérfræðinga. Áður en þungunarrof á sér stað skal hlutaðeigandi konu veitt fræðsla áhættu samfara aðgerðinni. Mæli læknisfræðilegar ástæður gegn þungunarrofi skal fjallað það sérstaklega. Ákveði konan engu að síður að undirgangast þungunarrof er gerð krafa að slíkt skuli skráð í sjúkraskrá. Er horft til þess að hér gildi sambærilegar reglur og eiga við í tilvikum þegar sjúklingur hafnar meðferð. Sérstaklega er kveðið á rétt kvenna til að fá stuðningsviðtal við heilbrigðisstarfsmann með nauðsynlega sérþekkingu bæði fyrir og eftir þungunarrof. Öll fræðsla og ráðgjöf skal veitt á óhlutdrægan hátt og byggjast á gagnreyndri þekkingu með virðingu fyrir mannréttindum og með mannlega reisn að leiðarljósi. Þetta er afar mikilvægt þar sem ráðgjöf og fræðsla heilbrigðisstarfsmanna getur haft mikil áhrif á þær ákvarðanir sem kona tekur þungunarrof, til dæmis þegar líkur benda til fyrirsjáanlegrar fötlunar eða skerðingar. Krafa að fræðsla og ráðgjöf skuli byggð á gagnreyndri þekkingu vísa til þekkingar sem er alþjóðlega viðurkennd í ljósi aðstæðna hverju sinni og byggist á rannsóknum, viðurkenndum aðferðum og reynslu. Með vísan til virðingar fyrir mannréttindum og mannlegri reisn er bæði átt við mannréttindi þeirra kvenna sem óska eftir þungunarrofi en einnig annarra einstaklinga í samfélaginu svo sem fatlaðs fólks, samanber 8. grein samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Virðulegi forseti, líkt og í gildandi lögum er í frumvarpinu kveðið á að heilbrigðisþjónusta vegna þungunarrofs verði gjaldfrjáls fyrir allar konur sem eru sjúkratryggðar samkvæmt lögum sjúkratryggingar. Þá skal embætti landlæknis halda rafræna ópersónugreinanlega skrá yfir öll þungunarrof. Brot gegn ákvæðum laganna skal fara samkvæmt almennum hegningarlögum og lögum heilbrigðisstarfsmenn eftir því sem við á. Virðulegi forseti, umfangsmikið samráð var haft á öllum stigum þessa máls.
Við upphaf vinnu nefndar heildarendurskoðun laganna óskaði nefndin opinberlega eftir umsögnum gildandi lög og bárust 27 umsagnir. Niðurstöður nefndarinnar byggðust að mörgu leyti á því sem fram kom í umsögnum fagaðila og innihald umsagnanna rakið nokkuð nákvæmlega í frumvarpinu. Þegar frumvarpsdrög voru orðin nokkuð fullmótuð var haft samráð við hóp fagaðila og í framhaldi af því voru endurskoðuð drög að frumvarpi birt til umsagnar í samráðsgátt Stjórnarráðsins. Í því ferli bárust 11 umsagnir frá stofnunum og félagasamtökum og 40 frá einstaklingum og eru þær raktar efnislega í frumvarpinu. Ákall að þungunarrof yrði gert heimild að beiðni konu fram að lokum 22. viku þungunar var áberandi í fjölda umsagna sem bárust. Félag íslenskra fæðinga- og kvensjúkdómalækna, Landspítali, Ljósmæðrafélag Íslands, Femínistafélag Háskóla Íslands, Kvenréttindafélag Íslands og fjöldi sérfræðinga, meðal annars á sviði heilbrigðisvísinda, lögðu þetta til með ítarlegum rökstuðningi sem hefur verið hafður að leiðarljósi við gerð þessa frumvarps. Fagaðilar lögðu áherslu á tvennt. Flestir fagaðilar fjölluðu að tilteknir fósturgallar greindust ekki fyrr en seint á meðgöngu eða eftir 20 vikna sónarinn og því væri mikilvægt að konur gætu tekið ákvörðun þungunarrof fram að lokum 22. viku þungunar. Fagaðilarnir undirstrikuðu allir það hve erfið ákvörðun þetta væri fyrir þær konur sem í hlut ættu og oft maka þeirra. Var það faglegt mat þeirra byggt á langri reynslu að það að takmarka þessi réttindi væri mjög slæmt skref. Aðrir fagaðilar vörpuðu ljósi á að afar mikilvægt væri að þungunarrof yrði heimilt sem lengst vegna þess að þær konur sem eru í hvað verstu félagslegu aðstæðunum eru oft einmitt þær konur sem ekki átta sig á að þær eru þungaðar fyrir mjög seint, eiga erfitt með að nálgast þjónustu vegna þungunarrofs, vegna þeirra aðstæðna sem þær eru í, mögulega í hjónabandi eða sambandi. Þetta gætu verið möguleg fórnarlömb heiðursglæpa, nauðgunar eða mansals. Sumar ættu erfitt með að nálgast þjónustuna vegna tungumálaörðugleika, þroskahömlunar eða annarra ástæðna. Virðulegi forseti, verði þetta frumvarp að lögum mikla breytingu að ræða sem ætlað að tryggja konum sjálfsforræði yfir eigin líkama og eigin framtíð hvað barneignir varðar. Með þessari breytingu ætlunin að tryggja konum öruggan aðgang að heilbrigðisþjónustu óski þær eftir þungunarrofi fram að lokum 22. viku þungunar. Hefur frumvarpið því fyrst og fremst aukin réttindi í för með sér fyrir konur. Virðulegi forseti, ég hef nú gert grein fyrir meginefni frumvarpsins en ég vil í lokin nefna nokkur atriði sem ég vonast til að umræðan hér í þingsal geti byggt á. Það mikilvægt að halda staðreyndum þessa máls til haga. Sérfræðingar á sviði fæðingarlækninga mæla þroska fósturs í mánuðum, vikum og dögum. Til að hér í framhaldinu geti engrar óvissu þau viðmið sem til umfjöllunar eru, þá talað lok 22. viku þegar kona gengin 21 viku pluss 6 daga. Þannig 22. vika vikan þar sem kona gengin 21 viku pluss engan dag fram að 21 viku og 6 daga. Í frumvarpinu miðað við lok 22. viku eða þegar kona gengin 21 viku og 6 daga. Þetta eru þau viðmið sem sérfræðingar á sviðinu nota og mikilvægt að halda hér til haga í umræðunni. Samkvæmt upplýsingum frá sérfræðingum á þessu sviði eru barnalæknar almennt ekki kallaðir til við fæðingu á fyrirbura nema fóstur hafi þroska upp á að minnsta kosti 23 vikur eða við upphaf 24. viku þar sem líkur eru taldar engar á að fóstrið lifi af eða barnið lifi af. Fyrirburar sem lifað hafa af eftir fæðingu miðja 24. viku hér á landi eru teljandi á fingrum annarrar handar. Mörkin sem lögð eru til, það lok 22. viku eða 21 vika pluss 6 dagar, eru því á tímamarki þar sem ekki reynt að bjarga fóstrum innan heilbrigðisþjónustunnar. Þetta staðreynd sem mikilvægt að þingmenn sem aðrir séu meðvitaðir Í þessu samhengi langar mig að vitna í orð eins ágæts fæðingar- og kvensjúkdómalæknis sem birtist í umræðunni á dögunum. Eitt alveg á hreinu, með leyfi forseta, eitt alveg á hreinu, konur munu alla tíð verða þungaðar á röngum tíma með röngum manni í röngu ástandi, óviljandi vegna þess að smokkurinn rifnaði eða þær köstuðu upp pillunni. Tilvitnun lýkur. Virðulegi forseti, háttvirtir þingmenn, ég óska þess eindregið að við höldum okkur við umfjöllunarefni þessa máls í umræðunum hér. Efni þessa frumvarps snýst ekki tilvik þegar kona í eftirvæntingu sinni eftir barni, gengin 22 vikur, missir það vegna andláts fyrirbura í fæðingu. Það ekki umfjöllunarefnið hér. Það mál sem hér til umfjöllunar þegar kona tekur þá þungbæru og erfiðu ákvörðun að binda enda á þungun vegna þess að hún hefur tekið þá ákvörðun með sjálfri sér eða þeim aðilum sem hún ákveður að treysta og reiða sig á, hver svo sem ástæðan fyrir þeirri ákvörðun.
Og ég spyr því, hver betur til þess fallinn að meta sínar aðstæður en konan sjálf? Löggjafinn betur til þess fallinn að skipta niður í flokka þeim ástæðum sem konan þarf að uppfylla til að geta fengið að ganga hér frjáls og örugg? Eru 2 læknar betur til þess fallnir? Nefnd skipuð lækni, félagsráðgjafi og lögfræðingi betur til þess fallin? Það mín niðurstaða, en ekki bara mín niðurstaða, það niðurstaða nefndar sem skipuð var af forvera mínum í stórheilbrigðisráðherra og í áttu sæti fremstu sérfræðingar okkar á þessu sviði, að konan væri sú sem ætti að taka þessa ákvörðun. Það var líka niðurstaða fjölda sérfræðinga og félagasamtaka og kom svo bersýnilega í ljós í umsagnarferli þessa máls hver skýr afstaða fagfólks á þessu sviði til málsins. Fagfólk var á sama máli að ákvörðunin ætti að vera konunnar, hún væri best til þess fallin að taka þessa ákvörðun og skyldi eiga þess kost fram til loka 22. viku þungunar. Þessi ákvörðun ekki og verður aldrei konum auðveld eða léttvæg og við skulum hafa það hugfast. Virðulegi forseti, ég leyfi mér nú að leggja til að frumvarpið verði að lokinni 1. umræðu vísað til velferðarnefndar og til 2. umræðu. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu hæstv. ráðherra og hafa því 1 mínútu til umráða í hverju andsvari. Fyrst veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, þakka hæstv. ráðherra kærlega fyrir þessa yfirferð á þessu mikilvæga máli og mig langar að byrja að taka fram að ég fyllilega sammála áherslum á sjálfsákvörðunarrétt kvenna í þessu máli. Það breytir því ekki að það eru áhugaverðir vinklar og hæstv. ráðherra kom svo sem inn á það, en það sem mig langar að fókusera kannski ekki síst hér á andmælum mínum er þessi áhersla á sem að verið að útrýma, þar að segja þessi flokkun, hvort að ræða fatlað fóstur, þar sem verið að eiginlega útrýma þessu, færi þetta bara yfir í sjálfsákvörðunarrétt kvenna óháð skimunum á fóstrinu og þá ég kannski komin að því sem ég langar að ræða og það skimun. Þannig að við höfum með réttu, tel ég, fengið svona orð á okkur að vera þjóðfélag sem að leggjum gríðarlega áherslu á skimun og við ýtum því að þungum konum frekar en ekki. Þannig að mér langar til þess að byrja því að spyrja hæstv. ráðherra, þetta eitthvað, þessi menning okkar, svo má segja, eitthvað sem var rædd samhliða gerð þessa frumvarps? Hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir svarar andsvari. Virðulegur forseti, því auðvitað ekki að leyna að umfjöllunin skimanir að sumu leyti mjög skyld því frumvarpi sem hér til umræðu. En ég vil nefna það fyrst að því að hv. þingmaður talar að það sé mikilvægt að hér algjörlega verið að útrýma þessari flokkun á fólki, það er að segja fatlað fólk annars vegar og hins vegar því sem ófatlað, og við erum líka að útrýma skilunum á milli mismunandi tegunda af félagslegum ástæðum. Það er að segja að við skiljum ákvörðunina bara eftir hjá konunni sjálfri þar sem hún á heima og þar sem hún á að vera. En varðandi skimanirnar þá hef ég óskað eftir því að farið sé yfir sérstaklega það með hvaða hætti við erum að vinna skimanir á Íslandi og þá ég bæði að tala krabbameinsskimanir en ekki síður skimanir, fósturskimanir og það hvaða ástæður liggja þar að baki, hvaða faglegt og heilbrigðispólitískt mat liggur það til grundvallar. Og ég tel að við eigum að halda þessari spurningu vakandi og hef falið tilteknum hópi að vinna úr þeirri stöðu. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson, veitir andsvar síðara sinni. Já, herra forseti, ég þakka svarið og ég ánægð að heyra að þetta komið í ferla því að þetta skiptir alveg gríðarlega miklu máli, eiginlega óháð þessu frumvarpi sem hér til umræðu, en þess að við virðumst vera að detta einhvern veginn í þann farveg og ég hef svo sem rætt á þeirra að í stað þess að nota þá tækni sem við erum farin að búa yfir til þess að einstakling smiða hérna ýmsu þjónustu, þá erum við farin að setja alla einstaklinga inn í sama hatt. Við notum tæknina með því að stíga skref aftur á bak. En það fínt. Þá langar mig til að nota hérna tækifærið í seinni umferð aðeins til að spyrja vegna þess að nú veit ég að í löndum eins og Hollandi sem eru með og Kanada og önnur lönd sem eru með mjög frjálsa löggjöf til einhver tölfræði þar yfir fjölda þungunarrofsrofa hvort það hafi orðið einhverjar stökkbreytingar í þeim tilfellum sem að hefur verið létt á löggjöfinni. Eitthvað sem við getum haft til hliðsjónar og eiginlega til að svara þeim sem telja hættu á að konur fara að nýta sér þetta í ríkari mæli sem getnaðarvörn.
Hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir svarar andsvari í síðara sinni. Virðulegi forseti, samkvæmt þeim tölum og þeim gögnum sem ég hef undir höndum og nefndin hafði og fjallaði sérstaklega við gerð frumvarpsins eða skýrslunnar til ráðherra á sínum tíma, að þá kemur það fram að rúm löggjöf hvað þetta varðar, hvort sem er í Kanada þar sem mörkin eru engin, eða í Bretlandi og Hollandi þar sem þau eru svipuð því sem við erum hér að leggja til, að þá voru engar vísbendingar það að það verði til þess að konur í fyrsta lagi færi þungunarrofið síðar á meðgönguna eða í öðru lagi að þungunarrofum fjölgi. Það er hvorug vísbendingi eða vísbending hvorugt. Og hins vegar þá vil ég taka undir það sem hv. þingmaður segir, að ég held að við eigum að mörgu leyti eftir að þræða það inn í alla okkar löggjöf og inn í alla okkar framkvæmd, ekki bara í heilbrigðisþjónustunni heldur almennt í samfélaginu, að ef við viljum fjölbreytileika í samfélaginu þá verður það að endurspeglast í löggjöf, í reglugerðum og í framkvæmd laga. Og það er meðal annars í heilbrigðiskerfinu og er sannarlega ekki vanþörf á, vegna þess að fjölbreytt samfélag er betra samfélag, en við þurfum þá að standa undir nafni í því að það endurspeglist líka í framkvæmdinni. Birgir Þórarinsson, 23. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir andsvar. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra yfirferðina. Ég er hér með eina fyrirspurn, hvort að ráðherra hæstv. Hafi ekki áhyggjur af því að þessi breyting að lengja tíma sem fóstureyðing er heimiluð verði nýtt af geðþótta, til dæmis eftir 20 vikna sónar, þegar hægt er að vita kyn barnsins. Hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir svarar andsvari. Virðulegur forseti, eins og kom fram hér í andsvari mínu við spurningu hv. þingmanns Hönnu Katrínar Friðriksson, eða í svari við hennar andsvari, þá eru engar vísbendingar hjá þeim löndum í kringum okkur þar sem að þessi aldursmörk eru rýmri, það að það verði til einhvers konar geðþótta þungunarrof, og ég tel ekki ástæðu til þess að hafa frekar áhyggjur af því hér. Birgir Þórarinsson, 23. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Þakka hæstv. ráðherra svarið. Hæstv. ráðherra minntist á löggjöf í öðrum löndum, og í Bretlandi, held ég að sé alveg örugglega rétt hjá mér, að þar er óheimilt að fá að vita kyn barns þar til að fresturinn, svokallaður frestur, er liðinn. Og nú tek ég það fram að ég er ekki fylgjandi þessu frumvarpi, en hefur þetta komið til álita að það verði óheimilt að vita kyn barns þar til að þessi frestur, 21 vika og 6 dagar, er liðinn. Hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir svarar andsvari í síðara sinni. Virðulegur forseti, samkvæmt mínum upplýsingum þá er það svo í bresku lögunum að það er óheimilt þar að vísa til kyns sem röksemdar fyrir þungunarrofi, en hins vegar er það líka þannig, og ég vil biðja hv. þingmann að hafa fyrirvara á því, því að ég þarf að ná mér í betri upplýsingar það, að það er auðvitað þannig að þunguð kona getur alltaf leitað eftir þessum upplýsingum kyn hjá einkaklíník. Hún getur alltaf gert það, þó að það sé óheimilt að nýta það að vísa til þess sem einhvers konar röksemdar fyrir þungunarrofi. Þannig er þessu háttað í Bretlandi, en við smíði þess frumvarps sem hér er til umfjöllunar, þá þótti það afar mikilvægt að það væri alveg skýrt, að sjálfsákvörðunarrétturinn væri skýr, og að röksemdirnar væru í raun og veru konunnar. Og veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, við erum hér að ræða mjög stórt og mikið mál sem að fylgja miklar tilfinningar og sterkar skoðanir á
báða eða alla bóga kannski, það er kannski ekki neitt tvennt að ræða í þessu. Ég vil fyrst segja það að ég held að það er mikið fagnaðarefni að í þessu frumvarpi er kveðið skýrt að orði sjálfsákvörðunarrétt kvenna, að hann sé óskoraður í þessum efnum. Það held ég að sé gríðarlega mikilvægt að svo sé hnúta búið. Hér er líka verið að tala hvenær sé heimilt að beita þungunarrofi eða kona taki ákvörðun þungunarrof. Það kom fram hér í máli manna áðan að sums staðar eru engin sérstök tímamörk á því. Hefur ráðherrann eitthvað skoðað það hvort að menn ættu jafnvel að ganga enn lengra og hafa engin tímamörk? Svandís Svavarsdóttir, hæstv. Heilbrigðisráðherra, svarar andsvari. Virðulegur forseti, í fyrsta lagi þá er ég auðvitað sammála hv. þingmanni um það að það sé löngu tímabært að uppfæra þessi lög til nútímans sem eru orðin 43 ára gömul og í raun og veru okkur öllum svona til, ég segi ekki til skammar, en svona íslensku samfélagi, það er algjörlega tímabært að minnsta kosti að við uppfærum þau til nútímans, við sem viljum vera fremst í flokki þjóða í jafnréttismálum. Hv. þingmaður spyr sérstaklega þessi mörk og hvort að til álita hafi komið að hafa engin tímamörk. Þá er því til að svara að það kom ekki sérstaklega til álita vegna þess að í skýrslunni sem kom frá nefndinni að þá eru þessi tilteknu tímamörk lögð til og við í ráðuneytinu og ég taldi ekki rétt að fara í raun og veru að togast á þá niðurstöðu nefndarinnar og enda var þar að ræða tilteknar röksemdir. En í Kanada, þar sem að tímamörkin eru engin, samkvæmt mínum upplýsingum þá snýst það það að það var í raun og veru þótti brjóta í bága við stjórnarskrá þar að setja að lögin væru eins og þau var búið og því voru þau í raun og veru felld úr gildi. Jón Steindór Valdimarsson, hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Forseti, þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið. Að því gefnu að kona hafi óskoraðan sjálfsákvörðunarrétt þungunarrof, þá er auðvitað samhliða mjög mikilvægt að kona hafi þá góðan og greiðan aðgang að fræðslu og aðstoð til þess að taka ákvarðanir sem að hún raunverulega vill taka og geri það á réttum forsendum. Hún sé vel upplýst það hvort hún ákveður þungunarrof eða ekki. Vissulega eru ákvæði í frumvarpinu þessi efni, en ég vil eiginlega bara fyrst og fremst leggja áherslu á hvað þetta er mikilvægur þáttur og spyrja hæstv. ráðherra hvort ekki sé öruggt að á þetta verði lögð rík áhersla og þetta verði alvöru aðstoð og fræðsla sem konur geta notið. Svandís Svavarsdóttir, hæstv. Heilbrigðisráðherra, svarar andsvari síðara sinni. Virðulegur forseti, ég tek bara undir mikilvægi þess. Þetta kemur auðvitað fram í frumvarpinu sjálfu eins og hv. þingmaður bendir á. Það er gert ráð fyrir að lögin taki gildi 6 mánuðum eftir að þau eru samþykkt og þá hafi auðvitað viðkomandi aðilar þann tíma sem þarf til þess að bæta betur þegar fræðslu er að ræða. En ég vil líka bara nefna það hér að því að nú fer málið til hv. velferðarnefndar að ég held að það sé mjög mikilvægt að nefndin taki sérstaklega utan þennan þátt málsins vegna þess að þarna munum við kannski fyrst og fremst finna fyrir breytingunni. Það er að segja að tryggja það að konur að samfélagi standi undir nafni, að konur geti í raun og veru nýtt þennan sjálfsákvörðunarrétt og hafi allar þær upplýsingar og þann stuðning sem þarf til að þær geti notið þess réttar sem að þeim ber. Halla Signý Kristjánsdóttir, 87. þingmaður Norðvesturkjördæmis, veitir andsvar. Virðulegi forseti, ég vil þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir framsögu fyrir þessu frumvarpi sem er uppfærsla á nærri hálfa aldra gömlu frumvarpi.
sem fjallaði fóstureyðingar og ég tek undir það sem hefur komið fram hér að þetta að verða að hefja sjálfsákvörðunarrétt kvenna, festa það í sessi sem mér finnst skipta gríðarlega miklu máli. En þetta mikið tilfinningalegt mál og við erum ekki að fara hérna hvað var það í ykkur flokkadrætti. Bara orðið fara á fóstureyðingu í þungunarrof segir heilmikið og getur kveikt einhverjar spurningar og maður hefur lesið bæði greinar með og móti fagaðilega í þessu en þá langar mig svona í fyrri spurningunni að koma að þessari 22 þessu tímamerkjum. Hvað var það sem að nákvæmlega studdi það en ekki að fara neðar eða jafnvel ofar? Voru það að horfa til annarra landa eða var það eitthvað sem hvað var það sem að endingu var til þess að þið tóku þessa ákvörðun? 22. Svandís Svavarsdóttir og hæstv. Heilbrigðisráðherra svara nú andsvari. Já, virðulegi forseti, ég vil fyrst aðeins leiðrétta það sem kom fram í mínum orðum hér áðan. Það liggur fyrir í frumvarpinu að lögin taki gildi 1. febrúar og svo í frumvarpinu sem hér til umræðu. Hv. þingmaður staldrar sérstaklega við þessa ákvörðun það að leggja til 22 vikur og þar erum við í raun og veru að segja að staðan eins og hún núna þá sannarlega fer fram þungunarrof allan þennan tíma, það segja fram að lokum 22. viku. Og það sem við erum að gera að við erum að segja hér í þessu frumvarpi að það sé tryggt að það sé konunnar alla leið. Ekki fram að tilteknum tíma og þá taki við einhvers konar sérfræðingar eða nefnd eða eitthvað annað, heldur sé þessi ákvörðun aldrei af henni tekin í þessu ferli sem hér undir og á þessum tímabili sem hér undir. Það þetta þannig eftir sem áður rétt eins og í núgildandi lögum og eins og í lögum í löndunum í kringum okkur að ef lífi konunnar stafar hætta að þá þetta taka við önnur rök. En þarna erum við að tala þegar ákvörðunin tekin yfir höfuð og þá sé hún alltaf konunnar. Hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti, þá langar mér aðeins að staldra við 5. greinina þar sem talað að börn yngri en 18 ára að sjálfsákvörðunarréttur þeirra sé virtur til stúlkna að fara í þungunarrof og án aðkomu foreldra. Þá langar mér bara aðeins að koma hvernig það verið hugsað í sambandi við, nú bæði skyldur foreldra að styðja sitt barn. Nú ég tek undir þessa sjálfsákvörðunarrétt en þá ég að koma bara að því að þegar stúlka fyrir í fóstureyðingu eða þungunarrof að þá þarf mikið stuðningu eftir. Hvernig því háttað bæði skyldu foreldra við barnið? Eiga foreldrar ekki rétt á að fá vita ákvörðun barnsins þó að þau geti ekki gripið inn í hana? Hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir svarar andsvari síðar á sinn. Virðulegi forseti, það svo að það kom eins og kom aðeins fram í minni framsögu að það gildir bæði dómsmálaráðuneytið og umboðsmann barna að þarna var lögð mjög mikil áhersla á það að þessi ákvörðunarréttur barns væri í raun og veru stigvaxandi með hækkuðum aldri og þar var og þessir aðilar lögðu mjög skýrt á þetta. En það auðvitað svo að við gerum ráð fyrir því hér í frumvarpinu og ég vænti þess að nefndin muni skoða þennan þátt sérstaklega að það sé tryggt að barnið njóti stuðnings bæði á undan og eftir þessari aðgerð og það sé gert í samræmi við aðra heilbrigðisþjónustu en ekki síður þá viðkvæmu og flóknu ákvörðun sem þarna verið að taka. Og ég geri ráð fyrir því að vegna þess að við erum aðilar að samningum og alþjóðasamningum og svo framvegis réttindi barnsins að það sé í raun og veru þau sjónarmið sem hér undir en við erum auðvitað að tryggja eins og hv. þingmaður bendir á að umbúnaður sé allur með þeim hætti að það sé tryggt að barnið fái allar upplýsingar og allan þann stuðning sem það þarf á að halda. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Inga Sæland. Virðulegi forseti.
Við ræðum hér heimild konunnar til að láta eyða fóstri sínu fram að 23. viku meðgöngu til loka 22. viku. Ég hefði seint trúað því að ég ætti eftir að standa í þessu æðsta ræðupúlti landsins og tala það og draga það í efa að við konur höfum verið sviptar sjálfsákvörðunarrétti á eigin líkama þó að við séum ekki að fara í fóstureyðingu og höfum ekki heimild til að láta eyða barni eftir 22 vikna meðgöngu. Það skal tekið fram að við erum að tala ekki bara fóstur á þessum tíma heldur ófullburða barn í móðurkviði. Það er lítil stúlka á leikskólanum á Ólafsfirði. Hún fæddist eftir 22 vikur, rétt tæpar 22 vikur hér á Völlunum í Hafnarfirði. Það var fósturlág, sú fæðing var áður en að kom náttúrulega tíma. Til lánsins var ljósmóðir í næsta húsi sem fór með móðurinni og þessum litla fyrirbura á sjúkrahúsið. Nú er hún 2 ára á leikskólanum á Ólafsfirði og það er ekkert að henni. En málið snýst ekki þetta. Þegar við tölum sjálfsákvörðunarrétt okkar yfir eigin líkama, þá er staðreyndin sú, ég skal tala eitt, það er eitt sem er mjög jákvætt í frumvarpinu, sem mér finnst sérstaklega ástæða til að taka til, burtséð frá því að lögin eru frá 1975. Og það er það að aðskilja í rauninni ófrjósemisaðgerðir frá hinni eiginlegu fóstureyðingu. En að ætla einhvern veginn að koma í þannig fyrir að við, konur, vitum það ekki fyrir þennan tíma að við göngum með barni og séum þá búin leið að taka ákvörðun það hvort að við viljum eiga barnið eða ekki. Þá verð ég að benda á það að árinu 2017 þá voru hér framkallaðar 1044 fóstureyðingar. Það var engri konu af neinni einustu ástæðu neitað fóstureyðingu, ekki einni. Er það eitthvað sem bendir til þess að sé búið að svipta okkur sjálfsákvörðunarrétti yfir eigin líkama, eða er það kannski eitthvað sem við erum að gera með því að ætla að keyra í gegn þetta andstæða frumvarp, fyrirgefið, þetta er bara mér tilfinningalega mjög mikilvægt. Mér finnst þetta siðferðilega rangt að ætla að keyra í gegn þetta frumvarp. Ég ætla að fá mér vatnssopa. Ég þótt náttúrulega upp við þetta. Þetta er mér svo mikið hjartans mál. Þetta er bara fyrsta skipti sem ég titra í ræðupúltinu, það núna. Ég ætla að snúa mér að pínlítið að öðru. Ég á von á litlu barnabarni. Þegar hún var gengin 18 vikur á leið, þá fékk ég að vita það að þetta var lítill drengur sem ætti að heita Tristan og hann var spriklandi í móðurkviði. Hver er lífsréttur hans? Hver er lífsréttur ófædda barnsins? Er ekki nógur aðlögunartími? Við höfum miðað við 12 vikur. Við höfum verið að framkalla fóstureyðingar hér alveg hiklaust upp á 16. viku og það er í engu sem við höfum ekki tekið tillit til þess ef einstaklingi hefur verið nauðgað, ef einstaklingur á ofboðslega félagslega erfitt eða eitthvað hefur komið þannig upp, þá höfum við ekki meinað því. Við erum að framkalla 4 fóstureyðingar hvern einasta virka dag ársins miðað við þær 1044 framkölluðu fóstureyðingar á árinu 2017. Mér finnst þetta frumvarp lítilsvirðing við lífið. Það virðist engu máli skipta hvaða ástæður liggja að baki núna fram að 23. viku. Það verður ekkert með það að gera lengur hvort fóstrið sem nú er orðið að ófullburða barn í móðurkviði er heilbrigt eða ekki. Kynfrelsi konunnar og réttur hennar til að ráða yfir eigin líkama, hann skal sett í öndvegi yfir allan lífsrétt barnsins. Bara algjörlega. Þetta er sko með svo miklum ólíkindum að það væri allt í lagi að fá þá einhverja röksemd fyrir því. Hvað veldur í ljósi fóstureyðinga ársins 2017? Hvað veldur því þegar engri konu var neitað fóstureyðingu? Hvers vegna skildum við taka í rauninni áhættu á því að upp kunni að koma þau atvik? Að við skulum gefa lítið dæmi. Við skulum gefa dæmi sem við þekkjum mjög mikið úr samfélaginu.
Það sem kannski yndislegt par og það á von á barni. Allt í einu kastast í kekki og konan komin 20 vikur á leið. Þau ætluðu jú að eiga barni. Það var hamingja. En eitthvað kom upp á, við skulum bara segja, kannski framhjáhald. Hver hefur ekki heyrt það hugtak? Allt í einu þá verður konan reið og segir, nei, ég ætla ekki að eiga þér barn. Nei, ég vil ekki sjá þetta. Ég ætla að fara í fóstureyðingu. Hver er réttur barnsins? Hvers vegna tölum við eins og lífið skipti ekki máli? Og hvers vegna stendur á því að það er hvergi verið að ræða það hvernig við getum tekið utanum þær konur sem virkilega eru í vanda og hjálpa þeim til þess að eignast barnið sitt. Því það er það mesta guðsgjöf sem við nokkuð tíma höfum átt það þegar við fáum barnið okkar og auðvitað er þessi ákvörðun að láta eyða barninu sínu skelfilega þungbær og örugglega eitthvað það hræðilegasta sem nokkur móðir þarf að ganga í gegnum. Og þá er ég að miða við þegar það er nánast nauðsynlegt annaðhvort vegna þess að fóstrið er bara þannig úr garði gert að það er bara enga lífslíkur fyrir það og það væri bara mannvonska hrein og klár að fæða það í heiminn. Eða móðurinn er hættabúin. Virðulegi forseti. Ég ætla ekki að fara í smá atriði lagabókstafsins hvað varðar núgildandi tímaramma fóstureyðingar, enda algjör óþarfi. Í raun þá er ekki einu sinni farið að gildandi lögum nú, heldur hafa lögin verið sveigð í áttina að óskum kvenna sem kjósa að láta eyða fóstri sínu eftir 12 vikna meðgöngu. Erfitt? Jú. Erfitt að fara í fóstureyðingu? Jú. Sú sem hér stendur veit nákvæmlega hvað hún er að tala. En það breytir ekki þeirri staðreynd að mér finnst við gera lítið úr réttinum til lífs. Mér finnst við gera lítið úr því að 22 vikna fóstur er orðið lítil manneskja. Í alvörunni, hún er lítil manneskja sem á rétt á lífi. Og ef hún hefur aldrei átt að verða til, ef hún er óvelkomin, þá finnst mér líka að það hefði verið hægt að skoða það pínlítið fyrr. Því við vitum það á 4. til 7. viku hvort við erum barnshafandi eða ekki. Og mér finnst gert lítið úr okkur konum að halda það að við séum algjörlega ómeðvitaðir það þegar við verðum þungaðar. Mér finnst það lítilsvirðing við okkur konur. Það er verið að tala um hérna núna í þessu nýja frumvarpi og talað um að í gildandi lögum sé notað hugtakið fóstureyðing. Og í greinargerð með nýja frumvarpi Svandísar Svavarsdóttur heilbrigðisráðherra hæstvirts þá þykir hugtakið full gildishlaðið og betur við hæfi að kalla aðgerðina þungunarrof. En hvers vegna? Hvers vegna þungunarrof? Þetta er fóstureyðing og ekkert annað. Hvers vegna að klæða þetta í einhvern annan kjól? Við erum að tala um fóstureyðingu og ekkert annað. Eins og ég segi, þegar við erum að tala um sjálfsákvörðunarréttinn, virðulegi forseti, þá ber ég virðingu fyrir kynsysturum mínum, ekki síður en sjálfri mér. Það er á engum tímapunkti sem ég ætlaði þá grunnhyggni, eins og ég sagði áður. Aðrir vita ekki hvernig börnin verða til. Ég ætlaði þeim heldur ekki að vita ekki að það séu til getnaðarvarnir. Ég ætlaði þeim heldur ekki á nokkrum tímapunkti að þurfa að þola það að vera nauðgað og hafa ekkert um það að segja. Því það er í einu skiptin sem þær eru ekki með sjálfsákvörðunarrétt yfir því líkama sínum. Það er ef þær eru teknar með valdi, þeim er nauðgað eða annað slíkt. Að öðru leyti, virðulegi forseti, þá ákveða nú flestar sjálfar hvort að við stundum kynlíf eða ekki og við vitum einnig hvernig börnin verða til. Þetta er í rauninni eins og hæstvirtur heilbrigðisráðherra benti á áðan. Þetta er afskaplega tilfinningaþrungið. Og það að við skulum alltaf ganga á undan bara vegna þess að við viljum segja að við séum þjóðin sem göngum á undan og sýnum það að við séum að bjóða konum mesta kynfrelsi á jörðinni eða hvað eina annað sem er. Þeir eru alveg sama hvaða nöfnu það er nefnt.
Ég horfi einungis á 22 vikna gamalt fóstur. Ég horfi bara á það. Ég horfi bara á það hvernig það er síðan deytt. Þegar sprautað í það eitri og það er látið deyja í móðurkviði til þess að kalla fram fæðingu eftir 2 sólarhringa. Og þegar það hefur komið í sónar þá meiri segja komið upp svo skelfilega staða að barnið var ekki ennþá dáið. Ég segi bara sko, mér finnst þetta bara, ég veit ekki, mér finnst við vera að skjóta okkur aftur til, ég veit ekki hvaða tíma, útburðar, þegar þau voru óvelkomin, þau voru bara borin út. Ég segi, ég held okkur væri nær að taka saman höndum og taka utanum þær konur og þær stúlkur sem virkilega þráða að eignast barnið sitt en af félagslegum ástæðum eða erfiðleika vegna, þá geta þær það ekki. Heldur neyðast það til að taka þessa ömurlegu ákvörðun að láta eyða fóstrinu sínu, eyða barninu sínu. Það er þar sem við ættum að koma inn. Það er þar sem við ættum að styðja við. Það er þar sem við eigum að ganga á undan með góðu fordæmi og ekki að gleyma því að árið 2017 voru framkvæmdar 1044 fóstureyðingar, 4 fóstureyðingar hvern einasta virka dag ársins og engri konu, engri einustu var neitað framkvæmd þeirra aðgerðar, ekki einni. Þannig ég segi, niðurstaða mín er þessi: það er rétt og skylt að aðskilja ófrjósemisaðgerðir og fóstureyðingarnar, en að öðru leyti þá hafa virkað fullkomlega þær reglur sem við höfum haft hingað til. Og þær í engu munu í rauninni, það er ekki eins og við segjum, sko, þær minnstakosti eru yfir alla vafa hafnar það að það mun ekki vera að einu leyti geðþóttaákvörðun eftir 16, 18 og 20, hvað þá 22 vikur. Hvort að mér eða þér dettur allt í einu huga barnið sem þú gengur með óvelkomin í dag. 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar við ræðu hv. þingmanns og hafa því 1 mínútu til umráða í síðara sinn. En fyrst veitir andsvar hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti. Það kom skýrt fram í máli hv. þingmanns sem talaði hér á undan mér, Ingu Sæland, að við erum eiginlega ósammála flest sem þessu máli viðkemur. Ég verð þó að viðurkenna það, virðulegur forseti, ég hef miklar mætur til hv. þingmanns og ég vona svo innilega að umræðan okkar þetta mikilvæga frumvarp sem hér liggur fyrir sé ekki á þessum nótum sem viðhafður var í ræðustól hérna áðan. Ég vil hvetja okkur öll sem ætlum að taka þátt í þessari umræðu til að hugsa til þess fólks sem þarna úti að fylgjast með þessari umræðu, hefur gengið gegnum slíkt og hefur alls konar tilfinningar. Og ég skal, virðulegur forseti, bera fulla virðingu fyrir þeim tilfinningum sem hv. þingmaður hefur, en þær eru alls konar. Og ég held að í þessari umræðu þá þurfum að einbeita okkur því að horfa hér á frumvarpið og staðreyndir málsins en ekki líka hér spriklandi börnum í móðurkviði eða einhverju slíku við þetta mál. Að þessu sögðu þá langar mig að spyrja hv. þingmann. Hún sagðist telja að lögin eins og þau væru í dag virkuðu fullkomlega. Samt hjó ég eftir því að hv. þingmaður virtist hafa ýmislegt við það athuga, til að mynda hversu mörg þungunarrof væru gerð á ári hverju. Lögin sem gilda í dag eru frá árinu 1975, sem þýðir að þau eru eldri en ég sem hér stendur. Þar fjallað sérstakar ástæður til þess að heimila þungunarrof sem í þeirri löggjöf heitir fóstureyðing. Þar talað aðstæður sem ég hefði haldið að við flest gætum verið sammála að eru ekki endilega aðstæðurnar í dag. Og nákvæmlega eins og hv. þingmaður kom inn á, að þá framkvæmd laganna í dag ekki í samræmi við lögin. Af þeirri einu ástæðu spyr ég, telur hv. þingmaður að þeirri ástæðu ekki full ástæða til þess að við endurskoðum lögin og förum yfir þessa þætti sem þar liggja, óháð því hvaða viku við erum að tala varðandi tímamörkin? Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland, svarar andsvari. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið.
Þessi kona mun í rauninni aldrei tala öðruvísi þetta mál, heldur nákvæmlega núna. Og það sem verið að tala þegar við að tala ég hafa ýmislegt við lögin að athuga. Það var aðeins eitt sem ég sagði að væri athugandi og væri rétt og satt að gera, og það að aðskilja í rauninni ófrjósemisaðgerðir versus fóstureyðingarnar. Þannig að þetta sé ekki inni í einu og sama frumvarpinu. En hvað lítur að því að ég veit ekki hversu gildishlaða það var þegar ég var að tala 1044 fóstureyðingar á árinu 2017. Ég var bara að tala upplýsingar frá landlæknaembættinu. Þar sem að kemur fram að voru framkallaðar 4 fóstureyðingar á dag, alla virka daga ársins 2017 og engri konu neitað fóstureyðingu. Þess vegna í rauninni liggur við að ég snúi þessu upp í ansvar á ansvari, sem að ég veit það er nú kannski ekki alveg í tísku, og spurji hversu mikið þurfum við að gefa í? Er þetta ekki alveg að skila tilætluðum árangri? Virðulegi þingmaður. Þannig að ég segi það er alveg sama hvernig á þetta mál er litið. 22 vikna gamalt fóstur er jú spriklandi lítil mannvera, svo það sé sagt. Og það er á engum tímapunkti sem ég geri lítið úr þeirri sorg og þeim erfiðleikum sem að steðjar að þeim sem þarf að gangast undir þessa aðgerð. Ég er hins vegar að vísa til þeirra ófæddu barna sem hugsanlega myndu fæðast ef að þetta frumvarp næði ekki fram að ganga. Hv. annar þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir, veitir andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti. Í greinargerðinni með frumvarpinu á blaðsíðu 4 þá kemur fram að í 9. grein núverandi laga þá eru þrenn skilyrði fyrir fóstureyðingu eins og það kallast í þeim lögum. Það er að segja að þær séu félagslegar aðstæður, læknisfræðilegar aðstæður og þegar þungun kemur til vegna nauðungar eða annar refsiverðar háttsemi. Í framhaldi á textanum kemur í rauninni fram að þessar lýsingar sem þarna eru á félagslegum aðstæðum tilgreindar eru í gildandi lögum eiga varla við í dag, árið 2018. Og þess vegna spyr ég háttvirtan þingmann hvort ekki sé ástæða meðal annars vegna þess að breyta því. Og þá fer maður að velta fyrir sér hvað gætum við haft sem eðlilega ástæðu fyrir því að kona geti óskað þungunarrofs. Og ég óttast að ef við færum í slíka upptalningu og reyna að setja okkur inn í öll þau mögulegu og ómögulegu atvik sem upp getur komið, að þá sé niðurstaðan sem sett er fram hér í þessu frumvarpi að það sé aðstaða konunnar sé best metin frá konunni sjálfri en ekki okkur hér á löggjafanum. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland, svarar andsvari síðara sinni. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið aftur. Ég veit ekki, þú talar hér þessi 3 skilyrði sem sett eru í gildandi lögum ástæður þess að geta farið í fóstureyðingu. Og ég veit ekki til þess að þær ástæður séu einhverjum breytingum háðar í nýju frumvarpi hæstv. Heilbrigðisráðherra. Einungis er verið að lengja tímann í 22 vikur. Það er enn verið að tala ástæðurnar séu félagslegir erfiðleikar, læknisfræðilegir og ef nauðgun hefur verið að ræða. Þannig að í raun og veru, þó svo að við vitum hvernig það félagslega hefur vaxið, að þá breytir ekki þeirri staðreynd að ég hef sagt nákvæmlega það sem ég hef þetta frumvarp að segja. Hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, veitir andsvar. Virðulegi forseti, ég verð að taka undir með hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur hvernig við viljum taka þessa umræðu þetta frumvarp. Af því að við þurfum að vanda okkur. Það eru margir sem eru að horfa á þessa umræðu, konur sem hafa meðal annars átt í erfiðlegum félagslegum aðstæðum og konur sem hafa í þessum örfáu tilfellum farið á þungunarrof seinna, sem eru að hlusta, sem hafa tekið þessa erfiðu ákvörðun byggða á núgildandi lögum.
Þannig að ég ætla að biðja okkur öll að vanda okkur í þessari umræðu. Hv. þingmaður Inga Sæland fór hér mikið konur og að frumvarpið var að gera lítið úr okkur konum og að hún bæri sérstaka virðingu fyrir konum. Mig langar þá að byrja að spyrja þingmann, af því að mér finnst hún einmitt gera lítið úr okkur með því að treysta okkur ekki fyrir því að taka þessa ótrúlega erfiðu ákvörðun sjálfar. Og það að trúa því að við hoppum á þessa ákvörðun út af einhverjum einföldum erfiðleikum í sambandi eða öðru slíku fjarstæðukennt. En ég ótrúlega tilbúin að taka hér umræðan það hvar við viljum og málefnalega setja þessi skilyrði við sjálfsákvörðunarréttinn. Og það á að vera umræða okkar hér í þingsal. Og ég vil því spyrja hv. þingmann hvort hún sé einfaldlega, eins og hún kallaði þetta frumvarp, andstyggilegt, á móti öllu frumvarpinu í heild sinni, eða hvort hún sé til í að taka umræðu þennan vikufjölda sem mér heyrist að hv. þingmanni sé mest umrótt af því að eins og kom fram áðan þessi lög úr sér gengin og svo margt annað í frumvarpinu sem tengist ekki þessum vikufjölda sem svo löngu tímabært. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Já, ég ber virðingu fyrir konum og já, ég trúi því að við áttum okkur á því fyrir 12 viku hvort við erum óléttar eða ekki og já, ég tel þetta andstyggilegt frumvarp og já, það hefur siðferðilega særandi og bara meiðandi áhrif á mig. Og já, ég tel þessi tími, 22 vikur, algjörlega fyrir neðan allar hellur og já, mér finnst lífsréttur barnsins algjörlega fótum troðinn með þessu frumvarpi. Og já, sjálfsákvörðunarréttur kvenna var fullkomlega virtur árið 2017 þegar engri konu var meinað að fara í fóstureyðingu. Þannig að það mætti kannski segja hvers vegna hv. þingmaður þarf að rýmka þennan ramma svona rosalega eins og nú lagt til að sé gert. Hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, veitir andsvar öðru sinni og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegi forseti, það einfaldlega svo að það eru ýmsar konur sem eiga sér engan málsvara í máli hv. þingmann Ingu Sæland. Og konurnar sem þú telur að eigi alltaf átt að sjá því að þær séu óléttar fyrir þessar 12 vikur og ég velti einfaldlega fyrir mér, finnst hv. þingmanni við bara eiga að setja endanleg mörk þar? Eigum við að ræða það? Hvað með konu sem í mikilli fíkniefnaneyslu og í engu ástandi til að átta sig á því að hún sé ólétt og átta sig á því seinna og hefur enga burði til þess eða vilja eða þrek eða orku eða heilsu til að eignast barn? Það eru þessar konur eða 13 ára barnið sem verður ólétt. Það eru þessar konur sem átta sig einmitt ekki á því fyrir 12 viku og þurfa að eiga sér málsvara hér í öðrum konum á þinginu af því að við virðum þeirra sjálfsákvörðunarrétt og þeirra vilja. En við getum svo rætt hér málefnalega þennan vikufjölda, en við þurfum að sleppa því að tala hér niður til kvenna sem að horfa á okkur sem hafa tekið þessa ógeðslega erfiðu ákvörðun. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland, svarar andsvari síðar sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvar númer 2. Það var engri konu, hvorki fíkniefnakonunni sem hv. þingmaður talaði sem fattaði það löngu seinna að hún væri barnshafandi og þurfti að fá hjálp. Henni var ekki meinað fóstureyðingu árið 2017. Ekki heldur ungu stúlkunni, ekki heldur þeirri sem var nauðgað. Engri konu var meinað fóstureyðingu árið 2017, ekki einni. Og ég get líka bætt öðru við. Já, ég vildi gjarnan sjá það fest í lög að 12 vikur væru meginregla, þó svo
að annað kæmi svo út úr því þegar betur að gáð, því að við höfum alltaf undantekningar frá meginreglunni. En já, hv. þingmaður, 12 vikur í mínum huga, það meira en nóg. Veitir andsvar 87. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, já, þetta tilfinningaríkar umræður, en það gengur stundum alveg fram að mér og mér finnst við vera að tala hérna niður til kvenna sjálfsákvörðunarrétt kvenna sem þetta frumvarp að undirstrika. Og hv. þingmaður Inga Sæland, hún talaði það að konur, við vissum allar fyrir 12. viku að við værum óléttar. Ég hef lesið það og staðfest hjá ljósmóður að það fæðist 1 barn á ári fullburða sem konan hefur ekki haft vitað að hún væri ófrísk. Og það er ekkert endilega að hún hafi verið eitthvað óheilbrigð eða úr öðru, bara fullheilbrigð kona. Þannig að alla tíð hefur þetta verið. Og ég skil ekki alveg þennan málflutning hérna því að við getum mér finnst að við þurfum að vera málefnaleg og tala þessi frekar að málefnalega ýmis ákvæði inn í þessu frumvarpi heldur en að tala svona niður til kvenna. Og mér finnst virðulegi hv. þingmaður fjallaði að þetta frumvarp byggði á því að það væri á félagslegum rökum sem að konur gætu fengið þungunarrof. Þá tel ég að hv. þingmaður þurfi að lesa aðeins betur frumvarpið því það algjörlega sjálfsákvörðunarréttur kvenna sem að þær geta farið í þungunarrof. En mig langar þá til að spyrja, vilt þú bara banna þungunarrof á Íslandi? Forseti minnir hv. þingmenn á að beina fyrirspurnum til forseta eða kalla aðra þingmenn háttvirta eða nefna það með nafni. En háttvirtur 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland, svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Það sem hefur einkennt andsvörun sem ég hef fengið frá mínum kynsystrum það að ég sé að tala okkur niður, ég sé að tala niður konur. En ég hef aldrei nokkurn tíma eina einustu þegar að tala það að ég sé að tala fyrir lífsrétti barnsins, ekki eina einustu. En jú, það alveg rétt sem að hv. þingmaður Halla Signý bendir á. Ég talaði félagslega rétti núna í nýju lögunum. Það voru mismæli. Því ég hef áður sagt að það væri geðþótti konunnar. Hvenær henni þóknaðist að fara í þessa fóstureyðingu fram yfir 22 vikna meðgöngu. En hvernig sem í rauninni verða að tala að við skulum tala hlutina og eiga orðvalið og hafa það kurteisislegt og á hinum með þessum nótunum, þá get ég alveg sagt ykkur það alveg bara af innstu hjartarótum. Ég hef í rauninni aldrei talað neitt hér í þessu háa Alþingi sem hefur stungið mig eins í hjartað eins og þetta frumvarp. Aldrei. Þannig að það líka þannig margar, ekki bara konur út í samfélaginu, heldur bara Íslendinga út í samfélaginu, sem finnst þetta vera siðferðilega rangt og að við skulum voga okkur að leggja þetta fyrir. Það eru margir sem eigi ekki einasta aukatekið orði við því og ég ein af þeim. Hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir, veitir andsvar öðru sinni, hefur til þess 1 mínútu. Virðulegi forseti, hv. þingmaður Inga Sæland svaraði kannski ekki alveg spurningum mínu hvort hún teldi að það þyrfti bara að banna þungunarrof á Íslandi. En mig langar til þess að nefna eina dæmisögu. 42 ára gömul gift kona, 3 barna móðir, og verður ófrísk, hyggst ekki vegna stöðu sinnar eða heilsu ganga með barnið. Hún þarf að fara til læknis, hún þarf núna, samkvæmt núverandi lögum, hún þarf að hitta félagsfræðing sem jafnvel kannski gæti verið dótturinnar, sem fer gefur henni fræðslu getnaðarvarnir og kynfræðslu. Hún búin að lifa kannski kynlífi í 30 ár jafnvel. Þetta konan sem hefur ekki þann sjálfsákvörðunarrétt í dag til þess að fara í fóstureyðingu. En mig langar til þess að bara árétta þessa spurningu og telur hv. þingmaður Inga Sæland að þessar 1041 fóstureyðingar sem voru framkvæmdar í fyrra, hvort að einhver hefði átt kannski að fá nei?
Háttvirtur 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland, svarar andsvari síðar. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Höllu Signý fyrir annað andsvarið. Það kom reyndar fram hjá mér áðan í fyrra andsvari að ég taldi 12 vikur vera alveg nægjanlegt. Það var á engum tímapunkti sem ég hef sagt að ætti að banna fóstureyðingar með öllu. Mér hefur þótt nógu erfitt að horfa fram á hitt. En að taka þessa dæmisögu 42 ára gömlu konuna sem gat ekki lengur treysti sér ekki til þess að eignast barn. Mér finnst svo furðulegt dæmis að ég get að tala þetta. Hún dytti bara allt í einu á dóttur sína sem einhvern ráðgjafa. Hvurslags eiginlega er þetta? Þessi kona myndi náttúrulega fá fóstureyðingu alveg á stundinni, meira að segja árið 2017. Því það var engri einustu konu meinað fóstureyðingu árið 2017. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, við ræðum hér frumvarp til laga þungunarrof frá ráðherra heilbrigðismála. Í upphafi vil ég fjalla aðeins hugtakið þungunarrof. Þungunarrof er nýyrði sem hefur tíma verið notað í stað orðsins fóstureyðing. Hugtak þetta er ekki óumdeilt og hafa sumir sagt það vera fegrandi feluorð. Það verður að segjast eins og er að með þessu nýja hugtaki fókusinn tekinn frá fóstrinu og færður yfir á móðurina alfarið. Hér á ferðinni hugtak sem gefur tilefni til að ætla að verið sé að milda það sem raunverulega er að gerast. Frumvarp þetta borið fram undir formerkjum mannskilnings að sjálfsákvörðunarréttur konunnar sé virtur. Það fært í ákveðinn búning í langri greinargerð, þannig að erfitt er að mæla gegn tilteknu atriði í frumvarpinu annars vegar þegar verulegur galli fósturs kemur í ljós. Hins vegar felst breytingin í mjög mikilli lengingu þess tíma sem fóstureyðing er heimiluð og að ekki þurfi aðrir en móðirin sjálf að koma að ákvörðun fóstureyðingu. Hér að mínu viti gerð tilraun til að ganga lengra en rétt er. Í fyrsta lagi vegna þess að fóstrið sem eyða má orðið að einstakling sem gæti lifað ef það fæddist og því manneskja að lagalegum skilningi. Í öðru lagi vald móður yfir lífi barns í móðurkviði metið út frá því að barnið sé hluti af móðurinni en ekki sjálfstæður einstaklingur. Í núverandi löggjöf fóstureyðing heimiluð til loka 15. viku meðgöngu. Í frumvarpinu lagt til að konu verði veitt fullt ákvörðunarvald það hvort að hún elur barn fram að 22. viku þungunar, óháð því hvaða ástæður liggja að baki þeim vilja konunnar. Það því verið að heimila fóstureyðingu að 21. viku og 7. degi meðgöngu. Barnið þá löngu orðið fullþroskað og nú á tímum geta læknavísindin bjargað fyrirburum allt niður að 23. viku meðgöngu. Þetta því spurning örfáa daga milli þess sem reynt að bjarga lífi og þess að deyða það. En hvenær fóstur orðið lifandi manneskja sem hefur rétt til lífs? Hvenær eignast barn í móðurkviði mannréttindi? Að halda því fram að mannréttindi verði ekki til fyrr en við fæðingu í hæsta máta varasöm kenning. Við tökum mannréttindi alvarlega og fögnum þessa mundir 70 ára afmæli mannréttindasáttmála Sameinuðu þjóðanna.
Á blaðsíðu 5 í frumvarpinu er þess getið að samkvæmt 3. gr. mannréttindayfirlýsingar Sameinuðu þjóðanna sé kveðið á að allir eigi rétt til lífs, frelsis og mannhelgi. Þá spyr maður sig, hvar er réttur fósturs sem er fullþroskað til lífs? Því má aldrei gleyma að sá möguleiki er ávallt fyrir hendi að breyta óvelkominni þungun í gleðigjafa til þeirra sem ekki geta alið barn. Ættleiðing er kostur sem mikilvægt er að íhuga við þessar aðstæður. Styðja ber við þær konur sem taka ákvörðun að gefa barn sitt við fæðingu og hefur Miðflokkurinn lagt fram frumvarp þess efnis. En konur sem gefa barn sitt við fæðingu hafa ekki notið neins stuðnings frá hinu opinbera. Herra forseti, ég virði sjálfsákvörðunarrétt konunnar til þess að taka ákvörðun eigin líkama, að taka ákvörðun að enda líf ófædds barns, hvort sem ákvörðun er tekin vegna fæðingargalla, sjúkdóms eða óvelkominnar þungunar, er langt í frá auðvelt. Aðstæður fólks geta oft á tíðum verið margslungnar og erfitt er að setja sig í þessi spor. Ég trúi því að konan geti tekið upplýsta ákvörðun eftir ráðgjöf fagfólks. Að endingu er ákvörðunin hennar, ákvörðun sem hún þarf að lifa með. Við verðum hins vegar að gæta þess að það má aldrei verða geðþótta ákvörðun konunnar, til dæmis eftir sónar við 20. viku meðgöngu, þar sem hægt er að vita kyn barnsins, að ljúka skuli meðgöngunni. Við skulum einnig hafa hugfast að samfélag okkar byggir á fjölbreytileika karla og kvenna. Þar eiga fatlaðir rétt á að lifa og fá umönnun við hæfi. Það er nokkuð víst að skoðanir eru skiptar rétt til þungunarrofs eða fóstureyðinga meðal kristinna manna. Mörgum finnst það einfaldlega vera brot á 6. boðorðinu, þú skalt ekki morð fremja. Allt frá því að umræðan fóstureyðinga fór á stað, sem leiddi til löggjafar þau efni, hefur þjóðkirkjan ekki viljað ganga eins langt og sum önnur kristin trúfélög og halda fram þeirri skoðun að aldrei megi heimila fóstureyðingu, jafnvel þótt margir sem henni tilheyra telja að svo ætti að vera. Hins vegar eru ekki til margar yfirlýsingar þjóðkirkjunnar og stofnana hennar þessi mál. Árið 1987 samþykkti kirkjuþing eftirfarandi ályktun með leyfi forseta: Rétturinn til lífs er frumatriði allra mannréttinda. Þá kröfu verður að gera til ríkisvaldsins að það verndi mannlegt líf og efli meðal almennings vitunduna mannhelgi. Löggjöf sem í raun gerir hið ófædda líf réttlaust brýtur gegn því grundvallarsjónarmiði kristindómsins að sérhver einstaklingur eigi rétt til lífs, allt frá upphafi og þangað til dauðinn ber að dyrum með eðlilegum og óviðráðanlegum hætti. Í greinargerð með ofangreindi samþykkt segir orðrétt, með leyfi forseta: Kirkjuþing telur brýna nauðsyn bera til að lög kveði á friðhelgi mannlegs lífs, tryggi rétt þess jafnt fyrir sem eftir fæðingu. Herra forseti, er þetta frumvarp hinn sanni jólaandi ríkisstjórnarinnar? Ég styð það ekki. Við Íslendingar þurfum ekki að hafa frjálslyndustu löggjöfina fóstureyðingar. Tveir hv. þingmenn hafa óskað að veita andsvar við ræðu hv. þingmanns og fyrst veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen.
Forseti, ég verð að viðurkenna að það sýður dálítið í mér blóðið að hlusta á karlmann koma hérna upp í pontu og tala um hvernig ég að haga mínum ákvörðunum varðandi mitt líf og minn líkama. En ég ætla bara að reyna að róa það aðeins niður og vera málefnaleg eins og ég get. En hv. þingmaður talar hérna um mannréttindi ófædds barns sem samkvæmt öllum stöðlum ekki orðið lífvænlegt. Og þá langar mér til þess að spyrja, er hægt að telja það mannréttindi þegar að það er að hafa áhrif á mannréttindi konunnar sem ber barnið? Þú veist, ef þú ert að skerða mannréttindi konunnar, er hægt að tala um mannréttindi sem skerða mannréttindi annarra? Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna og kemur svolítið á óvart að hún telji það að ég sé að ganga á hennar rétt með minni ræðu. Ég sagði hér í minni ræðu að ég virði sjálfsákvörðunarrétt konunnar. Ég sagði það hér til þess að taka ákvörðun eigin líkama og hv. þingmaður hefur eflaust ekki verið að hlusta. Þannig að ég skil ekki alveg þessa ákveðnu gagnrýni og ég sagði líka að það væri hennar réttur að taka ákvörðun að enda líf ófædds barns, hvort sem ákvörðunin tekin vegna fæðingargalla, sjúkdóms eða óvelkominnar þungunar. En ég sagði líka að það væri langt í frá ekki auðvelt fyrir konuna að taka slíka ákvörðun. Þannig að ég mótmæli því sem hv. þingmaður sagði hér í minn garð hér áðan. Nú, varðandi mannréttindi hins ófædda barns, að þá varpa ég þessari fyrirspurn fram hér áðan hvort að hið ófædda barn sem er fullþroskað, hvort að það eigi ekki að hafa mannréttindi. Og það er líka bara fróðlegt að snúa þessu aðeins við og fá skoðun hv. þingmanns á því. Ég varpaði þessu fram hér sem fyrirspurn. Og þetta er að sjálfsögðu eitthvað sem er afar mikilvægt að ræða og ég er alveg tilbúinn að setjast niður með hv. þingmanni og fara vel og vandlega yfir það og þar á meðal mannréttindayfirlýsingu Sameinuðu þjóðanna í því samhengi. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldór Mogensen, veitir andsvar öðru sinni. Forseti, hv. þingmaður talaði í ræðu sinni að það mætti ekki vera geðþóttarákvörðun konunnar. Og þá spyr ég, hver dæmir það? Er það þá einhver karlmaður sem ákveður það, hvort að það sé geðþóttarákvörðun eða ekki? Það var það sem ég var að vísa í hér áðan. Aftur á móti langar mig til þess að spyrja út af því að hv. þingmaður talar mikið um réttinn til lífs, sem er svona orðræða sem er mikið notið af andstæðingum fóstureyðinga eða þungunarrofs, eins og við kallum það nú í heiminum. Og mig langar til þess að spyrja, hvað er það nákvæmlega við þetta frumvarp sem að hv. þingmaður setur sig gegn? Er það einungis tíminn, þessi 21 vika pluss 6 dagar? Eða hvað er það nákvæmlega? Það væri fróðlegt að heyra. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson svarar andsvari síðara sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Já, ég set mig upp á móti þessum tímaramma og hv. þingmaður spurði, nefndi sérstaklega þetta með geðþóttaákvörðun og þá tel ég að þær aðstæður gætu komið upp, já, eins og til dæmis ég nefndi hér varðandi löggjöfina í Bretlandi, að þar er ekki heimilt að fá að vita kyn barns fyrir þessi ákveðni frestur til þess að fara í fóstureyðingu er liðinn.
og ástæðan hlýtur að vera að sú hætta að ákvörðunin að fara í þungunarrof hafi með kyn barnsins að gera. Og ég spurði hæstv. Ráðherra einmitt að þessu hér áðan hvort það sé ekki hætta á því að ákvarðanir verði teknar með þessum hætti. Og ég held að það hafi ekkert með það hvort að karlmaður sé að segja til um það eða kona. Það held ég að sé einhvers konar útúrsnúningar hjá hv. þingmanni. En já, ég tel að þetta frumvarp, og þá sérstaklega það hvað búið að lengja þetta tímabil til þess að fara í fóstureyðingu eða þungunarrof. Ég tel það vera að það andstætt minni lífsskoðun, ég segi það bara hér, og við erum að tala þarna um barn sem orðið fullþroska og það í raun og veru dagamunur hvort hægt að bjarga slíku barni sem orðið þetta þroskað í fyrirburafæðingu. Þannig að þetta það sem ég vildi koma hér á framfæri varðandi fyrirspurn hv. þingmanns sem ég þakka fyrir. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, veitir andsvar. Virðulegi forseti, hv. þingmaður nefndi hérna í ræðu sinni að það væri erfitt að setja sig í þessi spor og var þá auðvitað að setja sig að tala þau spor að standa frammi fyrir þessari ákvörðun. Sömuleiðis sagði hv. þingmaður að hann væri virðingu fyrir sjálfsákvörðunarrétti konunnar, en í sömu ræðu þá skynja ég mikla mótsögn í efni þess sem hann fór út í, talandi geðþóttaákvarðanir og slíkt. Mér finnst innri mótsögn þarna. Annaðhvort treystir hv. þingmaður konum til þess að taka þessa ákvörðun eða ekki. Mér finnst það ekki geta verið bæði. En ég kem hérna upp í andsvar við hv. þingmann vegna þess að við erum tveir þingmenn, við erum karlmenn. Og ég hef tekið eftir því að þessari umræðu, hér sem annars staðar, að nálgun kvenna á hana er yfirleitt mjög frábrugðin nálgun karla þegar ég hlýð á mismunandi nálganir og rök. Rökin á körlum hefur tilhneigingu til þess að vera svona, ég vil ekki segja þurrari, en svona tæknilegri, meira svona út frá einhverjum mæleiningum eða því um líkt. Og þá þegar konur fara að tala sömu atriði þá nálgast það öðruvísi. Og ég held að sé góð ástæða fyrir þessu. Ég held að hún sé sú að konur hafa óhjákvæmilega innsæi sem að mér allavega ómegnugt að hafa og veit það sjálfan mig og tel það eiga við alla karla, nema þeir hafi verið konur áður. Og þetta gerir það verkum til dæmis að ég held hér ekki ræðu á eftir svo mikið efnislegt innihald frumvarpsins sem mér finnst mikilvægt að við gerum upp okkur spurningun það hvar þessi máli er heima. Og ég tek eftir því að enginn er til að segja að hann treysti ekki konum til þess að taka þessu ákvörðun. En þá finnst mér við þurfa að sýna það í verki og vera ekki að segja konum hvernig þær eiga að haga þessari ákvörðun eða láta þessu að sé að taka þetta af einhverju léttúð. Vegna þess að í því felast skilaboðin að karlmaður þurfi einhvern veginn að stíga inn í og hafa vit fyrir konum, óhjákvæmilega. Eðli málsins samkvæmt, þótt að sé ekki ætlun þingmannsins. Mig langaði að leggja þetta upp fyrir hv. þingmann. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og kannski ekki eiginleg fyrirspurn en svona vangaveltur. Og ég vil nú segja það að þessi umræða á ekkert að vera einkamál kvenna. Ég vil benda á það að það hafa konur, fagaðilar, skrifað greinar þetta frumvarp og mælt gegn því. Þannig að ég held að sé fullkomlega eðlilegt að karlmenn og jafnt sem konur taki þátt í þessari umræðu en ég tek alveg heils hugar undir það að það ber að fara varlega í þessari umræðu og það verður að nota svona rétt orðfæri og það er fólk þarna úti sem eru viðkvæmt fyrir þessari umræðu og ég skil það mæta vel og ég held að ég hafi nú nálgast mína ræðu með þeim hætti. Ég sé ekki að það séu neina mótsagnir í minni ræðu hér vegna þess að ég tel og hef skýrt það hér út
sú staða getur komið upp að fólk nýti þetta úrræði í tilgangi sem að ég tel vera mjög vafasaman og þá nefni ég sérstaklega það þegar kemur að kyni barna, að það nú bara staðreynd að það nú þannig að já, sumir vilja ekki fleiri drengi eða ekki fleiri stúlkur og þannig að það eru þarna þættir sem að valda verulegum áhyggjum að mínum dómi og ég held að sé alveg ljóst að það verður að tryggja það eins og til dæmis gert í Bretlandi að sú staða komi ekki upp að það sé hægt að fara taka ákvörðun á grundvelli til dæmis kynbarns eins og ég hef nefnt hér oftar en einu sinni. Háttvirtur 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, hv. þingmaður sagði að það gæti verið að fólk nýtti þetta úrræði, konur, það getur bara verið að konur nýti úrræðið og það er svolítið punktur minn. En ég ætla meira yfir þetta í ræðu minni á eftir. Mér langaði að spyrja hv. þingmann einnig út í annað sem er kannski sambærilegs eðlis, varðar ekki efni frumvarpsins sjálft, þetta er svona hvernig við eigum að nálgast spurninguna og hvernig við eigum að nálgast réttu svörin við hvaða svo sem spurningum við höfum. Hv. þingmaður fór aðeins yfir í viðhorf kristinna manna. Nú, þetta frumvarp kemur upp úr gríðarlega mikilli vinnu sérfræðinga, siðfræðinga og lækna eftir heilmikla umræðu þar sem hefur verið tekist á við mjög erfiðar spurningar eins og þroska barnsins og alls konar mismunandi aðstæður sem eru erfiðar, eðli málsins samkvæmt. Það er jú svona þungamiðjan í þessu öllu saman, þetta eru erfiðar spurningar. Og 22 vikna markið er ekkert út í bláinn. Það er tilkomið eftir verulega umfjöllun fólk sem að sérhæfi sig í siðfræðilegum álitamálum, í læknavísindum. Og það eru mjög erfiðar spurningar þar. Og mér finnst alltaf mjög óþægilegt þegar fólk fer að taka fyrir abrahamísk trúarbrögð sem einhverja leið til þess að útkljá siðferðisspurningar, sér í lagi á Alþingi. Að mínu mati er það þau eru einfaldlega úreld leið til þess og það þarf ekki margar tilvitnanir í Gamla testamenti til að sýna fram á þetta. Og ég sé ekki alveg hvaða hlutverki trúarsannfæringar spila í siðfræðinni eða vísindum í dag. Ég sé ekki að siðfræði eða vísindi hafi nokkurn skapaðan hlut að gera við abrahamísk trúarbrögð nema kannski sem einhverju svona sögu það hvernig hugmyndir manna hafa þróast í gegnum tímann. Þannig að seinni spurningi mín til hv. þingmanns er hvað koma trúarlega kennisetningar, hvort sem það er kristinna manna eða einhver annarra, þessu máli við? Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, það er ánægjulegt að heyra það að hv. þingmaður er alltaf jafn áhugasamur trúmál og ekkert sjálfsagt að ræða þau mál við hann og vonandi sem oftast. Það er nú þannig og í fyrsta lagi vil ég segja það áður ég kem að þessari beiðnu spurningu að eins og ég nefndi hér í minni ræðu þá hefur kirkjuþing ályktað þessi mál og þá vil ég kannski spyrja hv. þingmann á móti, er það óeðlilegt? Er það óeðlilegt að kirkjuþing álykti svo mikilvægt mál? Eflaust hafa einhverjir þá skoðun, gott og vel. En svona bara stutta svarið af því að hv. þingmaður spurði hvað trúmál koma þessu við, að þá ætla ég að svara honum með einu versi úr spádómsbók Jeremía. Ég þekkti þig í móðurkviði. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Já, virðulegi forseti, við ræðum hér frumvarp til breytinga á lögum þungunarrof frá heilbrigðisráðherra og
Ég held að það sé gríðarlega mikilvægt að við förum öll inn í þessa umræðu af smá yfirvegun og áttum okkur á því að hér stórt frumvarp að ræða með gríðarlega mörgum og mikilvægum breytingum og umræðan má ekki aðeins einskorðast við einn hlut í því máli þó að það sé mikilvægt að ræða alla hluta frumvarpsins. En frumvarpið auðvitað að leysa afar gömul lög af hólmi. Þau voru orðin 43 ára gömul og orðin úrelt að mjög mörgu leyti. Og þar á meðal, hvað varðar sjálfsákvörðunarrétt kvenna. Og var það auðvitað þannig að lögin voru einhvern veginn engan veginn í takt við framkvæmdina. Þannig löggjöf viljum við ekki hafa hér. Og það einmitt verkefni okkar að breyta því og gera bragarbót á og sér í lagi þegar miklar þjóðfélagsbreytingar hafa átt sér stað síðan síðustu lög voru samþykkt. Það óhætt að segja að gildandi lög eru ekki í samræmi hvorki við framkvæmd, eins og ég fór yfir áðan, né nútíma viðhorf hvert sem við lítum. Hvort það varðar réttindi fatlaðs fólks eða til að mynda sjálfsákvörðunarrétt kvenna. Þróunin hefur verið gríðarlega mikil og hröð og þetta var einnig tekist fyrir 43 árum af því að þá voru einnig baráttumenn fyrir enn betri lögum sem urðu undir. Konur njóta hér á landi mikillar virðingar, ætla ég að leyfa mér að segja. Við eigum að vera óhrædd við að ræða í þessu frumvarpi ákvörðun þeirra þungunarrof, að ákvörðun þeirra sé virt og sjálfsforræði þeirra í forgangi. Og að sjálfsögðu í þessu frumvarpi, eins og því sem það tekur við, undirstrikað að ávallt eigi að framkvæma þungunarrof eins fljótt og auðið eins snemma og mögulegt Af því að þessi ákvörðun fyrir konuna ávallt gríðarlega erfið og það ávallt vilji konunnar að gera þetta sjálf eins fljótt og hún getur. Það óhætt að segja að þetta sé með og ef ekki ein erfiðasta ákvörðun sem manneskja getur tekið. En á sama tíma og við ræðum þetta og að hér fari fólk fram með miklu offorsi bara þetta eina atriði, hvar mörkin liggja, þá verðum við að vera tilbúin til að taka þá umræðu á sem málefnalegastan hátt. Hvar viljum við setja sjálfsákvörðunarréttinum skorður og hvar sé það eðlilegt? Og ég ekkert alveg handviss það að þetta sé endilega rétta lausnin. Ég held að það sé gríðarlega mikilvægt að við tökum hér umræðuna, setjum málið í nefnd og í farveg og fáum ennþá fleiri umsagnir og ræðum það frekar. En ég alveg handviss það að það konan sem á að hafa ákvörðunina eins lengi og við setjum í ný og bætt og breytt lög sem löngu tímabær. Og það á þeim forsendum sem við ættum að taka umræðu þessi lög af því að þau að breyta svo miklu og miklu fleira heldur en bara þessum vikufjölda sem hér fólk ræðir hér og segir sig þá vera andstæðingar alls frumvarpsins. Það algjörlega óþörf umræða. Af því að ef fólk myndi aðeins setja það til hliðar, að þá væri ég alveg til í að heyra hvað fólki finnst frumvarpið. Hvort að það væri andstyggilegt eða það væri algjörlega á móti öllu sem í því stæði. Af því ég alveg handviss það að svo væri ekki. Og ég held
held að sú umræða gæti orðið og vonast til að hún sé með aðeins öðrum hætti en fyrir 43 árum. Af því ég vonast almennt til að umræður í þessum þingsal séu að mörgu leyti breyttar síðan þá. Og stundum uppgötvar maður að viðhorf eru bara ansi lítið breytt síðan þá. Og að viðhorf til kvenna, meðal annars, séu mjög lítið þróun síðan þá. Mjög lítið þróuð síðan þá. Meðal sumra, en ekki meðal allra. Og sú umræða sem byggist einungis á þessu atriði frumvarpsins, og ég ætla að leyfa mér hér að segja, það er ósanngjarnt að láta þá umræðu snúast og slettast á allt frumvarpið í heild sinni og þeirri nauðsynlegu bragarbót sem frumvarpið er. En kannski eðlilega mun umræðan snúast að mest það. Af því að fólk er fast í einhverjum ákveðnum hjólförum þetta eina atriði. Og reynir með þeim hætti að taka inn mikil tilfinningarök, sem að vissu leyti er eðlilegt, en að sama skapi er það held ég umræða sem hjálpar engan veginn, hvorki þeim sem tala gegn frumvarpinu eða þessum þætti frumvarpsins eða með því. Í frumvarpinu er nefnilega líka fjallað margt annað. Þar má nefna að rétt kvenna til fullkomnustu heilbrigðisþjónustu sem á hverjum tíma er tök að veita í tengslum við þungunarrofið. Síðan sýna auðvitað tölfræði annarra landa sem hafa sambærilega löggjöf og hafa rýmkað heimildirnar að áhrifin hafa ekki verið þau að fleiri konur fari í þungunarrof, né að konur dragi það eitthvað sérstaklega að velta því fyrir sér hvort þær ætli í þungunarrof. Þar til þær eru lengra gengnar og þungunarrof verður af þeim ástæðum ennþá meira inngrip bæði í líf hennar og á líkama. Að sjálfsögðu ekki. Og það er svo fjarstæðukennt að mæta hér upp í þennan ræðustól og taka dæmi þess að konur ætli bara aðeins að velta þessu fyrir sér. Aðeins að bíða. Ætli þetta verði ekki örugglega strákur. Af því að það er ennþá svona smá vandamál með viðhorf til kvenna. Eða, hann hélt fram hjá mér. Bombum þessu barni í burtu. Hvað haldið þið í alvörunni að konur séu? Það er engin kona að fara að hugsa með þessum hætti. En á sama tíma eigum við að ræða hér málefnalega hvar við viljum hafa þennan vikufjölda og umræðu sem ég er svo einlæglega til í að taka og er einmitt ekkert alveg 100% viss að hér sé nákvæmlega réttu dagur. En hvernig eigum við að taka þá umræðu á meðan fólk heldur að konur geri þetta og hugsi svona? Það er svo fjarstæðukennt að það lætur mig vera mun meiri stuðningsmaður alls þessa frumvarps. Mikilvægasta er að hér verði tekið tillit til þess hvernig konan sjálf metur sínar eigin aðstæður. Hvort sem við erum að fara að ræða að setja upp einhvers konar skilyrði eða hvers sem þessi umræðum frumvarpi fer í nefndinni, að það er konan sem metur einnig sjálf aðstæður sínar. Og við getum vísað í Noreg sem dæmi þar sem það er gert í löggjöf þar í landi. Síðan erum við þetta líka eins og ég nefndi hér fyrr að ræða markmið samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Það sem talið er að fyrri lög sem eru 43 ára gömul viðhaldi staðalímyndum, fordómum og skaðlegum venjum sem tengjast fötluðu fólki. Ég var ánægð með þá umræðu sem fór hér fram í andsvörum við hæstv. Heilbrigðisráðherra skimun og að það sé einnig til skoðunar hjá
ráðuneytinu. En eins og fram kemur í umsögn félags áhugafólks um Down-heilkenni og Landssamtaka Þroskahjálpar, þá vitna félögin í, með leyfi forseta, í ljósi framkvæmdar stjórnvalda við skimanir. Tilvitnun lýkur. Þarna staldra ég einmitt við. Framkvæmd stjórnvalda er eitthvað kannski sem við þurfum að skoða. Er framkvæmd þessara mála hjá okkur eðlileg? Og það er auðvitað algjörlega í takt við það sem verið er að reyna að koma til móts við. Þau réttindi sem fólki með fötlun eru tryggð í samningi Sameinuðu þjóðanna og má ekki verða út undan í umræðu okkar að ræða á málefnalegum hætti. Og ég held að og vonast til þess að þetta frumvarp og allir þeir fjölbreyttu angar sem eru á því fái hér málefnalega umræðu, ekki bara hér í þessum þingsal, heldur út í samfélaginu, því að dæmin og ástæðurnar og staða mismunandi einstaklinga í samfélaginu er svo mismunandi. Og þó að við kannski eigum erfitt með að ímynda okkur að þú áttir þig ekki á áleitinu eða sért í svo erfiðri stöðu að þú sjáir engan veginn fram á líf eftir það, þó að við eigum erfitt með að setja okkur í þau spor, þá verðum við samt að skoða öll þessi dæmi sem eru fyrir hendi í íslensku þjóðfélagi. Og það er okkar verkefni að uppfæra þessi lög. Það er mikilvægt verkefni, en að sama skapi er það líka okkar verkefni að skoða hvort við viljum gera einhverjar breytingar á þeim. Og það er verkefni þingsins. Og ég veit að hæstvirtur heilbrigðisráðherra er kominn með þetta frumvarp hér til þess að við fáum það í þinglega meðferð og getum rætt það á þeim grunni að það er gríðarlega mikilvægt að breyta úreltum lögum sem eru ekki með neinum hætti í samræmi við framkvæmd og ætti það að vera forgangsatriði löggjafarvaldsins, en heldur ekki í samræmi við nútíma viðhorf í garð fólks með fötlun eða kvenna. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir vel flutta ræðu. Ég nefndi það hér áðan í fyrirspurn til ráðherra, hæstv. ráðherra og hér í andsvari áðan að hvernig löggjöfinni er háttað í Bretlandi, þar sem að það er óheimilt að gefa upp kyn barns fyrr en að frestur til þungunarrofs eða fóstureyðingar er liðinn. Ég vil spyrja hv. þingmann hvers vegna heldur hann að þessi lög hafi verið sett. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, ég held að þau hafi verið sett til þess einmitt að koma til móts við þá hugsun ýmissa að konur velji barn og eftir kyni. Og ef það er eitthvað sem hjálpar umræðunni þetta frumvarp, að við þurfum að gera slíkt hið sama, færa það aftar eða hvernig sem við viljum hátta því, þá held ég að það sé nú með þeim minni háttar breytingum sem hægt er að gera á frumvarpinu til að koma til móts við andstæða póla. Og ég held að það hafi kannski einmitt verið svarið í Bretlandi, þó ég þekki það ekki sérstaklega. En ég sé ekkert að því ef fólk heldur að það sé raunverulegt vandamál á Íslandi,
eða rauninni í Bretlandi að setja því mörk að konur velji sér ekki barn eftir kyni. Ef fólk telur það í alvöru vera raunverulegt vandamál, þá held ég að það sé ekki mikið raunverulegt vandamál fyrir okkur að breyta því til að koma til móts við svo sérkennilegar hugsanir í garð kvenna og ákvörðunarrétt þeirra. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Þórarinsson. Takk. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, afsakið. Frú forseti, þakka þér. Ég þakka hv. þingmanni svarið, en það mótsögn í svarinu hjá hv. þingmanni vegna þess að í sinni ræðu hér flutti hún og lagði ríka áherslu á það að konur hugsuðu ekki þannig að velja á milli kyns. En svo kemur hv. þingmaður hér nú í andsvari og segir að það sé nú sennilega ástæðan fyrir því að þetta sett í Bretlandi að það sú hætta geti verið fyrir hendi að það sé valið milli kyns. Þannig að það gæti mótsagnar hjá hv. þingmanni, en ég þakka svarið og ég heyri það að hv. þingmaður þeirrar skoðunar að það komi vel til greina að ákvæði sem þetta, eins og í Bretlandi, verði fært hér inn í þetta frumvarp og þó ég sé á móti frumvarpinu þá styð ég það eitt og sér, en þetta held ég að sé bara nauðsynlegt að verði rætt innan nefndarinnar. Þá svarar andsvari síðara sinni og það mun vera 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, nei, það gætti engar mótsagnar í tali mínu. Af því ég sagði ekki að það væri ástæðan, það myndi gerast, eða þannig hugsuðu konur. Ég sagði að það væri líklega ástæðan út af háttvirtum þingmönnum eins og þér sem telja það vera hugsun kvenna yfir höfuð að fara í þungunarrof út af ákveðnu kyni. Og það samræmist algjörlega því sem ég hélt fram í ræðu minni hér. Og ef þetta dugar ekki þingmanninum, háttvirtum þingmanninum, til að vera með löggjöfinni og með frumvarpinu í heild sinni sem hryggir mig að segja að hann sé alfarið á móti, því að hann virðist bara vera upptekinn af vikufjöldanum. Ef þetta breytir því ekki, þá sé ég ekki nokkra ástæðu til að setja þetta inn í lögin. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti, við fjöllum hér heildarendurskoðun laga ráðgjöf og fræðslu varðandi kynlíf og barneignir og fóstureyðingar og ófrjósemisaðgerðir nr. 25/1975. Hæstv. ráðherra hefur farið yfir efni frumvarpsins af mikilli prýði og hafi hún heila þökk fyrir, og ég fagna auðvitað tímabæri framlagningu þess. Að vísu eigum við eftir að hlýða á framlagningu laga ófrjósemisaðgerðir síðar í kvöld. Þungunarrof og heimildir til þess hafa alltaf valdið deilum bæði hér á landi og erlendis og valda enn. Ekki þarf annað en að fylgjast með fréttum vestanhafs til þess að verða vitni að verulegum samfélagslegum átökum í þessum efnum sem færast svo samhliða yfir á hið pólitíska svið. Og í dag höfum við sömuleiðis orðið vitni að tilfinningaríkum ræðum þingmanna hér í sal Alþingis. Og það ljóst að þetta málefni sem snertir okkur auðvitað öll, og menn hafa og konur skoðanir á þessu með ýmsu móti, og það eðlilegt. Í greinargerð með þessu frumvarpi rakin með ágætum hætti saga þungunarrofs á Íslandi, eða fóstureyðingum eins og þetta inngrip og þessi aðgerð heitir enn í núgildandi lögum.
En eitt af þeim atriðum sem lagt til að breytt verði mitt í nýju frumvarpi að tekið verði upp hugtakið þungunarrof í stað fóstureyðinga sem mjög gildishlaðið og sker sig úr hvað það varðar ef litið til annarra landa. Við höfum ekki svona gildishlaðið hugtak hvað þetta varðar í Norðurlandamálum og á enskri tungu. Og það nú ánægjulegt í rauninni að þetta hugtak hefur þegar skotið rótum og það ber fyrir augu og ber fyrir eyru alloft í umræðunni nú þegar. Í greinargerðinni með frumvarpinu kemur fram að færa megi rök fyrir því, meðal annars í sögulegu samhengi, að á Íslandi hafi ríkt nokkuð frjálslynt viðhorf til þungunarrofs. Fyrstu lögin fóstureyðingar voru sett árið 1935 eins og kom fram í máli ráðherra fyrr í dag. Og fyrir þann tíma giltu einfaldlega ákvæði hegningarlaga frá árinu 1869 sem bönnuðu alfarið fóstureyðingar og við lá alltaf 8 ára hegningarvinna. Þetta tíundaði hæstv. Ráðherra fyrir í dag. Lögin frá 1935, númer 38, þau voru því tímamótalög. Þau eru líklega þau fyrstu í heiminum sem heimiluðu þungunarrof á grundvelli félagslegra aðstæðna þótt heilsufarslegar og læknisfræðilegar ástæður væru jafnan í forgrunni sem ríkasta ástæða inngripa eða hugsanlega uppgefinna ástæðna inngripa. Það því 43 ár síðan þessi lög voru samþykkt hér á Alþingi og var umdeild lagasetning á þeim tíma og reyndist og niðurstaðan var málamiðlun. Frumvarp hafði verið lagt fram árið 1973, 2 árum áður, olli miklum deilum í samfélaginu og náði ekki fram að ganga. Það þótti ganga of langt í átt til frjálslyndis. Það eðlilegt að fjalla sig nýja löggjöf á þessu sviði á okkar dögum. Miklar þjóðfélagsbreytingar hafa orðið frá árinu 1975. Það nær til samfélagslegra þátta jafnt sem lífshátta, menntunar, fjölskyldugerða og stöðu kynjanna. Frú forseti, fyrirferðarmikið atriði í frumvarpinu og kannski rauði þráðurinn með ýmsum öðrum atriðum sá grundvallarþáttur sem snýr að virðingu fyrir og viðurkenningu á sjálfsákvörðunarrétti konunnar varðandi barneignir. Þarna hefur okkur reynst erfitt að ná saman. Greint í rauninni á, siðferðileg og trúarleg álitaefni hafa mörgum verið erfið og ýmsa borið af leið og við ekki alltaf verið samkvæm sjálfum okkur. En Vilhjálmur Jónsson, landlæknir, hann hafði skýra hugsun. Hans rödd ekki rödd aftan úr myrkustu kimum öfga og ofstækis eins og á miðöldum. Mér hefur fundist óma svolítið af því hér í sal hins virðulega Alþingis í dag. Vonandi það ekki háværar raddir. Hann, Vilmundur Jónsson, fangaði kjarna málsins vel þegar hann ritaði árið 1934 með leyfi forseta: láta konur með öllu sjálfráð hvort þær vilja verða mæður eða ekki. Hér skynsamlega mælt. Þetta orð sem standast býsna vel tímans tönn. Frú forseti, nefnd sem heilbrigðisráðherra skipaði árið 2016 og unnið hefur þetta frumvarp sem við fjöllum nú og að því virðist vandað að allri gerð, komst að þeirri niðurstöðu að heillavænlegast og best færi á að virða sjálfsákvörðunarrétt kvenna með því að heimila konu að óska eftir þungunarrofi til loka 22. viku þungunar. Þannig sé hennar réttur virtur til að taka á frjálsan og ábyrgan hátt ákvörðun að koma í veg fyrir barneign þegar hún sé ekki til þess búin. Það mat nefndarinnar að við þessar breytingar á lögunum sé ekkert sem bendir til þess
að konur muni fara seinna í þungunarrof en hingað til, né að þeim muni fjölga. Og það er reynsla nágrannalanda okkar og þeirra landa sem aflað hefur verið upplýsinga og kom fram í máli ráðherra sömuleiðis í dag. Það verður afar fróðlegt og krefjandi verkefni að fá að takast á við umfjöllun og meðferð þessa frumvarps í velferðarnefnd og hlýða á og lesa öll þau viðhorf og umsagnir sem eflaust munu berast til nefndarinnar. Það má heita víst að skoðanir verða skiptar, tekist á einstaka þætti frumvarpsins, rökin margvísleg og tilfinningar heitar. Það sem að kannski verður nú erfiðasta álitamálið er það sem að rætt hefur verið hér nokkuð í dag. Það eru hvar við eigum að draga þessi mörk. Er það 18 vikur, er það 20 eða 22? Við munum auðvitað leggja okkur fram að finna sátt í málinu og niðurstöðu. Ég tel að þetta sé gott frumvarp og það eigi að fá framgöngu. Ég leyfi mér í niðurlagi þessa ræðustubs að vitna til ræðu Sighvats Björgvinssonar hér á Alþingi í heitum umræðum þann 16. apríl 1975 þegar núverandi lög voru til umfjöllunar með leyfi forseta og gera þau að mínum lokaorðum, þau ramma umfjöllunar efnið skarplega inn. Og hann sagði: deilan nú stendur því ekki hvort leyfa eigi fóstureyðingar á Íslandi, heldur það eitt hversu mikið eigi að meta vilja þeirrar konu sem ber fóstrið undir belti. Hvort ástæða sé til þess að ætla að kona sem orðið hefur ófrísk sé dómbær aðstöðu sína til að eiga barn og ala það upp, eða hvort opinbert og þá væntanlega óþungað vottorðavald þurfi og eigi að hafa vit fyrir henni. Almenna reglan í okkar þjóðfélagi sú að hver heilbrigður og sjálfum sér ráðandi einstaklingur eigi að hafa vit fyrir sér sjálfur. Spurningin er hvort þungun sé sjúkdómur eða áfall af því tagi sem skerði hæfi konu til þarna í þeim mæli að opinbert vottorðavald þurfi að svipta hana sjálfræði. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég ætla að byrja á að segja frá svolítið kjánalegri sögu. Ég fór einu sinni í pallborð hjá félagi sem ég er meðlimur í og var á þeim tíma að mig minnir í stjórn. Og við fórum á fund og það var bókuð kona á fundin en hún forfallaðist á seinustu stundu, þannig að þarna sátu 4 karlmenn. Og í pallborðinu þá kom upp á einhverjum tímapunkti spurning þungunarrof. Og við 4 karlarnir vissulega spjölluðum þarna það og enda aðspurður og svoleiðis. En síðan baunaði einhver á okkur, réttilega að mínu mati, að konur gætu verið orðnar svolítið þreyttar á því að vera sífellt að hlusta á okkar að kalla tala þungunarrof, eitthvað sem að eðli málsins samkvæmt þeir munu aldrei ganga í gegnum á eigin skinni. Og mér leið mjög kjánalega í þessu pallborði og mér líður hálf kjánalega að koma inn upp í pontu að tala þetta mál af sömu ástæðu. Það er vegna þess að þegar allt kemur til alls, orða ég þetta pínulítið óvarlega, ég ætla að segja það samt, þegar allt kemur til alls finnst mér þetta ekki koma mér mikið við þetta mál, vegna þess að ég er karlmaður. Og ég átta mig fyllilega á því hversu móðgandi þetta getur verið fyrir suma karlmenn, vegna þess að ég var einu sinni á þeim stað sjálfur og fannst þetta alveg fráleit pæling að karlar ætti ekki að hafa skoðun á þessu. Og bara til að árétta það er allt í góðu að karlar hafi skoðun á þessu, mér finnst bara erfiðara að taka mark á henni. Það er málið, mér finnst bara erfiðara að taka mark á því. Og mér finnst umræðan hérna í dag í raun og veru sýna ennþá betur fram á þann punkt sem ég tek eftir svo skýrri misjafnri nálgun karla og kvenna í þessari umræðu. Og hvernig ætti að undra? Við erum að ræða málefni sem að, ef það er einhver ein leið til þess að skilgreina líffræðilegt kyn þá væri það þetta. Læknirinn góða leiðrétta mig að það er misskilningur hjá mér. En ég tek líka eftir því bara almennt í umræðunni, ég tek eftir skoðanamun og nálgunarmun og ég get bara ímyndað mér eina ástæðu fyrir því að svo væri.
Hún er sú að konur hafi innsæi sem að karla skortir í þessu málefni. Ég veit það sjálfan mig allavega. Ég hef ekki þetta innsæi. Þegar konur tala hérna í pontu eða almennt við mig þetta, þá tala þær af innlifun og upplifun sem er mér mjög fjarlæg. Og hún það vegna þess að ég er karlmaður. Ég held að það sé bara þannig. Nú ég ekki þeirrar skoðunar að maður þurfi að upplifa allt á eigin skinni til að skilja það, en ég held að þetta sé eitt af því sem maður þurfi svolítið að geta sett sig í spor annars einstaklings fyllilega til þess að öðlast nógu mikið innsæi til þess að taka allt með inn í reikningi sem þarf að taka með inn í reikningin. Ég held að karlmenn bara skorti ákveðnar forsendur sem eru óhjákvæmilega nauðsynlegar til þess að taka rökrétta ákvörðun í þessu máli sem og í málunum sem þetta mál fjallar um. Og þess vegna hef ég ekki alveg gert upp um mig hvernig ég hyggst greiða atkvæði, hvort að ég verði með þessu að sitja hjá eða ég veit það ekki, ég aftur að finna út því. En allavega finnst mér mitt hlutverk hér í þessari umræðu miklu meira að vera að hlusta heldur en að segja. En ég hef skoðun á því hvernig farið með mál. Ég hef skoðanir á því hvernig við tökum ákvarðanir almennt. Mér finnst það skipta mjög miklu máli sem ég finnst það því sem meira einkennandi fyrir vitleysisganginn sem einkennir mannkyn, hugsunarleysi og rangar aðferðir við sannleiksleitina. Mjög rangar aðferðir. Aðferðir sem það vita að mæta vel að virki ekki og sé mjög auðvelt að sýna fram á að virki ekki. Og kóngurinn í þeim efnum eru sjálfsögðu abrahamísk trúarbrögð. Fyrirgefið að ég fari út í þetta málefni, en það bara þarf að tala þessu upp á þetta. Að þegar abrahamísk trúarbrögð, með öllum þeim sögulega bagga sem þeim fylgja, fyrir að blanda sér inn í ákvörðunarferli eins og hér á Alþingi, þá verða slys, það verða ákvarðanaslys. Það er fullt af góðum hlutum að finna sennilega í öllum abrahamískum trúarbrögðum. Það er ekki allt vitleysa sem er skrifað, það er fullt af frábærum hlutum reyndar í Biblíunni, en það er rosalega mikið af vitleysu líka. Og það má alveg bara segja það upphátt. Ég meina, ef við ætlum að fara eftir siðfræði Gamla testamentisins, þá erum við í alvörunni að tala að lífláta samkynhneigða karlmenn. Það stendur þarna í alvörunni, flettið því upp. Ok? Allir sömu blaðsíðu? Þetta náttúrulega ætti ekki að koma að þessari umræðu neitt við. Ætti ekki að gera það. Og mér finnst mjög kjánalegt að tala þetta líka hérna í pontu, sem ég nefnt áður, í nokkrum ræðum reyndar. En eftir stendur að þarf að ræða þetta, vegna þess að það þvælist fyrir. Það þvælist fyrir. Þetta er svona eins og að karlmennska mín, hún þvælist fyrir í þessu máli, trúarbrögðin þvælast fyrir þegar kemur að siðferðislegum álitaefnum. Þau eru ekkert endilega algjörlega gagnslaus, en þau þvælast fyrir. Þau eru fyrirferðarmikil og ég veit ekki til þess að þau svari neinu í siðfræði, hvað þá vísindum, sem siðfræðin og vísindin ráða ekki við sjálf. Og þetta frumvarp er skrifað út frá vinnu fólks sem sérhæfir sig í mjög erfiðum siðfræðilegum álitamálum eins og til dæmis þetta með 22 vikurnar og ýmislegt fleira í þessu máli. Það er ekki eins og fólk hafi bara einhvern veginn slumpað okkur á tölu og sagt að það er enginn guð til hvort sem er ekki gett á svo sýnist. Það er ekki þannig. Siðfræði er raunverulegt fag. Vísindi eru raunverulegt fag. Og þau voru notuð við gerð þessa frumvarps og mér finnst það skipta máli að það sé borin virðing fyrir því. Og mér finnst það mikilvægt að við séum ekki að láta úreltar aðferðir til að útkljá siðferðisspurningar og úreltar aðferðir að leita sannleikans þvælast fyrir, hvorki þessu málinu í öðrum. Eins áhugaverð og þau fræðull geta verið, og það er alveg rétt sem þriðji þingmaður Suðurkjördæmis sagði hérna áðan að ég hef mikinn áhuga á trúarbrögðum og skal ræða þau við hvern sem er. En eins og gefur að skilja þá á ég svolítið erfitt með að líða vel í þessari umræðu af þeim ástæðum sem ég hef nefnt. Ég ætla þess vegna að forða mér af sviðinu hið snarasta. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég ætla kannski bara að byrja á því að þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir að leggja þetta frumvarp fram. Þetta er alveg gríðarlega mikilvægt. Við erum náttúrulega að ræða frumvarp til laga þungunarrof. Það sem þetta frumvarp er að gera er að eldri lög þungunarrof verða leyst af hólmi, en þau lög fjalla ráðgjöf og fræðslu varðandi kynlíf og barneignir og fóstureyðingar og ófrjósemisaðgerðir. Og lögin eru komin mjög til ára sinna, en þau voru sett árið 1975. Þannig að það er mikil þörf
fyrir að færa allt fyrirkomulag þungunarrofs til nútímalegra horfs, til ég allavega, og vonandi flestir hér inni í þessu húsi. Ákvörðunin að rjúfa þungun bæði þungbær og erfið. Það ákvörðun sem kona tekur með sjálfri sér, hver svo sem ástæðan og þegar við setjum lög slíkar ákvarðanir ein mikilvægasta spurningin hver sé best til þess fallin að taka slíka ákvörðun. Ég tel það augljóst að það sé konan sjálf, því það enginn í betri aðstöðu til að meta aðstæður sínar en konan sjálf sem gengur með barnið. Enginn. Það getur enginn annar tekið þessa ákvörðun. Ákvörðun þungunarrof eða fóstureyðingu, eins og hún var kölluð í eldri lögum, hefur hingað til verið að miklum hluta til hjá öðrum en konunni sjálfri. Í 11. grein núgildandi laga segir að það verði að liggja fyrir greinargerð tveggja lækna eða læknis og félagsráðgjafa, eða jafnvel geðlæknis, áður en að fóstureyðing geti farið fram. Þannig þessi ákvörðun í rauninni í höndum annarra en konunnar sjálfrar. Þess vegna þetta frumvarp svo ofboðslega mikilvægt. Með þessu frumvarpi yrði horfið frá þessu fyrirkomulagi að rétturinn til að taka þessa ákvörðun færður til konunnar sjálfrar. Þetta fyrirkomulag í samræmi við nefnd sem heilbrigðisráðherra skipaði í mars 2016 til að vinna að heildarendurskoðun laganna. Nefndin lagði einnig til að heimilt yrði að rjúfa þungun að beiðni konu fram að lokum 22. viku ef engar læknisfræðilegar ástæður mæltu gegn því. Það niðurstaða fjölda sérfræðinga og félagasamtaka sem komu að vinnu nefndarinnar. Félag fæðingar- og kvensjúkdómalækna, Landspítali, Ljósmæðrafélag Íslands, Kvenréttindafélag Íslands, Femínistafélag Háskóla Íslands og fleiri sérfræðingar á sviði heilbrigðisvísinda. Öll voru þau sammála þessa breytingu að konan væri best til þess fallin að taka þessa ákvörðun og skyldi eiga þess kost fram til loka 22. viku þungunar sem eru 21 vika pluss 6 dagar eins og hefur komið fram í umræðinu hérna í kvöld. Mín skoðun sú að sá sem sé best fallin til að taka ákvörðun að rjúfa þungun sé konan sjálf. Konum fyllilega treystandi til að taka þessi erfiðu ákvörðun sjálfar. Það búið að segja þetta dálítið oft en það virðist þurfa að segja þetta oftar. Þannig að ég ætla bara að segja þetta oft svo að fólk heyri þetta vonandi. Áhyggjur þeirra sem lýsa sig mótfallna þessu frumvarpi eiga rætur í því að þau telja ekki að konur ættu að taka þessar ákvarðanir sjálfar. Að það sé einhver færari til að taka hana fyrir þær, að læknar eða aðrir heilbrigðisstarfsmenn séu einhvern veginn betur færir að meta aðstæður konunnar. Þetta lýsir einfaldlega vantrausti í garð kvenna. Og þeirri skoðun að þær séu ekki færar að taka ákvarðanir sjálfar án aðkomu ríkisins. Ef konan telur sig þurfa ráðgjöf, fræðslu, stuðning eða aðra aðstoð frá heilbrigðisstarfsmönnum í tengslum við sína ákvörðun, þá það skýrt að hún verður áfram í boði. Við viljum bara að ákvörðunin sé konunnar. Þetta mikilvægt fyrir þær konur sem hafa gengið í gegnum þetta ferli. Hvað þetta niðurlægjandi eins og þetta núna. Þetta ótrúlega niðurlægjandi ferli. Að vera fullorðin kona að ákvarða það að fara í þungunarrof og þurfa að hlusta á eitthvað í raun og veru bara með eitthvað fyrirlestur yfir sér getnaðarvarnir og hvernig það þurfi nú að koma í veg fyrir að þetta gerist aftur. Eins og þetta sé eitthvað svona ákvörðun sem maður tekur að þetta skiptir ekki máli, ég ætla ekki að nota getnaðarvarnir út í ég bara fara í þungunarrof, eins og það sé bara einfaldasti hlutur í heimi. Eins og það sé einhver ákvörðun sem nokkur kona tekur. Þetta réttindamál fyrir konur sem tryggir sjálfsákvörðunarrétt þeirra, frelsi og öryggi og þetta ofboðslega mikilvægt mál. Og mig grunar út frá umræðinu sem búið að vera hérna í dag að þeir aðilar sem standa gegn þessu sé ekkert bara að tala vikufjöldan. Ég held að þetta snúi bara að því að þeir sem eru á móti þessu, það búið að tala 12 vikur hérna, það þurfa að færa þetta niður í 12 vikur, það náttúrulega bara kemur ekki til greina. Að það sé bara fólk sem hreinlega telur að það séu einhverjir aðrir aðilar sem eru betri, sem eru bara færari það að taka þessa ákvörðun heldur konan út í því að konunni hreinlega ekki treyst. Og það það sem ég farin að sjá út frá þessari umræðu.
Og það bara mjög sorglegt að þetta sé staðan árið 2018. Við séum ennþá þarna að verða 2019 bara eftir smá stund. Þannig að varðandi það að ná sátt þennan vikufjölda, ég held að þetta snúist ekkert þennan vikufjölda. En við fáum allavega, ég fæ þetta mál og við sem sitjum í háttvirtri eða hæstvirtri velferðarnefnd fáum þetta mál til okkar og munum bara fjalla það þar á faglegum forsendum. Þar sem við munum fá þessa fagaðila til okkar og við munum vonandi verið samstaða það að afgreiða þetta mál frá okkur út frá einhverjum faglegum forsendum en ekki frá einhverjum tilfinningalegum forsendum hvort að það sé hægt að treysta konum eða ekki til þess að taka ákvarðanir sitt líf og sitt öryggi og sína framtíð. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Frú forseti, við erum hér komin til þess að ræða mikilvæga uppfærslu á lögum þungunarrof sem er löngu tímabær. En lögin sem eru í gildi í dag voru sett árið 1975 og hefur sem betur fer margt breyst frá þeim tíma í íslensku samfélagi. Þar að auki liggur fyrir að í raun hefur ekki verið starfað eftir þeim lengi. Eins og hæstv. Ráðherra Svandís Svavarsdóttir fór vel yfir í ræðu sinni áðan, þá hefur sjálfsákvörðunarréttur kvenna í tengslum við ákvarðanir barneign ekki verið nægjanlega vel tryggður samkvæmt núgildandi lögum og hefur þungunarrof í raun ekki verið frjálst hér á landi, enda núgildandi lög barn síns tíma eins og eðlilegt er og ég kom inn á hérna áðan. En með þessum lögum sem við erum að fjalla hér í dag verður einmitt undirstrikaður sá grundvallarréttur kvenna til að ráða yfir eigin líkama, yfir eigin heilsu og yfir eigin framtíð með ákvörðun sinni og þar með tekið stórt skref í þá átt að virða rétt kvenna til þess að stjórna eigin lífi. Frú forseti, ég ætla að leyfa mér að fullyrða það hér að það er engin kona sem tekur ákvörðun það að binda enda á meðgöngu yfir höfuð léttilega. Hvað þá þegar ákvörðunin er tekin á bilinu 18. til 22. viku. Og tölfræðin segir okkur ýmislegt varðandi það. Í talnabrunni fréttabréfi landlæknis heilbrigðisupplýsingar kemur fram, með leyfi forseta, fóstureyðingar 2017 að á því ári voru framkvæmdar 1044 þungunarrofsaðgerðir hér á landi eða 13,1 aðgerð á hverja 1000 konur á frjósemisaldri og það nálægt hinu norræna meðaltali. Flestar aðgerðir árið 2017 voru gerðar hjá konum á aldrinum 20 til 29 ára eða tæplega 53% framkvæmdra aðgerða. Stór hluti þeirra kvenna sem gekkst undir þungunarrof á því ári eða tæplega 64% hafði ekki gengið undir slíka aðgerð áður. Og þá kemur fram einnig að langflestar aðgerðirnar eða 95% fóru fram innan 12. viku meðgöngu og 3,5% aðgerða fór fram eftir 13 til 16 vikna meðgöngu en aðeins rétt rúmlega 1% eftir lengri meðgöngu en 16 vikur. Og þetta sýnir okkur það að þetta er ekki stórt vandamál hvað það varðar. Og reynsla annarra landa, svo við skoðum það líka, sem eru með sambærilega löggjöf og verið að leggja til hér á Íslandi, til dæmis í Bretlandi, í Hollandi, Kanada, bendir allt til þess að ekki sé ástæða til þess að ætla að þessi nýja löggjöf hafi þau áhrif að fleiri konur fari í þungunarrof, né að konur dragi það að óska eftir þungunarrofi. Enda hugmyndin slíkt raunar fáránleg. Frú forseti, þetta nefnilega ein stærsta og
mig langar að segja alvarlegasta ákvörðun, erfiðasta ákvörðun kannski frekar, sem að kona getur þurft að standa frammi fyrir á lífsleiðinni, að rjúfa meðgöngu. Og það er mikilvægt að hún og konur fái frelsi til þess að taka þá ákvörðun sjálf. En sömuleiðis auðvitað, eins og kveðið er á í frumvarpi þessu, að hún fái allan þann stuðning og þær upplýsingar sem að hún þarf til þess að geta tekið upplýsta ákvörðun. Staðreyndin er nefnilega sú að það er engum betur treystandi til þess að taka ákvörðun eigin framtíð, eigin líf og eigin líkama en konunni sjálfri, og það er mikilvægt að tryggja þann rétt í löggjöf. Konur eiga að hafa sjálfsákvörðunarrétt yfir eigin líkama og er það grundvallaratriði hvað varðar jafnrétti kynjanna, enda eins og bandaríski lögfræðingurinn Sarah Weddington orðaði það í málflutningi fyrir Hæstarétti Bandaríkjanna í máli Roe versus Wade, með leyfi forseta: þungun er líklega einn mest markandi atburður í lífi konu. Þungun setur mark sitt á líkama hennar, truflar menntun hennar, truflar atvinnu hennar og setur jafnvel allt fjölskyldulíf hennar úr skorðum. Vegna alls þessa er mikilvægt að konan hafi sjálfsákvörðunarrétt þegar kemur að ákvörðun þungunarrof. Erlendis hefur þetta hugtak einmitt verið tengt við réttinn til öryggis og til frelsis og hafa sum lönd raunar gengið mun lengra heldur en að við erum að tala hér. Samanber niðurstöðu Hæstarétts Kanada í máli er varðar þungunarrof, þar sem að þungunarrofslög voru dæmd hreinlega ógild. Það eru sem sagt engin lög fóstureyðingar í Kanada eftir þennan úrskurð. Einfaldlega vegna þess að þau færu í bága við ákvæði stjórnarskrár Kanada rétt einstaklinganna, rétt einstaklinga til öryggis og til frelsis, og eru nú engar takmarkanir eins og ég sagði, og við erum hér er verið að ræða að ganga mun skemur en það. Þó að persónulega væri ég alveg til í að skoða Kanadaleiðina, það er önnur saga. En frú forseti, ég held að það sé gríðarlega mikilvægt að þessi löggjöf sé komin fram og langar mig bara að nýta tækifærið og þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir að stíga þetta skref sem er löngu tímabært. Því að það hefur líklega aldrei verið mikilvægara en nú að við tryggjum aðgang kvenna að þungunarrofi til frambúðar og þar með sjálfsákvörðunarrétt kvenna hvað þetta varðar. Og þetta er sérstaklega mikilvægt nú þegar við horfum upp á bakslag í kvenréttindamálum víða heim. Sérstaklega hvað varðar sjálfsákvörðunarrétt kvenna þar sem að aðgangur kvenna að þungunarrofi er jafnvel verið að þrengja. Frú forseti, með samþykki þessara laga, og ég hvet þingheim og sérstaklega hv. velferðarnefnd til þess að leggja til að þau verði samþykkt óbreytt. Út af því að með samþykkt þessara laga getum við tekið forystu varðandi þessi mál og verið til fyrirmyndar allan heim, sem er nokkuð sem við getum sannarlega verið stolt af og eitthvað sem okkur Íslendingum finnst alltaf svolítið gott að gera. En þarna höfum við sérstaklega gott tækifæri til að gera það, taka forystu meðal Norðurlandaþjóðanna og verið til fyrirmyndar í heiminum. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég vil hér í upphafi máls míns þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir að leggja fram þetta frumvarp og taka þar með afar mikilvægt skref sem er í rauninni löngu tímabært, og það skref er að mínu viti í rauninni grundvallaratriðið í þessu frumvarpi. Við erum sem samfélag að taka ákvörðun það að það sé réttur kvenna að taka ákvörðun eigin heilsu, eigið líf, eigin líkama. Það er aðalatriðið í málinu og fyrir mér eru öll önnur álitaefni sem kynnu að vera í frumvarpinu í rauninni bara á allt öðrum stað.
Þetta er grundvallaratriði, hv. þingmenn, og reynum að halda umræðunni þar. Ég geri ráð fyrir að hv. velferðarnefnd fari síðan vel og vandlega yfir þær spurningar og álitaefni sem hafa komið fram í umræðunni í dag, leitist við að svara þeim á sem bestan hátt, en ávallt að horfa á þetta meginmarkmið lagasetningarinnar. Ég vil jafnframt fagna því sem kemur fram í þessu frumvarpi, eða raunar því sem kemur ekki fram í þessu frumvarpi, það er að segja að það er skilið á milli þungunarrofslöggjafarinnar annars vegar og ófrjósemislöggjafarinnar hins vegar. Það held ég að sé jafnframt mjög mikilvægt skref og þess vegna sérlega ánægjulegt að þessi frumvörp skuli koma fram sama daginn og verði rædd í þinginu í nánast í sömu andráni. En ég fagna þessu frumvarpi og mun leggja mig allan fram að tryggja framgang þess í hv. velferðarnefnd. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur forseti. Ég kýs að líta ekki á sjálfa mig sem boðflennu í þessari umræðu þó að ég sé karlmaður kominn yfir miðjan aldur. Heldur er ég hér, ég náttúrulega get ekki annað, en ég er náttúrulega hér sem faðir 2 barna á lífi og eigandi innan gæsalappa 5 barnabarna og hef náttúrulega mikinn áhuga á því að hafa áhrif á það hvernig þeirra framtíð verður. Það er svo að við Íslendingar höfum verið í fararbroddi á alþjóðavettvangi. Við höfum til þess barist gegn ótímabærum þungunum. Við höfum lagt áherslu á það á alþjóðavettvangi að konur hafi óskorið yfirráð yfir sínum eigin líkama. Og auðvitað eru mjög mörg rök til þess að endurnýja rúmlega 40 ára gamla löggjöf þetta efni. Það er þannig að það ber ekki hjá því, og það hefur nú sést og heyrst hér í þessum umræðum, að frumvarp sem þetta, það vekur heitar tilfinningar. Og það vekur upp tilfinningaríkar umræður. Ég vil hins vegar benda á það, að því við höfum talað svolítið um það hér að við erum að tala við fólk utanhúss. Sérstaklega konur sem hafa þurft að taka þá þungbæru ákvörðun að láta eyða fóstri sem þær ganga með og sem hlýtur að vera, nú tala ég að skilningsleysi, en sem hlýtur að vera einn þungbærasta ákvörðun sem nokkur manneskja getur tekið. En þetta er líka þungbær umræða fyrir þann hóp sem ekki er fær um að eignast börn. Og þetta er líka þungbær umræða fyrir þann hóp sem eru orðið fyrir því að missa barn í móðurkviði. Og ég held að við eigum að bera virðingu fyrir öllum þessum tilfinningum. Og það er hins vegar náttúrulega gefur augaleið. Það gefur augaleið að auðvitað er enginn betur til þess fallinn heldur en kona, verðandi móðir, að taka ákvörðun það að enda meðgöngu. Með mikilli virðingu fyrir hópi 3 sérfræðinga eða hvað það nú er. Það er hins vegar þannig að nú er það þannig að ég efast ekki um það að nefndin sem að hér kom að samningu þessa frumvarps, ég veit hún er vel mönnuð. Ég þekki sumt af þessu fólki á góðu einu. En ég hnaut samt um það að í nefndinni var engin siðfræðingur, til dæmis. Og ég hefði talið það í raun og veru að þessi nefnd hefði átt að vera fjölskipaðri heldur nú var, vegna þess að þetta mál snertir
svo ofboðslega marga fleti. Ofboðslega marga fleti. Og ég varð eins góð eins og ræða hæstv. Ráðherra var, hún var mjög góð, þá varð ég aðeins fyrir vonbrigðum með niðurlagið. Og ég held ég muni það rétt að ráðherra hafi vitnað til þriðja aðila sem sagði að það myndi alltaf gerast að konur verði barnshafandi á röngum tíma með röngum manni vegna rifins smokks eða eitthvað slíkt. Það kann vel að vera, það verði ekki frá okkur tekið í framtíðinni. En ég vona að í þessum orðum liggi ekki einhver, yfirlýsing það að eyða fóstri sé einhver síðbúin getnaðarvörn. Bara svo ég tali hreint út. Ég vona ekki. En auðvitað það þannig að, eins og ég segi, auðvitað að konur að hafa óskoraðan rétt yfir sínu líkama og hvað þær gera. Ég spyr mig hins vegar að því hér kom fram áðan í máli hv. þingmanns Áslaugar Örnu Sigurbjörnsdóttur, að vera bara upptekin af vikufjöldanum. Að vera bara upptekin af vikufjöldanum. Og það getur bara vel verið að ég sé bara upptekin af vikufjöldanum. En ég verð að segja það að hafandi þá löggjöf sem við höfum og með því að bæta hana eins og við ætlum að gera núna, ég spyr mig hvort við þurftum að fara alla þessa leið. Við vísum til Norðurlandana sem eru með 12 til 18 vikur, við ætlum að fara í 22. Við erum þá komnir á sama stað Hollendingar og Bretar. Færeyingar eru miklu strangari heldur en hinn á Norðurlandaþjóðirnar þrjár. Og ég spyr við þurftum að fara alla þessa leið vegna þess að í lögunum eins og þau eru núna, og ef við hefðum til þess farið að það er talað að ef ástæður kalla á fóstureyðingu alltaf 20. eða eitthvað slíkt viku vegna mikillar vansköpunar fósturs, vegna þess að lífi móðurinnar er hætta búin, þá er sá möguleiki fyrir hendi hér. Ég hef skilið lögin þannig. Og ég þannig ég spyr mig hvers vegna við þurfum að fara 10 vikur fram úr 3 Norðurlöndum, Finnlandi, Svíþjóð og Noregi, Finnlandi, Danmörku og Noregi, fyrirgefiði, í þessu skrefi að við segjum ummyrðalausa fóstureyðingu að 21 viku og 6 dögum. Þetta er dálítið stórt skref. Það er vissulega stórt skref. Ég fagna því sem að hér segir í greinargerð að það sé talað að sú kona sem fer í fóstureyðingu á þessum tíma, að fyrir henni sé henni sé kynnt áhættan við aðgerðina. Henni verði gerð kunnugt aðstoð sem hún getur fengið kjósi hún að ganga með barnið, hinn aðili sambandsins fái líka upplýsingar hvernig þessu er varið. Þetta er alltaf hinu góða. Alltaf hinu góða. En það eru eiginlega 2 spurningar sem ég hef aðeins verið að velta fyrir mig líka. Sú fyrsta er, hvenær verður einstaklingur? Mér finnst það dálítið stór spurning. Hvenær einstaklingur verður einstaklingur? Og ég skal alveg viðurkenna það sem svar við spurningu hv. þingmanns Áslaugar Örnu, sem ég ber mikla virðingu fyrir, og ræða hennar var innblásin og hún var góð. Hún var þörf. Það er alltaf gott þegar ungt fólk kemur hér inn í salinn og talar og gustar af því og það blæs upp rykinu sem er í kringum okkur innan. En jú, ég skal bara viðurkenna það fúslega að ég sé svolítið fyrir mér fóstur sem er að stinga sér kollhnís í móðurkviði eins og þau gera, þau eru 22 vikna,
hálft kíló lífvænlegt með hár, þroskaðan heila, lungubyrjuð að þroskast nóg og augabrúnir. Það getur vel verið að það sé bara út af því að ég sé gamall og fiskinn og afturhaldssamur og eitthvað, ég skal gangast við því öllu, en ég losna ekki við þessa mynd. Og þess vegna skal ég bara viðurkenna það, já, ég er upptekinn af því að þetta séu 22 vikur eða 21 vikur og 6 dagar. Og ég væri mjög til í það að taka mjög alvarlega umræðu akkúrat það. Ég væri líka til í það að fara mjög djúpt ofan í það markmið að tryggja að verðandi móðir hafi síðasta orðið. Ekki 3 sérfræðingar, ekki einhver annar. Að verðandi móðir hafi alltaf síðasta orðið. Og það veit enginn nema sá sem kannski reynt hefur eða verið nálægt því hvað slík ákvörðun getur verið hræðilega þungbær og erfið að taka. Og það ber ekki að tala um það af léttúð. Alls ekki. Það á ekki að gera það. Og þess vegna velti ég því fyrir mér hvort að það hafi kannski líka vakið fyrir þeim sem að kusu að breyta hér orðalagi eða þess nafni á þessari aðgerð, það er að segja að tala hér um þungunarrof í staði fyrir fóstureyðingu, hvort að það sé einhver tilraun til þess að gera þessa ákvörðun einhvern veginn léttbærari eða auðveldari eða einhvern veginn öðruvísi heldur hún er. Ég sé það ekki fyrir mér sjálfur. Ég held að svoleiðis ákvörðun verði alltaf jafn erfið, jafn þungbær, hvernig sem í því lendir, alveg sama hvaða nafni við kallum þetta. En að sjálfsögðu þá geri ég mig grein fyrir því að þessi lög sem eru orðin allforn, að þau þurfi leiðréttingar og lagfæringar við. En það er hin spurningin sem að ég hnaut og get ekki losnað við úr hausnum og verð þess að bera fram hér. Hvað er það sem kemur í ljós í 20 vikna sánar? Það hefur komið hér fram, það er kyn, til dæmis. Líka Downs heilkenni. Og ég held að við verðum að spyrja okkur þeirra spurningar hvort að þessi vikufjöldi sem hér er miðað við í þessu frumvarpi sé á einhvern hátt miðaður að því að börn með Downs heilkenni fæðist ekki lengur á Íslandi. Og hvort við ætlum að fara að skima fyrir því heilkenni í því augnamiði að slík börn fæðist ekki á Íslandi. Og ef það hefur á einhvern hátt filtrast inn í þetta frumvarp, þá tel ég það miður. Og við sem viljum fagna fjölbreytileika lífsins, hvernig sem það birtist, að við eigum ekki að stuðla að því að fjölbreytileikinn endi þarna. Alls ekki. Og það sem við eigum kannski að kappkosta líka, og nú segi ég aftur, ég finn líka til með fólki hér úti sem er að horfa á þessu umræðu eða fylgist með henni, sem er ófært það að eignast börn. Ég finn til með því líka. Ég finn til með fólki sem er að leita sér að barni til fósturs af því að það vantar lífsfyllingu og vantar farveg til þess að hella ást sinni í. Ég get þess vegna ekki nógsamlega bent á það að ef með þessu frumvarpi verður gerð alvöru, ég ætla ekki að segja tilraun, heldur gerð alvöru atlaga því að gera konum kleift að ganga með börn, fulla meðgöngu, eignast börn, gera þeim kleift og segja þeim í tíma að það sé möguleiki á því að þær geti gefið upp sín börn til ættleiðingar, að sá möguleiki sé gerður auðveldari,
sé gerður manneskjulegri heldur en í dag, þá held ég að það væri líka mikil árangur. En í staðinn fyrir það að horfa staðfastlega á þennan möguleika sem undir í þessu frumvarpi, sem að nota bene rúmlega 1000 konur notuðu sér á síðasta ári. Þannig að ég segi aftur, þessi umræða, hún er erfið. Hún er tilfinningarík. Við verðum hins vegar að taka hana og við verðum bara að taka hann í hreinskilni og heiðarleika og við verðum að virða skoðanir hvers annars. Og við verðum að láta því í þessu máli sem skiptir svo marga svo mjög miklu máli, verðum að láta af því að vera með óþol gagnvart skoðunum annarra. En síðan að sjálfsögðu þá þurfum við náttúrulega að afgreiða þetta frumvarp sem lög eins vel eins og við getum, þannig að það komi öllum þeim sem það varðar eins vel eins og hugsast getur. Það er skylda okkar og það eigum við að gera. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst til að veita andsvar er hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Frú forseti, ég reyndi eftir fremsta megni framan af ræðu hv. þingmanns að virða skoðanir hans í þessu máli. En ég verð að viðurkenna að ég átti talsvert erfiðara með það þegar að hv. þingmaður í fyrsta lagi ræddi mikið hversu þungbært þetta væri allt saman konum og setti sig í ákveðið dómarasæti yfir því. Ég velti fyrir mig hvort að hv. þingmaður finnist hann hafa einhverja forsendu fyrir því að meta bæði hvort einhver nafngift hafi einhver áhrif á þessa aðgerð og þessa þungbærni sem alltaf er verið að vísa í, hvort hann hafi einhverja innsýn í þær tilfinningar sem að hrærast í konum þegar þær taka þessa ákvörðun, hvort honum finnist hann í raun og veru hafa eitthvað tilkall til þess að vera með einhverjar yfirlýsingar í þann garð. Og það keyrði þverbak þegar hv. þingmaður fyrir að draga hér inn fólk sem er að reyna að eignast börn, getur það ekki, eða hefur misst fóstur, eða hefur lent í andvana fæðingu og ætlar að því er virðist að setja það til höfuðs konum sem eru að hugsa hvort að þær geti hugsað sér að ganga með barn í einhvers konar samviskubits gapastokk og spyrða það saman þarna við. Þetta mikilvæga mál. Hann finnur til með þessu fólki, kom fram í ræðu hv. þingmanns. Ég get ekki virt það viðlits þegar að svona samviskubits umburðartaktík er notuð gagnvart konum, að þær eigi núna líka þegar þær eru að hugsa að fara í þungunarrof að hugsa allt fólkið sem er að reyna að eignast börn og hvað nú skelfilega ljótt að þeim að ganga ekki með barnið, einhvers konar staðgöngumæðrun fyrir foreldralaust fólk og hún skuli láta sér dett í hug að fara þessi stað í þungunarrof. Mér finnst þetta skammarleg orðræða og ég skil ekki hvernig hv. þingmanni finnst réttlætanlegt að halda þessu fram verandi af því kyni sem hann er. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að gefa mér tækifæri til þess að leiðrétta það eða útskýra frekar þar sem hún greinilega misskilur gjörsamlega í því sem ég sagði hér áðan. Ástæðan fyrir því að ég segi að þetta sé þungbært líka þeim sem hafa misst og geta ekki átt börn er svo að ég veit það. Vegna bæði af upplifun og öðru. Og ég veit að það er þungbært konum að taka þessa ákvörðun vegna þess að ég þekki til kvenna sem hafa þurft að gera. Og ég sé að setja mig í dómarasæti yfir konum með þessu. Ég veit ekki hvaða hugmyndaflug þarf til þess að snúa svo gjörsamlega út úr því sem ég var að segja hér. Og að ég sé að vitna hér til einhverju samviskubits og setja þetta til höfuðs konum. Alls ekki. Það sem ég var að segja var það að mér fyndist og mér finnst að það eigi að vekja máls á því við konur sem standa frammi fyrir þessari ákvörðun,
sem að nota bene ég veit að er þungbær, hv. þingmaður, ég veit það, að þó ég sé ekki kona og hafi ekki þurft að taka þessi ákvörðun sjálfur, að þá vil ég í hjarta mínu vita af því að fólk viti af öllum kostum sem í boði eru. Og það hefur ekkert með það að gera að innprenta fólki samviskubit eða láta því líða illa með sjálft sig út af þessari ömurlegu ákvörðun sem það þarf að taka. Og eins og ég segi aftur, það þarf bara töluvert hugmyndaflug til að leggja þennan skilning í mín orð með hvað þetta varðar. Því þau eru ekki sett fram í því skyni nema síður sé. Þau eru sett fram að virðingu fyrir þessu fólki og ég er náttúrulega gamall og þess vegna þekki ég töluvert af fólki sem hefur staðið frammi fyrir þessari ákvörðun og ég veit hvaða áhrif það hefur og ég veit hvaða áhrif það hafði og ég veit hversu þungbært það var. Þá veitir andsvari síðar sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Frú forseti. Í fyrsta lagi að þá eru persónuleg dæmi úr lífi fólks ekki það sama og að vita eitthvað sannleik í einhverju máli. Og það sem ég var að vísa í með þessu, ég heyri stöðugt nota þetta orð, þungbært. Og ég skil alveg af hverju fólk vísar endalaust til þess þegar það er að tala um þungunarrof út af því að það vill halda því fram og það vill halda því til haga að þetta er aldrei ákvörðun sem þú tekur í einhverju flippi. Eða bara svona, æja því að þið langar til þess að ganga inn á kvennadeild Landspítalans og fara í þungunar. Þetta er erfið ákvörðun, hverri konu sem hana tekur. En að hún siti í sárum, hver einasta kona sem fer í þungunarrof, sem tekur skynnsama ákvörðun fyrir sig og sitt líf og þurfi einhvern veginn að jafna sig eftir það í fleiri mánuði og það sé þess vegna svo þungbært. Ég er bara að reyna að koma í veg fyrir þessa orðræðu vegna þess að ég held að það sé bara alls ekkert alltaf þannig. Og það getur bara oft verið mikið léttir að komast hjá því að þurfa að ganga með barn sem maður vill bara alls ekkert ganga með. Og að endurtekið tala þetta sem einhvers konar jarðarför, það finnst mér bara vandamál vegna þess að þetta er bara erfið ákvörðun, það tekur hana enginn af léttúð, en það er heldur ekki þannig að það sitja allar konur og þurfi sálfræðimeðferð í fleiri ár eftir að hafa farið í þungunarrof. Það er bara ekki svoleiðis. Og ég vildi bara halda þessu til haga. Hvað aðra tilvísanir hv. þingmanns varðaði fólk sem á í erfiðleikum með að eignast börn eða sem að hefur eignast andvarabörn, að þá var bara mjög erfitt að skilja eitthvað annað út úr orðum hv. þingmanns en svo að konur ættu að lesa út úr því að íhuga alvarlega hvort þær gengi ekki frekar með barnið til þess að barnlausa fólki geti fengið börn. Og það hljómar bara svo staðgöngum ærum fyrir mér. Ég get bara ekki að því gert. Því miður, hv. þingmaður. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Nú ætla ég ekki að sitja hér eins og einhver á sakabekk út af þeim orðum sem ég hafði hér áðan. Alls ekki. Og það kann að vera, og nú er hv. þingmaður hefur það fram með mig og hún er kona og skilur kannski örugglega tilfinningar kvenna sem að þurfa að stíga þessi skref betur heldur en ég. Og mér dettur ekki til hugar að halda því fram að ég viti allt um þetta málið frekar en önnur mál sem hér eru á döfi í þinginu, á dagskrá þingsins. En það vill nú þannig til að lífið kennir manni nú ýmislegt þó maður viti ekki allt og maður verður vitni að ýmsu og lífsreynslan er drjúg. En það kann vel að vera að hv. þingmaður hafi meiri og yfirgripsmikli meiri reynslu af þessum málum heldur en ég og ég ber mikla virðingu fyrir því. En ég bara bið hv. þingmann að bera mér ekki á brýn að ég sé að reyna að hengja einhverju samviskubiti háls þeirra sem að þurfa að ganga þennan veg. Algjörlega fjarri. Það er eins og það sem ég sagði, menn eiga að vita af öllum kostum. Það er allt annað, hv. þingmaður. Það er allt annað. Og auðvitað hv. þingmaður getur gert jafn lítið úr því og hún vill að þessi umræða sé þungbær fleirum heldur en þeim sem að þurfa að ganga þennan veg að fara í fóstureyðingu. Henni er það náttúrulega fullkomlega frjálst. En það fer ekkert hjá því hins vegar að umræðan er, eins og ég sagði hér áðan, jafnframt erfið þeim sem hvorki geta eignast börn, hafa orðið fyrir því að missa börn í móðurkviði. Þessi umræða, hún er erfið því fólki. Og
hafi menn eitthvað óþol gagnvart því þá verður það náttúrulega bara svo að vera. En ég svona legg mig eftir því, það tekst nú örugglega sjaldan, en ég legg mig eftir því yfirleitt að reyna að svona komast allavega í samband við skoðanir annarra eins og ég mögulega get og jafnvel tilfinningar þeirra ef að þannig er undir. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Já, virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir þessa ræðu og þakka honum fyrir hlý orð í garð minnar ræðu áðan. Þá liggur beinast við að spyrja af því að hann vitnaði nú í það að ég hefði sagt að fólk ætti ekki að ræða bara þetta atriði eða umræðan mætti ekki snúast það. En ég lagði einnig áherslu á að við þyrftum þó að taka málefnalega umræðu það. En það var auðvitað í samhengi við það að fólk hafði hér lýst andstyggð á öllu frumvarpinu. Og því nær að spyrja hv. þingmann, er hann á móti öllu frumvarpinu sem mér fannst ekki almennt á ræðuna hans, eða er hann tilbúinn að taka einmitt þessa málefnalega umræðu þennan vikufjölda og hvernig við gerum það og háttum til frambúðar, sérstaklega, en lítum á alla kosti þess sem frumvarpið hefur burtséð frá því atriði. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þetta andsvar. Ég er greinilega ekki mjög skýrmæltur í dag, ég er það kannski aldrei. En ég lýsti hvergi í máli mínu andstöðu á þessu frumvarpi. Ég lýsti hvergi í máli mínu andstöðu við frumvarpi sem heild. Ég lýsti einmitt í ræðu minni að það væri örugglega kominn tími til þess að lagfæra hér rúmlega 40 ára gamla löggjöf. Ég sagði í tilefni af orðum hv. þingmanns það hvort þetta snerist bara vikur, þá tók ég það til í ræðu minni að mér fyndist kannski vel í lagt að við stykkjum í einu vetfangi 10 vikur fram fyrir næstu Norðurlöndin, af því að það var nú líka vitnað til í greinargerð með frumvarpinu þróunina í nágrannalöndunum og þannig að þess vegna setti ég þetta fram og jú, ég lýsti þeim vilja mínu líka í ræðunni að taka einmitt málefnalega umræðu einmitt þessi atriði. Og ég er eiginlega, eins og ég bara lýsti nú yfir í ræðunni að ég er bara til í að taka málefnalega umræðu eiginlega bara hvað sem er í þessu frumvarpi, alla þess kosti og galla, því eins og ég sagði undir lok ræðu minnar áðan, þá er það skylda okkar hérna fyrir þann hóp sem að þetta frumvarp snertir að við vöndum okkur og það verði hér lagasetning sem er vönduð og góð. Þannig að, jú, hv. þingmaður, ég er meira en til í það að taka málefnalega umræðu þetta frumvarp og kosti þess og galla. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þetta og teku þetta það fram sérstaklega að ég var að tala það að aðrir þingmenn sem á undan mér töluðu hefðu verið að segja það, en lagði ekki þann skilning í þín orð, en langaði að fá það svona hreint af því að mér þykir gott að heyra það að fólk sé tilbúið að ræða þetta frumvarp hér sem framför, þó að við séum svo að takast á einhver atriði innan þess. Og ég er verulega tilbúin í þá. Ég heyri það á hv. þingmanni að hann er tilbúin til þess og telur margt í þessu frumvarpi til bóta, enda verður ekki annað séð á svona langflestum ræðumönnum hér að það sé einhugur, á því eru þetta einhverjar 2 undantekningar, að frumvarpið sé í heild nauðsynlegt, en við tökum síðan málefnalega umræðu hvernig við útfærum nokkra atriði. Og það var eina sem ég kom að framfæra í ræðu minni áðan, af því að þá höfðu 2 hv. þingmenn lýst svona andstyggð og algjörlega
andsnúin öllu málinu. En ég fagna því að hv. þingmaður sé það ekki og sé tilbúin að ræða málið af því að ég tel að okkur muni vegna mun betur og við munum búa til mun betri löggjöf hér fyrir alla og ýmsa þá sem hv. þingmaður nefnir líka ef okkur tekst að ræða það á þessum nótum sem ég tel mun til bóta og hef ekki fleiri spurningar á hans ræðu. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, þakka hv. þingmanni aftur. Hvað varðar þingmenn sem töluðu hér fyrir í dag verður hv. þingmaður að tala við þá það sem þeir sögðu, ekki við mig. En það nú yfirleitt bara þannig með öll mál sem við tökumst á í lífinu að þau dýpka og þau batna ef við tökum heiðarlega og hreinskipta umræðu þau. Og þetta nú bara eins og hér í den þegar maður að vinna skólaverkefni í hóp, að þeim mun meiri og dýpri umræða sem fór fram verkefnin bættu þau alltaf síðir þó að menn á tíma rífust hressilega og allt það. Þannig að það eins með þetta mál og mörg önnur og flest önnur sem við ræðum hér í þinginu. Það er að gera fyrir okkur að ræða þetta mál opinskátt og af hreinskilni með virðingu fyrir skoðunum hvers annars og hvort sem að þær lúta að því að þessi tími sem rætt verður styttur, hvort að það það að mönnum sé gert, eða konum sérstaklega, sé gert grein fyrir því að það eru fleiri kostir í stöðunni og hvaða leið sem við viljum fara öll sumur. Mér finnst bara að gera við hlustum hvort á annað og það getur ekki annað en bætt málið upp í staðið. Andsvörum lokið. Nú hyggst forseti gera matarhlé og við gerum hlé á fundi til 19:30.